В прошлый раз я без остановки тоже я рассказывал. Сейчас вот пошире. Урус. Сколько сантиметров? 189, наверное. 89. Вес? Где-то 117, наверное. 117. Ага. Все. Образование. Высшее. Что? Было? Бурятский государственный университет. Ага. Отделение. ФФК СТ. А? Физкультура, институт физкультуры. Да, да. Физика Факультет культуры и физи- спорт. Ага. Тогда тренер, да? Или преподаватель физкультуры? Да, ну, физкультура. Ага. Это в каком году было? В 13 году закончил я. В 2013 году. А в школе работали, нет? Нет, я не работал. По специальности вообще не работал. А сейчас тренер или как? Нет. Ну, сейчас я... Ну, профессиональный борец или как? Ну да, у меня просто травмы были, из-за этого долго не выходил. Все думают, уже все, уже завершил. А вот с Сыбиком Максаровым знакомы, да, совсем? Сыбик Максаров. Да, конечно. Что-то он говорил, у него 17 автомашин. А, не, он выигрывал, но я точно не скажу, сколько машин. Ну, 12-13 точно выигрывал. А у вас сколько? Два-три трактора У выиграл. вас сколько машин было? Я два раза вообще был. Молодец. Две машины, да? Два раза, но Ага. Это Бурятия, да? это одна в Иркутске, вторая в этом, в Алинске. Агинская, да? Алтаргана это у нас такие игры проводятся тоже Алтаргана. А, Типа как Манчары, только, ага, во, во, во. только это раз в 2 года проводится. Ага. Ага. Все. Семейное положение. Жена, Ага. Дети. трое детей. Опка. Мальчик, девочка. Один мальчик, две девочки. Ага. Мальчик сколько? 10. Уже начал, да? Нет, пока Ага. В компьютер играет. не, в школу ходит пока просто. Я думаю, маленько, не знаю я, как будто маленько рановато. А вы- Детство теряется. А вы сами со скольки лет начали? Я, ну, как бы ходил, просто более-менее где-то с 10 класса, но 10-го, да? Ага. это мне было уже 15 лет. Мгм. Ну, до этого ходил, конечно, просто Мгм. в основном ходили-то играть. Мгм. Мгм. Так. Так, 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 так. Сейчас живете в Улан-Удэ или как? Постоянное место жить? Да, в Улан-Удэ. Да, Вся биография сейчас доводит. Ну, про борьбу знаю, вот, лично. Я знал лично народного артиста Советского Союза Кима Базарсадаева. Бас знаменитый. Он несколько раз приезжал в Якутию. Я по специальности театровед почти. Поэтому с ним знаком был. Первый из бурятских самых больших людей с ним познакомился, Ким Базарсадаев. Угу. Сейчас вот Дальний Восток выиграли по вольной борьбе. Угу. Никто не остался, да? Там же этот, ваши друзья же были, которые в Хангаласском Капсагае боролись. А, нет, они все поехали обратно домой. Чемпионат России в Москве будет, да? Угу. По вольной Ну, борьбе. в Подмосковье, кажется, будет, я точно не знаю. А вот во время Хангаласского Капсагая сказали, это Киргиз Куреш чемпионат мира будет. И сразу наши полетелись и будут провести чемпионат мира по Барселоне. А, вот Исикюли, да, или где? Вот, где-то июль, август. Но еще точно время не сказали. Ну, как? Ыйааһыныгар чемпион үрдүк аатын былдьаһыа. Бүгүн уһатта ыйааһын чемпиона, ону таһынан үс ыйааһыны абсолютнай чемпиона барыта 20 буоланда сэрэбиэй тардыахтара. Хаамай тарбаҕа талааннаах чемпион тэрийээччилэр ааттарыттан 500 тыһыынча хоккобай хаһаайына буолуоҕа. Холобур, былырыын Бычырдаан бирииһигэр 20 чемпион сэрэбиэй тардыбытыгар кытаанах хапсыһыылар кэллэриттэн бу Бычырдаан бирииһигэр уолаттарга чемпионнаабыт Азия оҕолоро норуоттар иккардынааҕы сэттис спортивнай оонньуу чемпиона Кэбээйи Мукучутуттан төрүттээх эдэркээн бөҕөс бу түһүлгэҕэ эмиэ уолаттарга финалга таххыбыт Вячеслав Ноговицын убаһаны ылан Тустан кыайбыт убаһабын өлөрөн сиэбэппин, иитэбин диэн билигин Үөһээ Бүлүүттэн тиийэн Кэбээйи Мукучутугар аһыы-сии улаата төлөһүйэ сылдьар былырыыҥҥы убаһа Бычырдаан киэнэ Кэбээйи Мукучутугар ол хаһаайына Вячеслав Ноговицын бүгүн эмиэ финалга көрсүөҕэ. Ээ хантан билэбин да көрсөн тустуун. Кимнээх? Аха. Аха. Э, давай, давай. Арбитр. Аха. Хайана, хайыбыты? Это билбетим. Тойоном Бөҕөстө түһүлгэни босхолоотубут. Аны эн халайаанда. Бөҕөстө түһүлгэни босхолоотубут. Аа көмөрү алайын ытары Саха Республикатын Хапсаҕайга Федерациятын вице-президенэ, Советский Союз спордун маастара, Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара, Саха сирин үс төгүллээх абсолютнай чемпиона, Манчаары Баһылай 99 сыллаах 16 спартакиадатын абсолютнай чемпиона, Сахаады спорт ассоциация сүүрбэһэ сүйэҕэ лауреата Андрей Яковлев. Вася, эн олороҕун да? Бу кэмэри алайын ытыа Саха сирин уонна Үөһээ Бүлүү аатырбыт хапсаҕайдьыттан биирдэстэрэ, Саха Республикатын спордун маастара, Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитээччитэ Василий Тартакынов. Эмиэ сыатахпыт. Протоколларын сыыһа оҥорон Баҕааҥҥы бүтэһик барыта сыа буолбут. Чобан уларыталыгын дии. Ити атыыланар үһү, ити Олег атыылыыр, миэнэ буолбата ити. Кэбилиим биллэрэ атыылаһан кэбис. А көбүөргэ ыҥырыллаллар. Төрдөн 5 килилээх хаама чэпчэки ыйааһыннаах уолаттар уоһэттэригэр диэри хаастаахтарга 21 буола хаҕалаабыттарыгар биир боруонса мэдээлгэ 5 буолан хаала сылдьаллар. Данил Алексеев Бүлүү үгүлээтэ, Георгий Новгородов Үөһэ Бүлүү Кэнтигэ ыҥырыллаллар. Арбитр Саха Республикатын сэттэ төгүллээх призера, Саха Республикатын хапсаҕайга федерациятын кубогын икки төгүллээх хаһаайына, кумахха тустууга аан дойду чемпиона Станислав Степанов. Бэлэмнэнэллэр Мирослав Соловьев, Үөһэ Бүлүү Нама, Ньургун Чооросов, Үөһэ Бүлүү Дүллүкүтэ. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Хентимиэр аҥаардаах биэһэн килилээх уолаттар 20 буола хаҕалаабыттарыгар биир боруонсаҕа эмиэ биэс буолан хаала сылдьаллар. Аҥырыллаллар Сандал Алексеев, Үөһэ Бүлүү Оҥхойо, Семен Попов, Хаҥалас улууһун Покровская, Еремей Васильев, Михаил Музафаров бэлэмнэнэллэр. Хотторбут бөҕөс туоруур, кыайбыт боруонса мэдээлиһин салгы киирсэр. 21 уолтан үстүү кыайалаах биирдэ хотторуулаах бөҕөстөрү А көбүөргэ таҕыстылар. Данил Алексеев Бүлүү үгүлээтэ кыһыл муннук, Георгий Новгородов Үөһэ Бүлүү Кэнтигэ күөх муннук. Бу көбүөргэ киирэллэр үрдү бөҕөстөөх биэһэн киилэҕэ Сандал Алексеев, Үөһэ Бүлүү Оҥхойо, Семен Попов, Хаҥалас Покровская. Дьэрэмэй Баһылайап, Михаил Музафаров бэлэмнэнэллэр. Дьэрэ, үтүө сырдынан прямой эфирбит саҕаланна. Кыһыл муннуктан Алексеев Данил Үгүлэт уонна Новгородов Георгий Кантик күөх муннуктан. А? Бүһөн киилэлэр тахсан тураллар дии. Онньо эттим. Барыстыгынан кыратык. Оттон бу Алексеев Сандал Онкой уонна Попов Семен бу А көбүргэ тахсан кисе тураллар. Хаҥалас күөх муннуктан. Б көбүргэ. А көбүргэ була Алексеев Данил Новгородов Георгий кисе сылдьаллар. Табу хаҥа таҕыстылар. Бу буоллаҕына Б группа билэр биэс буолан хаалбыттара. Үһүс миэстэ иһин дальше киирсэллэр. Бэһис круг. Оттон уолаттар бу бу көбүөргэ киирэннэр үрдээх олох киирсэ, ньүһүйсэ сылдьаллар диэххэ. Түөрт түөрт кыайыылаахтар, биир хотторуулаах уолаттар киирсэллэр. Оттон бу кэнниттэн бүөһүн биэстэр киириэхтэрэ. Хапсаҕай буучугурас бирииһэ. Бу оҕолор маннык киирсэллэрэ, хайыллара үрдээх киһини үөрдэр. Ынырык элбэх оҕо уруттарбыт. Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Хаҥалас оҕолоро кэлэннэр бу хапсаайдыы сылдьаллара. Эдэр 115 оҕо киирсибитэ. Бу 50 киилэҕэ 19 оҕо хаҕалаабыттан билигин 5 оҕо Б группаҕа киирсэ сылдьаллар. Хонно-ханныттан ылан бириэмэ буоллаҕына мүнүүтэ 10 сөкүүндэ хаалла. Алексеев, Сандал Алексеев икки очколаах. Ол бириэмэҕэ А көбүөргэ Чоросов Ньургун Үһүннүттэн хонноҕотто ылан баран мантан дьэ үлэлиэн наада чушуй захват ыла сылдьан но илиитин баайтара сылдьар сүрдүк туора охсон хамсатан үлэлиэн наада 30 күндэ хаалла тутан бара сылдьар бириэмэ кини өттүгэр үлэлиир билигин Попов эмэн тугу эрэ толкуйдуон наада олох күүскэ захватын туттарбыт дэнэн онно киирэн хаалла өссө биирдэ дэ Оу, все, свисток. Туора диэн этиһэллэр. Олох төбөтүнэн тоһуйа сылдьар. Хотторуу хомолтотун биллибит. Алексеев Сандал. Дальше бронза иһин киисэргэ хаалла. Оҥхой Алексеев Сандал. Дьэрэ кыһыл муннуктан Васильев Еремей Нам Музафаров Михаил Хоро күөх муннуктан билин тахсыаҕа. Толк Ол кэмҥэ Хаддара хамсыыр да бу. Алло. Да. Да. Алгы. А көбүргэ Семенов Виталий Кэбээйи Киирсэ сылдьар. Онно Спиридонов Айаан кыһыл муннуктан мастаах. Оо, дьэ. Семенов Виталий кыайын ситистэ. Пока тохтоһуох. Хонноһонуттан эмиэ туттулар, үлэлээтибит. Васильев Еремей кыһыл муннуктан Нам. Музафаров Михаил Хоро. Тохтоһуох А көбүргэ Максимов Эрсан Алексеев Юрий Максимов Эрсан кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү Алексеев Юрий Оҥхой күөх муннуктан А көбүөргэ 55 киилэлэр кыра экраҥҥа киирсэ сылдьаллар. Оттон бу улахан экраҥҥа 50 киилэлэр Б группа бронза иһин киирсэ сылдьаллар. 19 буолан саҕалаабыттартан. Баайтарда туора сүүрүөн наада. Еремей. Да. Музафаров Михаил дэх сүрдүк кыайан дальше бронза иһигэр киирсэргэ Давыдов Сахаян Кэнтик свободнай. Онтон кини аныгыс курукка эмиэ свободныйдыры булуо. Үс буолан хааллылар. Дэрэ билин 6-12 киилэлэр. Маннык протоколум 6-12 киилэлэр миэхэ Мойохин албадахтар Гуляев Эльдар Мастаах Прокопьев Ратмир Бүлүү таҕыстылар. 6-12 киилэлэр Б группа. Бэһисэргиир хүрбэ алта буолан аҕалаабыттартан Гуляев Этмир Гуляев Эльдар Мастаах Кыһыл муннуктан Прокопьев Ратмир Күөх муннуктан Бүлүү Ол кэмҥэ А көбүөргэ Максимов Эрстан Үһээ Бүлүү 55 киилэҕэ. Онтон Архипов Денис Кэбээйи свободно үс буолан хааллылар. Алты киирсэн иһэллэр. Тохтоһуох. А көбүргэ 70 киилэлэр 14 буолан саҕалаабыттартан үс буолан хааллылар. Егоров Иван, Дьяконов Алгыстаан билигин тахсыахтара. Дьэ ол кэмҥэ Гуляев Эльдар кыайыыны ситистэ. Онно даһалгы бронза киирсэргэ хаалла. Бэһис. Түөрт кыайыылаах, биир хотторуулаах уолаттар. Оттон бу бу көбүөргэ көстөххүнэ дьэ сүрдээх элбэхтик киирсэҕин. Бу манна элбэхтик киирсэҥин дьэ киһи сүрдээх баай опыты ылаҕын. Онтон Сергеев Яков Дүллүкү кыһыл муннуктан таҕыста. Григорьев Андрей Ньурба күөх муннуктан таҕыстылар. Онтон бу помощь каналу оҥорор дьоннорго барҕа махтал. Оо, дьэ ол кэмҥэ Григорьев Андрей кыайыыны ситистэ. Үрдүк атан кэбистэ утарсааччытын. Халгыы бронза иһигэр киирсэргэ хаалла. Онтон халгыы этэн иһэм Дмитриев Антоний Мастах, Михайлов Ян Өргөт күөх муннукта киирсэн тахса сылдьаллар. Онтон уже А көбүөргэ эр дьоннору ыҥырдаатылар. Аһа, билигин А көбүөргэ көһөбүт. Чоросов Аян, Үөһээ Бүлүү, Харлампьев Федор, Бүлүү. Аҕыс буолан бу көбүөргэ хаалан тураллар. Бион эттэ киилэҕэ 28 буолан саҕалаабыттара. Дьэ онтон билигин аҕыс буолан хаала сылдьаллар. Күөх муннуктан бу Харлампьев Федор тахсан киирсэ сылдьар. Бүлүү Уонна Чоросов Айаан Үөһээ Бүлүү. Түөрт мүнүүтэ бэрилиннэ. 29 буолан хаалаабыттартан аҕыс буолан хаалан оо дьэ олох даах үчүгэй умса тардыыһынан илиитин баайан алгыы боруонза иһигэр киирсэргэ хаалла. Дьэрэ онно Өркөн Жендринскэй Балаҕаннаах Үөһээ Бүлүү уонна Степанов Иван Уус Алдан. Оттон сыыспат буоллахпына бу Жендринскэй Балаҕаннаах Буучугурас дэриэбинэтиттэн сылдьар. Онон Хайдах Түөрт мүнүүтэ бэриллэр. Аҕыс буолан хаалбыттар аҕыс буолан хаалбыттартан билигин хотторбуттар күрэхтэһииттэн туорууллар уонна Бу группалар түөрт буолан хаалыахтара. Үһүс миэстэ иһин былдьаһыыга. Оттон бу кэнниттэн Егоров Александр Үөһээ Бүлүү уонна Васильев Олимпий тахсыахтара. Степанов Иван Уус Алдан күөх муннуктан туста сылдьар. Онно Жендрийский Өркөн Балаҕаннаах Үөһээ Бүлүү. Хапсыһыы аҕаламмыта биир мүнүүтэ ааста. Баал. Күөх муннукка Степанов Иваҥҥа. Оттон бу эһиэхэ помощь каналы оҥорор дьоннорго спорду өйүүр дьоннорго барҕа махталбын тиэрдэбин. Там прямой эфиры алгы эһиэхэ бүгүн барытын кэпсиэхпит до конца. Финалга ылы на супербой кэтэһэбит. Балатын Хабынап уонна Прокопий Петров киирсэллэр диэн абсолютка курдук туспа вызов курдук оҥорбуттара. Ону дьэ кэтэһиэхпит. Атахха киирэн көрөр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ чордунаҕас хаалла. На. Бүгүн финаллар. Абсолюткалар. Бу улахан бу группалар финаллар бүппүттэрин абсолюткалар буолуохтара. Дьэ мүнүүтэ уон күннэ хаалла. Иван Степанов биир очконан кыайан иһэр. Жендрийский Тугу эрэ толкуйдуон наада. Оттон манна судьяҕа убайа үлэлээччи судьянан Айсен Жендринский диэн. Тугу эрэ гынан рискуйдаан көрүөн наада. Чордуна күндэ хаалла. Мардара стойкатын кыччатан Да, туора толкуйдуон наада. Хүрбэбиэс күннэ хаалла. Оо, биир баал өссө биэрэн бистибит. Онтон билигин охторон эрэ кыайдаҕына дьэ табыллар буолла. Өркөн Жендринскэйтэн көрдөххө олох холоднокровно турар. Көмүскэнэн баран сэбиэтэ охторун да сөп. Бүттэ бириэмэ. Кыырсаллар. Алдан бөҕөһө Уйбаан Степанов кыайыыны түстэ. Дэрэ икки Үөһээ Бүлүүлэр тахсан иһэллэр. Кыһыл муннуктан Егоров Александр Васильев Олимпий. Неттен бу иккиэн Васильев Олимпий Үөһээ Бүлүү биир эрэнэр бөҕөһө Иккиэн даҕаны үчүгэй уолаттар. Хайалара кыайар эбитий? Оттон бу Б группаҕа түөрт Үөһээ Бүлүү уола баарыта. Билигин пока икки буолан хааллылар. Бу кэннэ биир хотторбут туоруур. На үһүс группаҕа Үөһээ Бүлүүттэн биир уолланаллар. Түөрт буолан хаалаллар. На алгыы эмиэ за бронзу киирсии буолар. 29 буолан саҕалаабыттартан Б группалар. Онно Сахааччы Винокуров бу кэннэ тахсыаҕа. Егор Находкинныын дьолох эмиэ бэйэтэ туспа финал курдук буолуоҕа. Это бу Егоров Александр уонна Васильев Олимпий биир дэриэбинэлэр Далыр Үөһээ Бүлүү Далыр диэн нэһилиэнньэттэн сылдьаллар киэн бэйэ-бэйэлэрин сүрдээх билсэллэр. Бу Анисим Анисимҥа Анисим Анисимовичка барҕа махтал каналы поддержкалаабыккар уонна донат хомуйарга. Эрэ хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 30 сөкүүндэ хаалла. Пока күөх муннуктан Васильев Олимпий биир баллаах. Туох Александр Егоров туора хамсаныан наада. Кен Үөһээ Бүлүү уолаттара Таһаҕаачча Винокуров бу кытыыга аттыбар ороҥҥо көстөр. Разминкалана турар. На Егор Находкин киирсиэхтэрэ. Дээх интэриэһинэй киирсии буолуо. 30 сөкүүндэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Егоров Александр дьэрэ хайыыр эбитий? Сүүрбэ күндэ хаалла. Тохтоһуох. Бүттэ бириэмэбит. Дьэ онон Олимпий алгыы бронза иһин киирсиигэ хаалар. Эрэ кыһыл муннуктан Ахаачча Винокуров, күөх муннуктан Егор Находкин таҕыстылар. Эрэ 4 мүнүүтэ биэрдилэр. Егор Находкин АГАТУ Үөһээ Дьааҥы Винокуров Хачча Нам Кыһыл муннук Тан көрдөххө Егор Нахот Егор Находкин илиитэ атаҕа уһуна сүрдээх мистер Прогиб диэн норуотка таптаан ааттыыллар олох түргэн баҕайытык киирэн Атахха эн буолбахха кини араас истэн куоһан көтөҕөн ылан барыгыкка бараҕаттааччы таһахаачча олох кып-кыра киппэ олох кэтит онон Егор Находкин киниэхэ киирэригэр ыарахаттардаах буолара буолуо. Эрэ табалар наар бэйэ-бэйэлэрин оруолун иһин биир көрсүһэллэр. Хас күрэхтэһии аайы биоһун эттэ киилэ. Егор Находкин Хахаачча 95 сыллаах Егор Находкин арый эдэр буолуохтаах хапсыһыы хаҕаламмыта биир мүнүүтэ ааста. Хахаачча Винокуровка биир очкону биэрдилэр. Быга-бүөрдэр аҕаланан эрэллэр. Уже Бильян Иванов, Николаев Сергей тахсан эрэллэр. Николаев Сергей Кэбээйи, Бильян Иванов Үөһээ Бүлүү. Бильян Иванов Быраас көҥүлүнэн уһуллубут. Онон Онно Быковиргэ Виталий Эспек уонна Ноговицын Александр Бүлүү тахсан иһэллэр. Александров Сергей Бүлүү свободнайдаата. Дьэ, биир мүнүүтэ хаалла. Егор Находкин Туох эрэ гыныан наада, бу илии баайсааччы илии баайан баран умса тардан подсечкалаан кууллартааччы Егор Находкин блин хахаачча хайыыр эбитий хахаачча атахха киирэн оо тибааддьы дьэ эрэ көрөргүт курдук сүрдээх сүрдүк кыраһыабайдык кыайыыны ситистэ. Егор Находкин дьэ эппитим курдук илии, илии баайсан инник умса тардан подсечкалаан кыайааччы. Ыган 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 баран күрдэн күрдэн баран бу үчүгэй баҕайытык тэбэн олох умса тэбэн кыайыыны ситистэ. Уонна Егор Находкин боруонса иһит киирсэргэ алгыы тустар. Дьэ эрэ манна Б группалар Иванов Степан Үөһээ Бүлүү Кыһыл муннуктан Мандаров Эльдар Үөһээ Бүлүү күөх муннуктан таҕыстылар. 75 киилэлэр үстүү кыайыылаах, биирдии хотторуулаах уолаттар 75 киилэҕэ 21 буолан хаҕалаабыттарыгар билигин 5 буолан хаалан бу группаҕа киирсэ сылдьаллар. Түөрт мүнүүтэ бэрилиннэ. Онно уже номнуо биир мүнүүтэ ааһа оҕуста. Степан Ивановка биир очкону биэрдилэр. Ол кэмҥэ. Бу көбүөргэ бу группалартан Виталий Эспек кыайыыны ситистэ, Александров Сергей свободнайдаата. Онно 5 буолан хааллылар бу группаҕа 65 киилэлэр. 65 киилэлэр хаамай элбэх буолан киирсэ сылдьаллар 35 буолан 35 киһиттэн 5 буолан хааллылар. Дьэ эрэ ол кэмҥэ Степан Иванов кыайыыны итистэ. Эҕэрдэлээн биэриэххэ уонна салгыы бронза иһин киирсэргэ хааллылар. Дьэ эрэ онно билин Кэбээйиттэн икки Кэбээйилэр Икки, икки Үөһээ Бүлүүлэр кииристилэр, билигин уонна икки Кэбээйилэр киирсиэхтэрэ. Уйбаан Хэмэнэп уонна Уйбаан Хаабынап таҕыстылар. Сахамин Удьурҕай Үөһээ Бүлүү свободнайдаата. Дьэ мантан биир кыайбыт күрэхтэһииттэн туоруоҕа. Иккиэн Кэбээйи үчүгэйдик биир дойдулаахтар бэйэ-бэйэлэрин сүрдээх үчүгэйдик билсэллэр. Уйбаан Сэмэнэп былырыын манна Уйбаан Сергеевтан хотторбута абсолюткаҕа киирсэн Мистер Подсечка диэн ааттыыллар или же Король Абсолюта диэн норуокка таптаан ааттыыллар. Уйбаан Сэмэнэп биир очкону урунна. Биир мүнүүтэ ааһа оҕуста, үс мүнүүтэ хаалла. Дьэ, икки Уйбааннар, икки Кэбээйилэр. 75 киилэлэр 101 буолан аҕалаабыттартан 5 буолан хаала сылдьаллар. Биир кыайбыт аныгыскы курукка свободнайдыаҕа. Онтон Степан Иванов уонна Удьурҕай Сахамин үһүс Иккис туохха за выход за третье место киирсиэхтэрэ. Уонна 65 киилэлэргэ эмиэ Терентьев Ньургун Үөһээ Бүлүү, Слепцов Афанасий Агату, Федотов Аскалон свободныйдыаҕа 65 киилэҕэ бэһис бэһис круг уже финал за третье. Тоҕо бу за третье Э, фу, нет, хас бырастыгына финал. Оттон Терентьев Ньургун уонна Слепцов Афанасий киирсибиттэриттэн кэнниттэн финалга Аскалон Федотов кэтэһэ олорор. Мүнүүтэ чордун күндэ хаалла. Ол кэмҥэ Б Б көбүөргэ 85 киилэлэр киирсэ сылдьаллар. 85 киилэҕэ Петров Айаан Ньурба уонна Тарасов Дьулус киирсэ сылдьаллар. 16 буолан аҕалаабыттартан төрт буолан хаалаһдылар бу группалар. Ол бириэмэ Б группаҕа дьэ Тарасов Дьулус Сунтаар кыайыыны ситистэ. 56 күн, 55 күннэ хаалла. Уйбаан Хэмэнэп икки очконан баһайан иһэр. Уйбаан Хаабынап дьэ хайыыр эбитий? Чордун күннэ хаалла. Дьэ, 65 килоҕа Ньургун Терентьев уонна Слепцов Афанасий таҕыстылар Б көбүөргэ. Сүрбэ. Күндэ хаалла А көбүөргэ. Дьонда. Ньургун Терентьев, Үөһээ Бүлүү, Афанасий Слепцов, АГАТУ таҕыстылар. Мантан биир кыайбыт Федотов Аскалоҥҥа тахсыаҕа. Ол бириэмэҕэ А көбүөргэ Уйбаан Хэбэнэп кыайыыны иһитистэ. Дьэ уонна аныгыс күрэхтэһиигэ кини алтыс курукка свободнайдыаҕа. Онно Иван Степан Иванов уонна Удьурҕай Сахамин тахсыахтара иккиэн үөһээ бүлүүлэр. Эттим дии билин Эрэ Терентьев Үөһээ Бүлүү биир хаамай эрэнэр саҕадьыттара буолар. 65 киилэҕэ эмиэ лидер көҥүл тустуунан эмиэ билигин күүскэ дьарыктана сылдьар. Биир кыайбыт Федотов Осколо Бүлүү тахсыаҕа. Туох эрэ өккөр буолла быһыылаах. Билбэтим ээ. Туох мөккүөр буолла? Алгыы тустан иһэбит. Ньургун Терентьев кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү, Слепцов Афанасий күөх муннуктан Агату. Эрэ Ньургун Терентьев 107 киһиттэн үһүс миэстэ буолбут диэтилэр. Эти бар. Бу көбүөргэ оттон бастакы биир хотторуулаах буоллаххына элбэх ынырык элбэхтик киссиэххин наада. Бу холобура Түөрт кыайыылаах, биир хотторуулаах уолаттар киирсэ сылдьаллар. 65 киилэҕэ 35 киһиттэн хааланнар, үс буолан хааланнар бу финалга. Бу хотторуулара ох уолаттар сылдьаллар. Албас барыстыгына сыаҥар олорон. Биһиэхэ манна хас бириэмэ хаалбыта көстүбэт. Эрэ балтараа мүнүүтэ хаалбыт диэтилэр. Ньургун Терентьев биир баллаах. Афанасий Слепцов туора толкуйдуон наада. Онтон көрөгү курдук зал ыалдьааччы уже хасырда маарын аҕыс чааска кэлэрбитигэр манна уже оҕонньоттор аанын кэтэһэ олороллор этэ. Уже хасырдааҥы аһылыктарын атлаһан, ууларын тохторон харанан кэтэһэн олороллорун үрдээх сөхпүтүм. Кэтэһэн олороллор эбиттэр. Эрэ биир мүнүүтэ халпылыктаах. Дьэ, тохтоһуох. Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү. Афанасий Слепцов АГАТУ. Таһыспа пылахпытына Афанасий Слепцов Үөһээ Дьааҥыттан сылдьар. Время. Хотторуу хомолтотун биллэ. Ньургун Терентьев уонна Аскалон Федотов финалга кыһыл көмүс иһигэр киирсэргэ бүгүн киирсиэхтэрэ. Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү финал 65 киилэҕэ 35 буолан саҕалаабыттартан киирсиэхтэрэ. Ситка рекламатын көрдүгүт. Промокод Борьба Саха диэтэхпитинэ эһиэхэ скидка буолуоҕа. Онон кэрэ аҥардар убайгытыгар, эһэҕитигэр, дьоҥҥутугар ситка маҕаһыынтан ситка гая рекаты бадар маҕаһыыҥҥа баар онтон ылан подарок оҥордохтуна дээх үчүгэй подарок буолуоҕа онно Борьба Саха диэтэххэ да эһиэхэ скидка көрүөхтэрэ ити маҕаһыынтан Тамантаһаас булт сезона саҕаланыа диэн Ол ону быстарбакка сыттаҕына, Саха сирин Совнаркомун председателэ Илья Егорович Винокуров армияттан бааһыран кэлбит Никита Костякович Докторовы ыҥыттаран ылан командировкалаан атаскын доҕоргун Дара күнүнэн Леонора прямой эфир хаҕаланыаҕа. Эдигер Яковлев Андрей Вячеславович тому Бурятияҕа хаһан ким эрэ игры ким игры диэбиккиний Ердынские игры. Онно тиийэн бастаабытым диэбитин да хас сыллаахха Икки хас диэххэ ымыалыырым буолла. Кытынча биэс сылын быһылаан. Кытынча биэс сыллаахха дьэ. Онно курдук холобура билин балдаан сыржыыбап кэлэ артаҕа дьэ. Онно манна команданан барартым. Ким мастер Дьякон Коля барбыта, Дьякон Коля ыстаныга Гаврильев тура бары бастаабыппыт. Михалахов Сайка Леня Леонид Николаев барбыппыт. Ким яанна Абсолютка кыйсыбытым. Финалга тахсыбытым. Уонна 10 мүнүүтэ киирсэн баран хайабыт да кыайсыбатаҕа кустаһыы этэ. Киһибэр кыайан илиим буолан тиийбэтэ. Здоровый чэпчэкилээх киһи кытта. Бурятия сборная баар этэ чопчу. Сборника. Сборника Бурятия сборная этэ. Россияҕа кытта финаллаан бараммын. Ол это хайабыта Скакун этэ. Мин билиһет. Хасыры улахан сыл. Да. Тустуулара дьикти баай этэ. Били хапсаҕай дииллэр. Уонна илиилэринэн тайанан тайана туохтуоххун сөп. Атахтыаххын иһин сөп. Аа, Тобуктаан ылан баран атахха киирэллэр иһинчэ. Три точки диэбитэ Иккис сыл түөрт сыл буоламман барбытым. Түөрт сылда? Якутский игры диэн балаҕалар. Эмиэ азиаттар олимпиадалар курдук эбит. Балар былыргыттан кочевниктар курдук постоянно күрэхтэһэллэр эбит. Онно түөрт сыл буолан баран киирбитим. Ол бастакы сыл ол түөрт сыл анараа өттүнээҥи видеобун бартын тустугун барты видеолаан ылбыттар эбит. Уонна биир киһи фанат баай киһи баар этэ. Ол киһи били аһатан сиэтэн хоннорон онно хоннораатым ол видеобун көрдөрбүт эҥин. Кимнээх кыйтылаах фанаттар эбит дии санаабытым. Хас блогер не оһаҕанны Мээнэ просто видеонан устубута. Кассета кэлигэр. Да, кассета. Ол кассета өссө ол киһи хаалла улаханнаан дьарыктаммыт. Онно 4 сыл буолан баран көттөрбүтүгэр сойбутум. Онно 4 сыл буолан баран тиэммин эмиэ кыйбытым. Тиэһэммэр эмиэ бастаабытым. Онно тахсыбыкка хотторбутум. Дьонно эмиэ тактикалаах Көбүөргэ хаста киһини киллэрэллэр. Уонча уонча киһи биирдэ тустар диэн. Ону ону атын киһиэхэ кэтиллэ сылдьаҕын диэбит. Сэрэтии курдук биэрэллэр ол. Чугуруннаатын хотторохаабыт. Биир куруук тустубутум. Ону кэнники Башкин турнирыгар тиийбитим ээ. Ол сирбэ. Онно ол Ольхоҥҥо буоллаҕа дии, остров Ольхон диэн Байкалга баар Якутская область. Онно тиийбиппэр ол Удьуялаабыт уол баар этэ. Удьуялыыр төкүй буолар этэ. Миин, онно балыйбыппыт дии. Үөр, үөр, Манна эмиэ кэлбиккин эбит мин как судья тиийдээхпин. Онно көрсөн баран дьэ эмиэ үөрбүтэҕэй. Сөп, хорошо. Дьэ, махтал. Дьэ, бу бу группалар таҕыстылар. Бу группалар таҕыстылар. Павлов Саян, Мэйик Новгородов Георгий ити үөһэ кыра экраҥҥа. Оттон бу биһон килэлэр Б көбүөргэ. Дьэ Сандал Алексеев кыайыны этистэ. Оҥхой Давыдов Сахаян бу күрэхтэһииттэн туораата. Онно финал за бронза Музафаров Михаиллыын тахсан киирсиэхтэрэ. Дьэ, 62 киилэлэр тахсыахтара билигин. Ярик Сидоров А көбүөргэ кыайыыны ситистэ. Дьэ, уонна Семенов Виталий, Максимов Эрсан таҕыстылар. Дьонтон бу балартан биир кыайбыт бронза иһигэр финал киирсиэхтэрэ. Виталий Семенов Кыһыл муннук. Дьэ 62 киилэлэр таҕыстылар. Алтыс круг буолар Б группа. Михайлов Ян Өргөт Гуляев Эльдар Мастах күөх муннуктан таҕыста. Ол кэмҥэ А көбүөргэ дьэ Максимов Эрсан Үөһээ Бүлүү атахха киирэн турар. Семенов Виталий атаҕын ылларбыт дьэ тас мантан Уйбаан Сэмэнэп убайа инник хаста да кыайан турар ол иһин эмиэ үөрэппит буолуон сөп оо дьэ ыарахаттарда оо дьэ Онон Эрсан Максимов кыайан ситистэ уонна за бронзу Сидоров Яриктын тахсан кисэл буоллулар. Бөһүн 5 киилэлэр. Бөһүн 5 киилэлэр. Хүрбэби хэтте буолан хагалаабыттартан алта курук, алтыс курук кэннэ дьэ хэттис курукка финал за бронзу. Бу киилэ, 62 киилэҕэ Михайлов Ян Өргөт тахсан турар. Гуляев Эльдар Мастах тахсыахтаах. Дьэ, таҕыста. Кэтэһэбит. Думаю, помощь каналу оҥороргут иһин барҕа махтал. Яллара от күөҕүнэн номер карта арыллан турар. Спорду өйүүр, өйдүүр дьоннору дьоннорго тиистин. Аҕарда махтал тобук көрө олорооччуларга барыгытыгар аспыт Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэринэн тиистин эҕэрдэ. Оттон лайкта баттаан, подпискаланан. Оо, дьэ эрэ, умса тардан. Михайлов Ян кыайыыны ситистэ уонна финалга үһүс миэстэ иһин тахсар таҕыста үһүс миэстэ иһин киирсиигэ. Үчүгэй баайтык үнньүттэн тардан баран умса тардан. Ровно икки атаҕын тэҥнээн бистэ онно дьэ ити бириэмэни шансын мүлчү туппакка умса тардан Муннуттан тардан баран ровно икки атаҕын тэҥниир бириэмэтигэр умса тардан кыайда. Дьэ ол кэмҥэ билигин бу группаҕа бу көбүөргэ Григорьев Андрей Ньурба кыһыл муннуктан таҕыстылар. Уонна Дмитриев Антоний Мастаах. Бириэмэбит үс мүнүүтэни биэрдилэр. Уже мүнүүтэ аҥаара аһа оҕуста. Билигин ким активность бастакы ылбыт ол киһи очкотун ылыаҕа. Томо оҕолор үксүн наар охторсон киирсэллэр. Нэлитин туттаран баһадьар уонна анньар бириэмэтигэр Дэ, бал синему Аһа. Тэбэн көрөр. Манна охсон көрүөн сөп. Биир өттүгэр тохтоһуох. Биир мүнүүтэ аһа оҕуста. Мүнүүтэ чордун. Күннэ хаалла. Оо, дэ, оо, посадка, дэ. Кыайыыны ситистэ. Дмитриев Антоний Мастаах уонна Михайлов Яҥҥа Өргөт үһүс миэстэ иһин былдьаһыыга таҕыстылар. На выход. Дьэ, кырайаһаннар уже бүттүлэр. Бөһөн бес, бөһөн бес килэҕэ Сидоров Ярик, Максимов Эрсан үһүс миэстэни былдьаһыктара. 62 киилэҕэ Михайлов Ян, Дмитриев Антоний үһүс миэстэни былдьаһыктара. 500 тыһыынча иһин эрэһиэйин тардахтара. Аны бүгүҥҥү күн биир бэлиэ түгэнинэн көрөөччүлэр көрдөһүүлэринэн Хака аатырбыт бөҕөстөрө Россия Хакайран успуордун маастардара Хакайран абсолюта чемпионнара Прокопий Петров Хаҥалас, Былатыан Саабынап Үөһээ Бүлүү икки кыайыыга диэри көрсүһүүлэрэ ыытыллыа. Бу интэриэһинэй түһүлгэни Буучугурас бирииһин 2001 сыллаах абсолюта чемпиона успуорт маастара Дмитрий Алексеевич Петров уонна түһүлгэни барытын төрүттэһэр уонна Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллар культура, искусство, успуорт эйгэтигэр барытыгар көмөлөһөр ытыктабыллаах киһибит Уйбаан Дьөгүөрүс Николаев отуттуу тыһыынча хоккуобайдарын иһин хапсыһыахтара. Барыта холбоон алтыан тыһыынча буолбутугар кыайыылаах түөрт тыһыынча, иккис миэстэлээх сүүрбэ тыһыынча хоккуобай хаһаайына буолуоҕа. Абсолюта чемпионнар эр дьоннор сүүсчү тыһыынча оккуобай иһин киирсиэхтэрэ. Уолаттар бириистэрин этэликтэр. Оттон Эрэбиэйгэ 500 тыһыынча хоккуобайы туруоруохтара. Баһылай Иннокентьевич Степанов Буучугурас бөҕө төрөөбүтэ 115 сылыгар анаммыт улахан түөрт дом биирис түһүлгэҕэ барыта 272 бөҕөс кытынна. Бу улахан түһүлгэҕэ 81, 83 сыллардаах абсолютнай чемпион Аскалон Кардашевскай түһүлгэҕэ удьуолаата. Буучурас бириһиникки тыһыынчаҕыс уон уон алта сыллардаах үс төгүллээх абсолютнай чемпиона Убаат Дьөгүрэвич Тимофеев бу түһүлгэни тэрийсэ үүрэ-көтө сылдьар. Түһүлгэ икки тыһыынча түөрт сыллаах абсолютная маастар Гаврил Савинов уонна кини бииргэ төрөөбүт убайа түһүлгэ уон түөрт сүүрбэ сыллардаах абсолютнай чемпиона Былатыан Савинов бу түһүлгэҕэ эмиэ кытта сылдьаллар. Дьэ доҕоттоор, эрдэ үөрсүбүт эппит, өссө даҕаны мэдээллэри былдьаһар хапсыһыылар ырааҕа эбиттэр. Инньэ гынан барыллааһын хапсыһыылар боруонса мэдээли былдьаһыыга быраап ылар иһин киирсиилэр ыытыллыахтара. А көбүөргэ биэһэн сэттэ киилэҕэ сүүрбэ тоҕус буола хаҕалаабыттарыгар биир боруонсаҕа өссө даҕаны түөп буолан хаала сылдьаллары. Аҥырыллаллар Россия спордун маастара Федор Харлампьев Бүлүү Тааһаҕара уонна республика эдэрдэрин чемпиона Уйбаан Степанов Уус Алдан улууһа. Олимпий Васильев, Егор Находкин бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ 65 киилэҕэ 35 буолаһаҕалаабыттарыгар биир боруонсаҕа өссө даҕаны алта буолан хаала сылдьаллар. Аҥырыллаллар успуорт маастара Сергей Александров Бүлүү, Дьулус Нестроев Томпо, Андриан Никифоров, Виталий Эспек бэлэмнэнэллэр. Өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнэ Чебоксары ыытыллыбыт аан дойду спорт национальнай көрүҥнэригэр бастакы оонньууларын чөмпүйүөнэ Федор Халлампиев Кыһыл муннук уонна Уус Алдантан республика эдэрдэрин биэһэн үс киһиттэн чемпиона, Халдеев бириһин сүүрбэ үс киһиттэн чемпиона, Аҕа иһирэ куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет түөрт икки киһиттэн чемпиона Уйбаан Степанов Уус Алдан күөх муннук киирсэ сылдьаллар. Бу көбүөргэ таххаллар успуорт маастара Сергей Александров Бүлүү, Дьулус Нестороев Томпо. Федор Халлампиев көҥүл тустуу маастара 93 сыллаах төрүөх кыһыл муннук ага берге. Республикаҕа 23 сылга алты хэттэ кейтен чемпион. Чебоксарыга аан дойду бастакы оонньууларын чемпиона. Бу кэбиэргэ таххаллары Сергей Александров Бүлүү кыһыл муннук, Дьулус Нестораяп Томпо, арбитр Советский Союз уонна Саха Республикатын спордун маастара Сергей Слепцов Үөһээ Бүлүү хоро тренерэ. Кыһыл муннуктан спорт маастара Сергей Александров ыҥырыллар. Сергей Александров икки геройдаах Балаҕаччы нэһилиэгэ Бүлүү. 94 сыллаах төрүөх. Сергей Александров Бүлүү Балаҕаччыта. Өссө да баар деді. Сергей Александров Бүлүү балаҕаччыта. Күөх муннуктан таххан турар Томпо Боотура, Эҥсиэлэ хапсаҕайын 25 сыллаах биэһэн түөрт киһитэ чемпиона, Савелий Конечников бирииһин 25 киһиттэн боруонсата, Николай Давыдов 75 киһиттэн боруонсата, Дьолус Нестораев Томпо кыайан этистэ. Андриан Никифоров алмаастаах Миндэй, Россия спортун маастара Виталий Спек Хаҥалас ыҥырыллаллары. Сергей Николаев Кэбээйи, Афанасий Слепцов АГАТУ бэлэмнэнэллэр. Чувашия киин куората Чебоксары ыытыллыбыт аан дойду бастакы оонньууларыгар Федор Харлампьев хапсаҕайга чөмпүйүөн, кыргызстар курдахан тустууларыгар үрүҥ көмүс призер буолбута. Хапсыыны кыайда көҥүл тустууга Российская Федерация спордун маастара, Саха Республикатын 105 сыллаах алты хэттэ чемпиона, аан дойду Дьэ, Харлампьев кыайда. Дьэрэ алтыс круг. Алтыс круг Бион хэттэ киилэҕэ дьэрэ Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү Егор Находкин АГАТУ Иван Степанов күрэхтэһииттэн туораата. Дьэрэ мантан биир кыайбыт Федор Харлампьевка тахсыаҕа. Дьэ бу эмиэ биир сүрдээх интэриэһинэй киирсии. Быковерга Никифоров Андриан уонна Спек Виталий Хаҥалас киирсэ сылдьаллар. Бу үөһэ кыра экраҥҥа көстөр. Дьэ, хапсыһыы 4 мүнүүтэлээх. 4 мүнүүтэни 65 килоҕа Спек Виталий Дьэрэ, пока тохтоһуох биир мүнүүтэ уже ааста. Егор Находкиҥҥа биир баалы биэрдилэр. Тохтоһуох 2 мүнүүтэ хапсайыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ 45 секунда хаалла. Егор Находкин көх муннуктан, Олимпий Васильев кыһыл муннуктан. Биир кыайбыт Федор Харлампьев Бүлүү кытта киирсиэҕэ. Бу көбүөргэ 65 киилэлэр хаам элбэх бөҕөстөртөн алта буолан хаалбыттартан бу биир иккис пааранан Виталий Спек Хаҥалас, Никифоров Андриан Мирный кыһын муннуктан киирсэ сылдьар. Тохтоһуох пока 2 мүнүүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Пока Ыһыктаах пятнадцатаах 65 килоҕа 35 буолан хаҕалаабыттартан дьэ бу блин алта буолан хаала сылдьаллар. Бу хапсыһыы түмүгүнэн үс буолан хаалыахтара. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Егор Находкин көмүскэнигэ сылдьар. Табэһэ маннык аһары көмүскэнигэ баран хаалан хотторуну хэрэтии биэрэннэр хотторон хаалбыта. Билин Егор эмиэ аһары күүскэ көмүскэниигэ барымыан наада. Бу эмиэ бэһэҥҥи курдук хартыына буолуох курдук эбит. Эмиэ аһары көмүскэниигэ баран эрэр дии санаатым. Киссэн иһэн наада. Дара. Чордону сөкүндэ хаал. О, Егор Находкины, Олимпий Васильев, дэ. Охтордо уонна Федор Харлампьевка таҕыста. Үһүс миэстэни былдьаһыыга киирсиэхтэрэ. Дьэ, бу Олимпий Васильев атахха систэһии, систэһэ туран үчүгэй баайдык атахтан тутан Рэхэттон биир биэс киилэлэр тахсан иһэллэр. Оо, бириэмэҕэ бу көбүөргэ Никифоров Андриан Мирнэй кыайыыны ситистэ. Кыһыл муннуктан челлендж көтөн нөттүм. Слепцов Афанасий кыайыыны ситиспитигэр кыһыл муннуктан челлендж көтөн киирдэ. Дэрэ Сахамин Удьурҕай уонна Уйбаан Хэмэнэп таҕыстылар. Дьэ. Дьэрэ, удьурҕай бэһис курукка свободнайдаабыта. Онно, билин, Уйбаан Сэмэнэптиин киирсэллэр. Биир кыайбыт Степанов Степан Ивановка тахсыаҕа. Хапсыһыы хаҕаламмыта биир мүнүүтэ уже ааста. Тому каналы поддержкалааччыларга барҕа махталбын тиэрдэбин. Донат ыытар дьоннорго хапсаҕай өйүүргүтүгэр, спорду өйүүргүтүгэр үчүгэй барҕа махталбын тиэрдэбин. Ыраатах бу көбүөргэ Туох эрэ мөккүөр буолла мантан эмиэ үчүгэй көстүбэт. Зал тоҕус толору киһи ыалдьааччылар билигин мантан сотору финалга. Билигин эмиэ өссө элбэх киһи буолара буолуо. Бан Хэмэнэп на Сахамин Удьурҕай. Тэккен кыраһыабай киссиилэрдээх уолаттар киссе сылдьаллар. Хапсыһыы түмүктэннэрэ 2 мүнүүтэ баар. Уйбаан Хэмэнэпкэ биир баллаах. Хамин Удьурҕай Үөһээ Бүлүү Уйбаан Хэмэнэп Кэбээйи Бу көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэр таҕыстылар. Айаал Павлов кыһыл муннуктан таҕыста. Сэттэ буолан хаҕалаабыттартан да 75 киилэлэр 21 буолан хаҕалаабыттара. Онтон 21 буолан хаҕалаабыттартан бу Б группа үһүс миэстэ иһин тахсарга полуфинал. Биир кыайбыт мантан Степан Ивановка тахсыаҕа. Үһүс миэстэ иһин уонна киирсиэхтэрэ. Бөһөнө күндэ хаалла. Дьара удьурҕай. Туора хамсаныан наада. Ок. Ага. 25 секунда хаалла. Дьэрэ. 18 хаалла. 15 секунда хаалла. Оо, дьэ, Уйбаан Хэмэнэп. Уонна үһүс миэстэ иһин былдьаһыыга Степан Уйбаныаптыын тахсыахтара. За третье место. Ким үһүс место буолар эбитий? 75 килоҕа. Манна Айаал Павлов. Марк Барашков. Нам. Улууһа. Дьэ, Марк Барашков уонна Николаев Руслан тахсан киирсэ сылдьаллар. Биир кыайбыт за третье место. Оо, манна бу көбүөргэ Айаал Павлов кыайыыны ситистэ. Чурапчы. Мин билэрбинэн Айаал Павлов Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ төрдүлээх, төрүттээх. Дьэ, онно кыһыл муннуктан бу көбүөргэ Николай Иванов Николай Иванов таҕыста уонна эртини Чурапчыттан Тубин күтүөтэ Тубаа күтүөтэ диэххэ да. Биир мүнүүтэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Марк Барашков. Биир очколаах. Чордун үс сөкүүндэ хаалла. Дьэрэ, уон күннэ хаалла. Бес, төрт, үс, икки, биир. Марк Барашков кыайыыны түстэ. Онно бу көбүөргэ Николай Иванов киирсэ сылдьар. О, о, дьэ, Николай Иванов. Уол да уол. Былырыын манна Николай Иванов иккис миэстэ буолбута буолаа сыппатах буоллахпына. Таатта. Сүрбаайдык аарайыттан анньан көмүскэнэ сылдьан олох эмискэ хоннох анныгар киирэн көтөҕөн таһаарбыт. Андрей. Бу кэмиэргэ ыҥырыллаллара 65 килилээх эр дьоннорго 35 балаһаҕалаабыттарыгар биир боруонсаҕа өссө даҕаны үс буолан хаалаһадьалларым. Аҕырыллалла Дьулус Нестороев Томпо, Афанасий Слепцов Дьааҥы Агату. Биир кыайбыт Хаҥаластан икки тустуу маастара Виталий Эспиэйи кытта боруонса мэдээли былдьаһыа. Каһыл муннуктан Томпо Боотура хоту дойду хоһууна Дьулус Нестроев Эҥсиэли хапсаҕайын 23 сыллаах биэһэн түөрт киһиттэн чөмпүйүөнэ. Чакыр таас хапсаҕайа диэн Хэвеско үс уолаттарга чөмпүйүөннэрэ Вячеслав Карпов, Афанасий Матвеев, Семен Макаров төрөөбүт сирдэригэр Чакыр таас хапсаҕайын уһэтте сыллаах сүүрбэһэттэ, 19 сыллаах 26 киһиттэн икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Өймөкөөҥҥө Савелий Конечников бирииһин 23 сыллаах боруонса призера уонна Николай Михайлович Давыдов диэн Хакааччаны аан бастаан тустууга үктэннэрбит Акынтэлээх тренерэ 95 сааһыгар анаммыт 23 сыллааҕы турнир 75 киһиттэн боруонса призера Дьолус Нестороев кыһыл муннук. Кинини утары Бэрхайаан бэрдэ аграрно-техническай университекка академия идэтигэр үөрэнэр Афанасий Слепцов. Афанасий Слепцов Адыаччы үрэҕинтэн сылдьар. Университет аһаҕас түөлгэтин сүүрбэк кыһыллаах 35 киһиттэн боруонса призера Саха сирин уонна Татарстан сүүмэрдэммит хамаандаларын матчевай көрсүһүүлэрин кыайыылааҕа уонна хапсаҕай хайдан турары Кэбээйи Мукучутугар Советский Союз Россия норуотун үөрэҕин туйгуна Виктор Иванович Рожин 2023 сыл сэтинньитигэр ыытыллыбыт республика сэттис турнирын 65 килэҕэ чөмпүйэнэ Афанасий Слепцов көх кыайбыт. Тахсыаҕа бу группалар. Хаҥаластан республика чөмпүйэнэ икки төгүллээх боруонса призера, икки тустуу маастара Виталий Эспиэ кытта боруонса медали былдьаһыа. Дьэнньэкэнэн хоту дойду хоһууннара Томпо Боотура Дьулус Нестроев, Бэрхайаан Бэрдэ Афанасий Слепцов хапсыһа дьаллар. Эрэ онно бириэмэбит хас буолбута буоллар Афанасий Слепцов Агатух Верхоянскай Бөһөнө күндэ хаалбыт хапсыһыы түмүктэнэрэ Афанасий Слепцов биир баллаах Күндү көрөөччүлэр, ытыктабыллаах алдьааччылары Уһэппи ыйааһыҥҥа мэдээллэри былдьаһар хапсыһыылар сотору ыытыллыахтара. Оо, атаҕатталлар да дьэ Көмүскэниэн наада. Оо, хардара сүрдүк аҥар илиитин тута сылдьан наада. Дьэ, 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 туттарда. Дарыгынан көмүскэнэн или көбүөр таһыгар тахсан, куотан. Мантан оо, дии баарды. Утары атахтаспыта буолан хотторуу хомолтотун биллэ. Дьэ эрэ, Дьулус Неустроев уонна Виталий Эспек үс үһүс миэстэ иһин былдьаһыахтара. 35 киһиттэн дьэ олох алта киһини кыайаннар, биир киһиттэн хоттороннор бу билигин бу группаҕа үһүс миэстэни былдьаһыахтара. Виталий Спех ол кытыыга олох көрө турар. Уонна Виталий Спек, Дьулус Неустроев киселлэрин көрүөхпүт. За третье место. Там билигин кимнээх киселлэрэ буоллар онно протоколбутун аҕалаллара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Пока протокол кэлэ илик. Баран көрдөөн кэлиэххэ. Дьэ манна Петров, Дмитрий Шадрин, Балдан Сыжипов тураллар. Бүгүн бүгүҥҥү киирсиигэ супербой буолар үһү. Анна Прокопий Петров Былатын Хаабынаптыын киирсэр. Былатын Хаабынаптыын киирсэргин бэйэн пару комментариев. Бэйэн Былатын Хаабынаптыын хаста киирсэ дьыбыккыный? Счеткут хаһый? Былатынын элбэхтик киирсибиппит, уонна тахата киирсибиппит буолуо. Араа-бара. Араа-бара дьэ. А то үксүн былатын кэбит ол. Үксүн былатын кэбит ол дьэ. Та билигин Так билигин. Кини Бу бу күрэхтэһиигэ кэлэнэр эппиттэрэ бэһэ. Саанныйа. Бу чоппуттар эппиттэрин хэбилистээн Быча ыраах туста кэлэн баран дьоҥҥо эһэргэ били хапсаай күрүктэрин маналарын истэн баран тустардылар. Супербой. Индивидуальный вызов тебе курдук да. Ата маннык оҥороллор эмиэ бииринэ эмиэ эмиэ интэриэсинэй көтөр. Биһиги яһаммыт атын кини били тоҕуон киирсээччи мен балана бүтээниҥэ оҕуоҥа киирсэбин аны били көрсүспэт Тан народ баҕа санаатын толорогоппо. Onun bir китайпе кисиэппитин китайча уоҥҥа буолар да. Э китайча аттаҕа республика туон киирэн тустубуппут. Аны Малтайга хотторбутум, үһүс буолбутум. Уонна абсолютнай оннук ыйдым. Абсолютно абсолютнай. Сөп. Но абсолютно Диана хэттуун киилэ хэттуун биэсиини анаабаттар этэ. Биир. Батта биир. Но бастаабытым. Бат абсолютно Сөп, да. Хорошо. Итиһини. Сырдык, аар ааттаах аҕа халлаан ыйааҕынан бу сиргэ төрүттэммитэ мин өбүгэм, аҕам аҕатын аҕата. Бу сиргэ үөскээбитэ, улааппыта бултаан-алтаан мин аҕам аҕата, киниттэн мин аҕам. Хаалыаҕа мин кэннибиттэн ааппын уһата мин уолум. Билигин аҕыйах мүнүүтэннэн финаллары аҕалыыбыт. Көбүөрү босхолуубут. Удьуолар миэстэбитигэр финаллар А көбүөргэ буолуохтара. Өскөн хараххын утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскөн доҕоргун өстөөхтөр көйдүннэр, быраҕан түҥкээҕэ куотума. Өскөтүн эйигин быдьардык үөхтүннэр, куттанан бөкчөччү туттума. Хаан хабыр хапсыһыы үгэнин саҕана, кылыскын умсары тутума. Өлөр күн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайдах да улуй, барыдын тулуй, эр киһи буол, эр хоһун буол. Күрэхтэһии судьуйалара А көбүөр остуолугар мустаргытыгар. Күрэхтэһии судьуйалара А көбүөргэ мустабыт. Дьэ күндү көрөөччүлэр, бу түһүлгэбитин киэҥ нэлэмэн Саха сирэ бары олохтоохторун көрөллөрүн курдук YouTube каналга Барба Саха диэҥҥэ Дыгын Дягилев, Сүргэн Саввинов батын көрдөрө, иһитиннэрэ сылдьаллар. Ол иһин кинилэр көрдөһүүлэринэн туох бар аппаратуралара бу А көбүөр таһыгар турбуттар. Ол иһин бары хапсыһыылар А көбүөргэ буолар буоллулар. Дьэ бырастыы гынын. Баарым бу көбүөргэ диэбитим, онтум А көбүөрдэкки хыҕырыйан биэриэххитин сөп. Туох баар хапсыһыылар мэдээллэри былдьаһыылар А көбүөргэ, түһүлгэ судьуйалара А көбүөргэ мустаргытыгар ыҥырабыт. Бэлэм буолга түөрдүн кыһыл хаһы үлэлээбит. Дьиэлиир буоллаҕым, күрэхтэһиибиттэн дьиэлиир буоллаҕым. Василий Иванович Тартакинов, коллектив. Билигин түһүлгэҕэ 4-5 килийааһыннаахтарга 21 уол тустубутугар мэдээллэри былдьаһар хапсыһыыны халайан ыытыаҕа Саха сирин Үөһээ Бүлүү аатырбыт хапсаҕайдьыта Саха Республикатын спордун маастара Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна Республика хачыгылаах дьиэ Юрий Павлов түһүлгэ ортотугар улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччитэ, Советский Союз Саха Республикатын спордун маастара, Буучугурас бирииһин 81, 83 сыллардаах икки төгүллээх абсолюта чемпиона Аскалон Кардашевскай. Төрдөн 5 килэ ыйааһыннаахтарга 21 уолтан бочуоттаах үһүс миэстэ боруонса мэдээлин былдьаһан ырыллаллар Ньургун Чооруосап, Дүллүкү, Саян Павлов, Мэйик. Каһыл муннуктаны Ньургун Чооруосап, Дүллүкү орто оскуолата уонна Буочугурас биир дойдулааҕа Буочугурас испит уу иһэн улааппыт эбэтиттэн билиҥҥэ диэри иһэн улаатан күүһүрэн уоҕанан эрэр Саян Павлов. Дьэрэ, дьэрэ, финалбыт саҕаланна. Чоросов Ньургун Дүллүкү кыл муннукта үһүс миэстэ. Дьара Ньургун Чоросов үһүс миэстэ буолбутунан эҕэрдэ. Көрүнэр бу үһүс миэстэҕэ. Вадим Васильев Үөһээ Бүлүү бастакы Антонов Марк Кэбээйи Мукучуттан күөх муннуктан бу таҕыста уонна Үөһээ Бүлүүттэн Вадим Васильев бастакы миэстэ иһин Дьэ эрэ иккиэн Үөһээ Бүлүүлэр ДЮСШ-ҕа манна Үөһээ Бүлүүгэ дьарыктаналлар. Иккиэн ахсыс кылаас үөрэнээччилэр. Үстүү мүнүүтэ киирсэллэр. Дьэ, финалларбыт саҕаланнылар. Бу миэхэ көмөлөһөөччүнэн кэллэ Прокопий Петров. Билэн, билигин комментаторынан кыттыһыаҕа. Васильев Вадим, Антонов Марк Кэбээйи. Кэбээйи Мукучуттан. Чордун бэс киирэ. Финал. Чордун бэс киирэҕэ сүрбэ биир оҕоттон дьэ бу бастакы миэстэни былдьаһа таҕыстылар. Антоновка биир баал бэрилиннэ. Хапсыһыы түмүктэнэрэ чордун сөкүндэ хаалла, мүнүүтэ чордун. Тохтоһуох кэтэһэн тураллар. Тэккен тэҥ оҕолор. Дорооболорун. Күндү көрөөччүлэр, хапсаҕай араар истэн көрөр балейдыр дьоммут онно бу финал оҕолорго биир мүнүүтэ хаалла. Уолаттар олох кэтэһэ дьаллар олох эппиэтинэс кыһаммыт киһи бириэмэтин көрөр. Онно дьэ онно олох Ким сымса, ким бэлэмнээҕинэ көстөр отон көбө баат, көбө баата дьэ ким диэки буолар хорооннук киһи түстүүр. Кыһыл үлэлиэн наада. Опа! Куттаран кэбистэ. Үчүгэйдик атаатталама. Ди киирэр үчүгэйдик. Это уже киһитэ көмүскэннэ илиитинэ. Ыгарыгар сүбэ күннэ, 15 күннэ хаалла. Хонноҕуттан ылан тугара гыныан наада. Тэбэн көрөр. Оһо күннэ хаалла. Дьабыл бата быһылаах. Давай, давай. Тугар оҥор. Үчүгэй көрүнү. Икки. Икки күн хаалла. Биир. Дьэ, тоох диэн буолла. Бириэмэ кэнниттэн диэн буолла. Кэбээйи бастакы миэстэ. Марк Антонов Кэбээйиттэн, Кэбээйи Мукучуттан бастакы миэстэни кыһыл көмүс мэдээли сурунна. Дьэ, маладьыас. Вадим Васильев Үөһээ Бүлүү иккис миэстэ буолла. Уонна үһүс миэстэ Чоросов Ньургун Дүллүкү Уор үөрэнээччитэ. Аны билин дьэ бэйэн киирэллэр киирэллэр. Музафаров Михаил киирдэ уонна Алексеев Сандал. Оҥхой нэһилиэгиттэн уонна Хоро күөх муннуктан Алексеев Сандал Кыһыл муннуктан Музафаров Михаил. Интэриэһинэй фамилиялаабыта. Интэриэһинэй фамилиялаабыта. Музафаров. Дьэрэ, үһүс миэстэ иһин кисси сүрбэ буолар хагалаабыттартан дьэ бу Үһүс миэстэни ылар олох ыарахан. Тоҕо диэтэххинэ А группаттан Б группаҕа көһөҥҥүн элбэхтэ киирсиэххин наада. Уолаттарыттан 5-6 куруук кииристэхтэрэ дьэ. Биир кыаттарыы, биэс кыайыы диэбит курдук. Оо, Ыраах баайтан ыстанан кэбистэ да. Атаҕа типпэтэ. Уунан хаалла. Хардылаабакка ыстанан кэбистэ да. Но киһитэ отбрасывание оҥоро тустук тустук быһалаах бэйэтэ даҕаны эмиэ таарыйан хэпэтиннэ дии. Да. Эрэ Кэскил Васильев Үөһээ Бүлүү Михаил Прокопьев Хаҥалас таҕыстылар дьэ. Михаил Прокопьев уорга үөрэнэр да? Уорга үөрэнэр ээ. Былырыын хайаспыта этэ былырынна. Тэмиэмэ оҕолорго наар киссэрдэ. Былырыын бу күрэхтэһиигэ Васильев кыайбыта. Прокопьев хотоппута иккис миэстэ буолбут. Билигин матч реванш диэбит буолар. Сыл буолан баран. Балар Балар уже финалга тахсыбыттар. Да, бычырдаҥҥа. 19 буолан аҕалаабыттартан бу бастакы миэстэни былдьаһыы реваншын Михаил Прокопьев ылар эбит дуу, хоҕо эбит дуу дьэ көрөхпүт. Уже биир мүнүүтэ ааһа оҕуста. Михаил Прокопьевка биир баалы биэрдилэр. Саал толору. Эфири даҕаны элбэх киһи, икки тыһыынча киһи көрө олорор. Оттон көрөргүт иһин махтал. Донат помощь канала оҥорооччуларга эмиэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Оттон спорду өйөөн спортсменнары эмиэ өйүөххэ наада. Спорду сэҥээрин, чөл олоҕу тутуһун. Тутуһун. Басышкалан көрдө. Аа, көбө кытытарыкта. Биир мүнүүтэ хаалла. Биир мүнүүтэ хаалла. Адарым мочо тагаа курдуга. Прокопьев. Илиттен Яна улахан быһылаах уолуттан. Уһун даҕаны быһылаах. Никтэбэлиэмэн наада быһылаах. Да. Эрэтийбэтилэр. Кэскил Васильев, Үөһээ Бүлүү, Прокопьев Михаил, Хаҥалас. Оо, да. Оо, да, олох. Атахтаата. 30 секунда хаалла. Үөһээ Бүлүү, Кэскил Васильев бастакы миэстэ. Ылла. Итер ыстанна. Бүтэһигин диэкиннэ. Онон турбута ийэ. Көбүөрүгэр махтанна. Шевада тахтора тахикинаста. Киһитэ хараккатаһаал. Күскэ хаппыта битэ атаҕатта. Шевада киирема. Билигин Хасако диэн оҥордо. 55 килэлэр тахсахтара. Үһүс миэстэ иһин быдьаһыы Сидоров Ярик Кыһыл Муннуктан Максимов Эрсан Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү. Кента Үөһээ Бүлүүлэр Сидоров Ярик Үөһээ Бүлүү Намыттан. Сэттис класс. Уонна ахсыс класс. Бөм бөм бес киилэлэр. Үрбэһэттэ буолан саҕалаабыттартан тоҕусайа оҕолорго 115 киһи кыттыбыта. 55 киилэ үрбэһэттэ буолан саҕалаабыттартан бу үһүс миэстэ иһин кыттыыга. Көбөртөтөн ылла Максимов. Анатолий Середини кыһылга берилер ол. Активностьтан көрдөрдө. Кыһылы сэрэтэр. Көрдөрдүлэр. Икки мүнүүтэ курдук хаалла. Икки мүнүүтэ биэс секунда. Сэрэттилэр. Баалы очкону биэрдилэр күөххэ, Максимовка. Ол кэтэһэн турар. Көбөр тутун ылан барар. Дьэ кыһыл тугу эрэ толкуйдаан да. Түргэннэн көрдүбүт ити таһыттан. Айы түгүнүрү сүнньүн таппакка эрэ мээнэ барар дии. Таһарааза атаҕар барар сүнньүн турдан били сиһин күрдүбэккэ эрэ ол иһин ити киһитэ сүбэтик атаҕын кэннин калакыйар. Көрдүүр. Кыһыл көрдүүр, көрдүүр. Оо, түшүвайды. Да. Эрстан Максимов. Үлкен атаар атака киидим диэн көрдөрүм диэр киидэ атаҕым мыраан кэбистэ. Бронза медали орунна. Яҕырданан кэбиэхэ улу улахан турнирга үһүс миэстэ эмиэ элбэх көлөһүнтэн элбэх куруу ааһаллар такалар бу группаттан Оттон Прокопий иһи оҕо артахтына төһө хапсаҕай күрэхтэһиитэ буолар этэ? Хапсаҕайга киирсэр этин да? Оҕо сылдьан. Оҕо сылдьан да. Почти уох кэриэтэ буолааты. Аха. Оҕо сылдаха дьэ оҕо бэс 16 сылдаха оҕо 16 сылдаха. Хасаака тутарбын өйдөөбү. Эй, тоҕо сыллар кэннилэриттэн дьэ үчүгэй үөдүйбүтэ хапсаҕай. Ээ, Хаҥалас хапсаҕайа элбээн киирмэттэрэ, онтон оҕолорго кэнники оҥоруллубуттарый. Дьэрэ, Петров Алексей Ньурба биир баалы хорунна. Николаев Алик Кэбээйи кыһыл көмүс мэдээль иһин киирсэргэ. Систэн көрөр, зацеп оҥорон көрөр. Барбат. Все, до конца оҥордо. Көбөр иһиттэн барта хаалына. Олейн Тохтоно көрө үчүгэйдик. До конца выложись я. Молодец. Сэттис кылаас үөрэнээччилэр дьиэтилэр. Ян Михайлов үһүс миэстэ буолла диэтилэр. Киһитэ кэлбэтэх. Туох бу иннинэ кругтарга киһитин эрдэ кыайбыт эбит, ол иһин автоматически үһүс буолан хаалла. Сөп. 62 киилэҕэ Хүт-балта буолан хаҕалаабыттартан диэти үһүс миэстэ буолла. Оттон билигин кыһыл муннуктан Ноговицын Вячеслав Кэбээйи уонна Семенов Миша күөх муннуктан Бүлүү бу таҕыста. Уолаттар 62 киилэлэр. Юноши. Да локорунна уолаттара. Хас 62 киилэлэр. Оскуолалар киирсэллэр. Кэбээйи уонна Бүлүү. Дьаллаах хапсаҕайы сөбүлээн элбэх оҕолор киирсэллэр Бүлүүттэн даҕаны, Кэбээйиттэн даҕаны. Оҕолорго Кэбээйиттэн Ото республика чемпионнууллар. Элбэх хамаанданан бастыыр иһин кыайаллар хамаанданан. Онон бу оскуолалара үрдүк таһымҥа республика сылдьар уолаттар тустааччылар. Диэн хапсаҕайга Бүлүү школата уонна Кэбээйи школата. Ону таһынан Үөһээ Бүлүү олох лидердэр диэххэ сөп. Элбэх хапсаҕайдьыт таххар кыттылыр. Оттон Үөһээ Бүлүү хапсаҕай уйата буоларынан биллэр дии. Онно былыр-былыргыттан ити хапсаҕай бобор бириэмэлэригэр бу үс хоһуун Үөһээ Бүлүү уолаттара хапсаҕайы өрө тута сылдьыбыттар Үөһээ Бүлүүгэ. Онон бу Үөһээ Бүлүү хапсаҕай уйата буоларынан былыр-былыргыттан биллэр. Уотабыт тустубуттар онно 2 мүнүүтэ буолла. 1 мүнүүтэ хаалла. Эмиэнэп кыайан иһэр. Бүлүү буола. Блин тууран токуйдуура буолуо дьэ. Кыһыл. Захватки киирэ сатыыр. Киһитин хамсатар. Ноговицын уҥуоҕунан Опа! Түргэннээн көрдө. Утары хардыылыыр. Ручканы тардан көрдө. Опа, эмиэ түргэттээтэ. Дьэ олох. Көбүстэ Охтордоон көбүстэ. Шо это? Ноговицын Вячеслав. Дало хапсаҕай кыраһыабайын көрдөрдө диэххэ да. Эдэр оҕолор аны эдэрдэргэ аҕыйах сылынан көрөттүүрбүт буолуо. Хапсаҕайга биир конкуренция албах эдэр уолаттарга билигин лидердэр постоянно уларыйа тураллар. Дьэ ол курдук. Учугайдык көрдөрөт. Көмүскэн амма. Урататтан томбу киирдэ. Ол көрдөрдө ону. Ола. Тата аҕардылаан биэрэххэйин Ноговицын Вячеслав Кэбээйигэ иккис, үһүс кыһыл көмүс мэдэл лэммиттэринэ Кэбээйилэр тута Кэбээйилэр эмиэ хапсаҕай оскуолата эмиэ хаһан баҕар үрдүк таһымнаах Байдан Барашка үһүс миэстэ буолла. Иван Егорова Кэбээйи буолун эрдэ кыайбыт буолан үһүс миэстэ буолла. Блин, бастыыр миэстэ иһин Корякин Алексей киирэр уонна Потапов Денис. Дьэрэ Корякин Алексей Өргөт уонна Потапов Денис Үөһээ Бүлүү Тиккен Үөһээ Бүлүү уолаттара 70 киилэҕэ 70 киилэҕэ 14 буолан саҕалаабыттара. 70 киилэҕэ 14 буолан саҕалаабыттартан дьэ бу бастакы миэстэни дьаһар дьаллар. Пока тохтоһуох үс мүнүүтэ биэрбиттэртэн биир мүнүүтэ ааһан эрэр. Икки мүнүүтэ хаалла, биир мүнүүтэ бүттэ. Дьэ Баалы Потаповка биэрдилэр. Потапов илиитэ таҕа уһун, модьулаана буол. Олох уһун эбит ээ. Кимэн киирэ турар. Кен үөһэ Бүлүү уолаттара. Үөһэ Бүлүүгэ иккис кыһыл көмүс мэдээл хайа тардаҕын иһин биир баар буолар. Бу кэннэ дьэ Тыымпы, Харбалаах, Кэбээйи, Ньурба уолаттар эмиэ тахсыахтара. Бастыҥ иһин киси. Дьэ уолаттар олох тустан бүтэллэр олох. 5 секунда. 5 секунда хаалла. Син күөх ыкпытын кыты ыга турар. Корякин куотуммун наада тоҕо кини тугу да куйдуон наада 30 секунда хаалла. Дьэ, туора хамсана блин буолуохтаах. Корякин Ыраах чугаһыан наада дии. 15 секунда хаалла дии. Киирий доо диэн хаһытыллар. 10 секунда хаалла. Кэлин атаҕа олох хаала сылдьар. Үс секунда хаалла. Да. Инник бүтэ секунда хаала бакара bir минутаны хаалыа буолла. Э? Потапов Денис. Кыайыыны ситистэ, бастакы миэстэ буолла, Корякин Алексей иккис миэстэ буолла. Дьэ онно бу эдэр оҕолорго бүтэһик хапсыһыы, бүтэһик ыйааһын свыше 70 килограмм. Иннокентий. Иннокентий Эрхан киирэр, Эрсан, Тымпы уонна Брошев Мирко Харбалаах. Аҕыс буолан аҕалаабыттартан бу түөрт буолан хаалаһдыллар. Ол кэнниттэн оҕолор ытыктабыллаах эр дьоннор киирэллэр эбит. Дуу ветераннар киирэллэр дуу. Блин, туох дииллэрий? Истиэхпит. Кимнээҕэ киллэрэллэрин. Ветериннэр бастыы киллэрэллэрэ буолла да билигин. Эр дьоннор да. Ата абсолютно диэн баҕар буолуо диэннэр бары эр дьоннор кэлэр Эр дьоннорбут тоҕо бэлэмнээх дьалар. Бастаан эр дьоннор киирэллэр дуу, бэтэрээннэр дуу? Бастаан эр дьон киирэр дуу, бэтэрээн дуу? Да, саҕалаатыбыт үһүс миэстэ Инникетьев онон проще. Иккис Үөһээ Бүлүү оскуолатын баҕастара Харбалаах Тымпы. Бросев Мирко күөх муннуктан Харбалаах, Иннокентьев Эрсан Тымпы кыһыл муннуктан. Эрсан олох тяж. О, тэбэн көрдө. О, көстө тэбэн көрөр. Олох тирэхтээх уол. Айаһына дулаххан баһылаах. Аста төгүл. Ок, үчүгэйдик. О, күүс, күүс сиийбэтэ көстөрдө. Дэрэ. Баалынан, баалынан ылыахпытын хөп. Тан. Мен ама хулласалар oldu. Да. Херетинен кыйсы болбата оло. Антамин. О, жеварды. Бросев, Бросев, Вол. Мирко Бросев, Карбалах. Үһүс месте болбутуна. Үһүс буолла. Адлан берека үһүс попытка дер табылынна. Тон Бэлэмнээн, бэлэмнээн. Онтон дьон этэллэринэн үһүс миэстэ буолар диэн хаамай эмиэ биир үчүгэй туох буолар буллаа дьэ. Бириис иккис миэстэттээҕэр диэн хайыллар билэр. А, народка билин ото хаамай туктах элбэх киисилээх буоларым буолуо. Киисен кыайаҕым кыайаҕым буллаа дьэ. Киисен кыайаҕым үһүс третий миэстэни ылар буллаа. Онтон Иккис миэстэм булан хотторооҥҥун иккис миэстэ булан. Оннук курдук аха. Дэрэ, онтон билигин бастакы миэстэ иһин кыһыл муннуктан Кэбээйи бөҕөһө Куличкин Марк уонна Ньурба бөҕөһө Николаев Михаил дьэ киирсэ таҕыстылар. Икки тэҥ оҕус байылахтады. Куличкин Марк атаҕа барыта көҕөрө албыт. Уҥа атаҕа олох тэбиэлээбиттэр аҕай быһылаах. Билин эмиэ тэпси. Тому Куличкин Марка наар көрөбүн, элбэх күрэхтэһиилэргэ көрөбүн. Кубок Федерацияйын баар булааччы. Күрэхтэһиилэри көтүппэт опыттаах Бөҕөс тура эмиэ улахан ыйааһыннарга дьэ улааттаҕына эмиэ биир лидердэргэ көрөрбүт буолуо диэн эрэнэ кэтэһэбит буоллаа дьэ. Күөххэ биир баалы биэрбиттэр, биир мүнүүтэ ааһа охсубут. Лишкин хонноҕоннуттан киэн араа бараа хоннохтон тутар. Кимэн киирэн иһэр. Кихоннохтон дьэ табыгастаах. Оп, илиитин холбоото. Аха. Баалалла. Полтора минута хаалла. Тохсус класс үөрэнээччитэ эбит. Наркуличка. Дere. Финал буолара. Николаев Миша Нюрба. Нюрбаҕа бастакы медали аҕалла. Николаев Миша. Уолдуруч бохоноото захватыр тутта. Уонна эрэ окконоте. Бу каналы өйөөччүлэргэ барҕа махтал. Каналы өйүүргүтүн иһин бу донат ыыппыт дьоннорго махталбытын тиэрдэбит. Онно билигин салгыы дьэ кимнээх таһаараллар эбитий? Ветераннары дуу? Харачкын өдөрбүт диэн эрэллэр. Дьэ эр дьону таһаарар буоллулар. Феон хэтте киилэлэр. Үһүс миэстэһин. Харлампьев Федор Бүлүү. Васильев Олимпий Үөһээ Бүлүү күөх муннуктан. Федор Харлампьев республика чемпиона 29 буолан хаҕалаабыттартан дьэ билигин үһүс миэстэһин киссии саҕаланна. Оттон Үөһээ Бүлүү Олимпий Васильев эрэнэр уоллара. Оттон финалга Олег Федотов уонна Николаев Пантелеймон бастакы миэстэ иһин тахсыахтара бу кэннэ. Эрэ киси аҕаланмыта уже мүнүүтэ почти буолла уонна күннэ хаалла. Аны билиитэ сэрэтиини көтүрүөхтээхтэр. Күөххэ биэрдилэр. Сэрэтии күөххэ биэрдилэр. Баалы кыһылга биэрдилэр. Кыһылга биир баалы биэрдилэр. Пока тохтоһуох. Олимпий Васильев үлэлиэн наада. Бэйэтин дойдутугар манна ыалдьааччылар зал толору кинини көрө олороллор. Бэйэлэрин уолларыгар балыйдыы кэлэн бу аҕа саастаахтарбыт кэлэн олороллор. Туох Федор Харлампьев Опыттаах баас буолан көбөр тутан малдыр. Аны ошибкатын тутарга Мостойпун аллара түһэрэн бар. Эни көрбө мен син күүрэ алар. Аны ити тураннар биле системин босхо ытаннар же ыстаҥалыыллар. Бу. Атақтан ылаатааты мен атаққа кирен көтөрөн ити абытын атаата. Ок. Харлампиос спокойно. Тон Харлампиев икки тустуу спорду маастара буолла дьэ. Кемин Олимпий нары эдэр. Харлампиев көрүҥүнэ иһин дурабы курдук. Онно күстээх баайы. Улахан ыйааһыҥҥа 65 кэмҥэ тустааччыга ок. Аны биирдэ хаалсыбата. Оннук ба. Түргэнин кыра. Түргэн баайдык олох киирэн таҕысты дьэ. Харах успейдаан да көрбөт диэбит курдук. Биир мүнүүтэ хаалла дьэ. Туох буолар эбитий? Аха, тэбэн көрдө. Ол ыгар-ыгар күүрдэ этир бу. Билиммитин көрөр. Опа! Чохчос гынан тутуо билиммите атаҕын ыла сатаатыбытта кэлбэтэ. Ник гынан баран повтордон надо, ник көрдөрөр дьэ. Еще баайда. Когда повтордон надо. Бог и үндэйин бара өссө хаалал. Аха! Опа, оп. Эрэ, бүббэ күндэ халла. Харлаапя тутус. Харлаапя көхсө кытары дылы. Таһыгыба. Анна гынарбыт эбитэ. Уоһа күндэ халла. Уоһа күндэ. Бес. Дера Харлампьев. Пассажкалара тахтан берээстибит. Харлампьев. Бүлүүгэ. Оруолна хаалла. Кейтен сулларда. Эр дьоннорго үһүс месте медалин аҕалла. Васильев Олимпий медали хаалла яққа. Дара блин эме икки үһэ бүлүү. Петр Харлампьев Адлан кэбиһэхэ бүлүүлэргэ үһүс медали албытын. Дьэ, финал 57 килэ. Дуонетта Олег Федотов. Дэйкен тэҥ стилля буолтар. Кем үһэ бүлүүлэр. Кем үһэ бүлүү. Бэбэдэн олон билсэллэр. Ким ханна үктүүрүн олон нойдьус билэ буолуохтаахтар харахтар химэн бараннар. Алиев манна как Туох буолар. Бэһэ Пантелеймон Егор Находкины кыайан тахсыбыта дьэ. Да-да. Тохтоһуох уже Бүһүн күннэ аһа оҕуста. Билигин биирдэстэригэр очко ааҕыахтара 4 мүнүүтэҕэ холбообуттар. Дьэ, бэритини биэрдилэр. 3 мүнүүтэ хаалла. Мүнүүтэ. Бүһүн буолан саҕалаабыт. 29 буолан саҕалаабыттартан дьэ бу бастакы миэстэни былдьаһыы киириэхтэрэ. Дьэ, уолаттар. Отакка манаа дьаллар. Федотов көрдүүр киһитин ханна брес арыллан биэрэн. Отон бу манна биир көбүөргэ киирсии буола турар. Манна дьоннор ыйыталлар хас иккис көбүөрү тоҕо көрдөрбөккүт диэн бу финаллар финаллар биир көбүөргэ буолаллар. Бу А көбүөр. А көбүөргэ буола турар. Зал тоҕус толору киһи. Да, бары кен Үөһээ Бүлүү уолаттара балтара мүнүүтэ кута хаалла. Мүнүүтэ чордун бэс хаалла. Дьэ, тугура токуйдуон наада. Дьэ, опыттаах маастар тугу токуйдуон билин көрөхпүт. Ол норукту хатаата. Ол күбүт таһыгар таһараатаата. Кыранан тахвата түсүндээтэ бу. Эргиэн биэрдэ. Олег Ким Федотов. ньиэрбэтэ үчүгэйбит манна эргэтэ. Оннук ыксаан хаалан киһинник күүрэн хаалар. Ошибка это оҥороҕо. Сыа халта туттунуйата. Аһарастын опа! Мейси куду кире хатата. Чохчос гынан баар ону төбөтүн те захватын берен кэбистэ. Ону биреме бүтэрэ. Бэһин бес секунда хаалла. О, уже бэһин бес хаалбыт. Николаев Опа! О, дэрэ! Пантелеймон Николаев пана ол дэ бастакы миэстэни аҕалла. Көмөр төһүтүгэр таһараары таһыгар таһараары киһитин анньыбытыгар уол халбырыйан биэрдэ. Үчүгэйдик аһарда түсүдэ. Бастакы миэстэ Пантелеймон Николаев, иккис миэстэ Олег Федотов, үһүс миэстэ Федор Харлампьев буолла. Төбөтүн туранан үчүгэйдик Тардан баран хайалайт. Шөп байтык туора барбыта. Аха, туора тардан. Да. Да. Финалист 65 килограмм. Виталий Спек Хаҥалас, Дьулус Неустроев Томпо күөх муннуктан тахсыахтара. Бу гэннэ Федотов Асколон уонна Терентьев Ньургун бастакы миэстэни былдьаһа тахсыахтара. Дьэ, хаамай элбэх киһи уруттарбыта уонна 35 буолан киирсибиттэртэн дьэ бу үһүс миэстэни киирсэ былдьаһа таҕыстылар. Эрэ. Сэттэ кыайыылаах, биир хотторуулаах уолаттар. Сэттэ киһини кыайаннар дьэ бу финалга тахсан турдахтара дьэ. Үһүс миэстэҕэ дьэ. Үһүс миэстэҕэ. Уопсайа эр дьоннорго 122 киһи уруттарбыттар. Хаамай элбэх, хаамай конкурент, конкурент, конкурентнай диэххэ да ыйааһыҥҥа. Хаамай, хаамай элбэх маастар. Кытынна бу ыйааһыҥҥа. Эмэ таһыттан 15-ка эмиэ бааллар. Таһ оҥостор. Таһыттан 15-ка 21 киһи манна 35 киһи. Ити эмиэ элбэх оруолонньуур үһүс миэстэҕэ. Эспек баалан ылла. Эти көбөр ити опыта опыта көбөр Уже биир мүнүүтэ аһа оста дии. Ототаллар аха биир мүнүүтэ аһа оста уже. Үс мүнүүтэ хаалла. Киһитин да ыксатан эрэр, ыган эрэр, Нестроев томпо баҕа. О, лита талаадо. Көрүннэ ол. Спек олох маннык постоянно киирсиилэргэ бэһээт полуфиналга, финалга бэһээт тиийэрди. Стабильный. Стабильный. Үксүн барытыгар эбэһээтинник. Лидердэр кэннилэриттэн олоонньук ыган анньан барыларын кытта. Ол эмиэ үчүгэй баайа кылбар баайа хапсыһыылары көрдөрөөччү Охтороро да кыраһыабай буолааччы, охторо да кыраһыабай буолааччы дьэ. Ох, көтөн тэйэн диэххэ. Былырыын манна сахам иннин кистээн ыла. Хаҥалас хапсаҕайыгар эмиэ почти финаллаабыта дьэ. Кимниин киирсибиттэрэ. Егор Друзьяновтыын реванш реваншын кыайбыта, иллэрээ сыл хотторбута. Быйыл Егор Друзьяновы охторон кыайан. Дьэ, маннык улахан күрэхтэһиигэ үс иһэр киирэр эмиэ. Хаама престижный диэби курдук буолааччы. Да любой күрэхтэһиигэ үс иһэр киирэр медаль буолар. Оннук буолла. Алия манна медаль иһин олох настрой. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Настрой дьэ билин саҕалыыр буолар. Такиитин дьөгүдүр. Сыһалды үктэнээс. Эспек, Эспек Виталий Красноярскай. Кыраайга төрөөбүт уонна тустуу оскуолатын Уус Алдаҥҥа ааспыт уол. Онно ити Хаҥаласка убайа үлэлиир. Дмитрий Эспек. Дмитрий. Аха. Аны кытта Хаҥаласка тахханнар. Виталий Таҥаска таххан үлэлээбитэ. Лидер буолуохтаах спорт комплекска. Анал бile хаҥас дьиэһин көмүскээтэр. Убайа 75-ка кистээччи дии. Убайа 75 кистээччи. Өспөх хахалта. Далее Эспек. Дьара дьара ыган эрэр. Уон хокунда хаалла. Уон хокунда хаалла. Дьэһэй. Өспөх түбүн дьэһэй. Оо! Дьара кыһылга биэрдилэр. Вертушка оҥорон көрдө. Дьара Виталий Эспек. Дьэһэй ахата үһүс миэстэ буолбутунан эҕэрдэлээн биэриэххэйин. Аанньа Дьулус Төрдүс буолла дьахтара. Томпо. Тэбэн көрө да о. Лошадь рискуйдаан көрдө. Аха. Табылла. Варидде. Чуть-чуть. Кыра тиийбэтэхтен. Дьэ онно билигин кыһыл муннуктан Аскалон Федотов Бүлүү күөх муннуктан Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү бастакы миэстэ былдьаһыктара. Эспек бүтээбитэ Хаҥаластарга иккис мэдээлэ аҕалла. Оҕолоро ааҕан туран. Иккис, үһүс, үһүс миэстэ. Оҕолорго биир Хаҥалас буолла. Иккис буолла. Хаҥаластан уонча буолан кэлбиппит. Аны пока икки медаль. Да. Терентьев бастакы бааланылла. Терентьев Билин Чурапчы үөрэнэ сылдьар. Көҥүл тустуунан билигин эмиэ күүскэ дьарыктана сылдьар дии. Көҥүл тустуунан күүскэ дьарыктана сылдьар. Сборныйга бар. Биир мүнүүтэ аһа оҕуста. Ньургун Терентьевка биир баала биэрдилэр. Дэрэ Федотов Аскалон Бүлүү. Оттон Ньургун Терентьев эмиэ лидер диэххэ сөп да, оттон бэскэ эмиэ кэнники кэмнэргэ олох. Үөһээ Бүлүүгэ оттон мэдээл хаалларын наада. Оппа! Биир дойдулаахтара ыалдьаҕай тураллар. Все, ататталан баран куоттарда. Киһитин ыгар. Федотов көбөр кытыытын аҕалла, аҕалла, аҕалла. Дьэ, 2 мүнүүтэ хаалла. Вообще баайта контроллуу сылдьар диэтинэн дьиэп. Бэйдэн захватыти саныты уурар, анньар, сүнньүттэн ылар. Бэгэччигин быддыыр. Сүнньүттэн төбөтүн ылар. Тутаайтыт. Манна эмиэ олох психология бэйэтэ оонньуур булла. Ыксаамыхха наада, тулуйуохха наада. Оо! Швайдак абыйтан көрдө. Роковый Василий Стручков. Тут Оо, тахса ыставатта. Тахса ыста. Такода. Бириэмэ биир мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Ньургун Терентьев. Атаалла. Да, дьэ, мертво тутта быһалаах да. Төбөтүнэн анньа сылдьар уонна бүдүрүтэн Ньургун Терентьев бастакы миэстэни ылла. 35 киһиттэн дьэ киистэн киистэн дьон баҕатын туоратан дьэ кини Хаамай бастакы кыһыл көмүс мэдээлэ. Дьэ биир дойдулаахтара сылдьаллар. Толох өпкө үчүгэй баайтык атахтаан тутан ити олох. тугунан тоҥолоҕор ыарыйда быһыылаах уҥа атаҕа, хаҥас атаҕа. Үчүгэй ылан баран пасакалатай. Контроллаан контролланма. Төбөтүн олох дьэрэ манна эмиэ биир үөһээ Бүлүү бөҕөһө Степан Уйбанов уонна Уйбаан Хэмэнэп таҕыстылар. Да разово көбүриннин ылла үчүгэйдик анньан баран хэрэтитин ылла. Раволо диандыбын. Степан олох хас битте күрэхтин көтүппэт Уйбаан Уйбаан да көтүппэт иккиэн олох көтүппэттэр. Ыла бу Степан кэнники олох Эмиэ постоянно лидердэр кэннилэртэ сылдьар. Тору тугунара сүүрдүк үскэ таптаҕына дьэ ыраатара буолуо дии саныыбын. Там Степан бэйэситэ кисэрэ Антон бу. Кэтэрээбит. Бан. Олох нарыннык телеграм олох хамсатан киирсэрди. Степан постоянно. Ну, баҥҥа такие дакара диэн вопрос. Элбэх киһи улуу так. Баана тахтыбын диэн. Андрей көмүскэнэр интен дьону суллаттыыта. Де. Атаҕын чуга Ону хотторбут аттай тахпана. Ныргыяһыннаах атаҕа дииллэр дьэ. Оло сиһим олорон хаалааччы дииллэр. Онуктук. Яна барда атаҕар баар. Аны олох Атаҕар кыахтаах буолан атаҕын чуга көмүскэнэр правил хайы булла. Бардын ыйааһынын барда дии атаҕар биэрэмли көмүскэнэригэр олох хамсатар буолла. Ыарахаталы ханааларыгар бile атах атах ыйааһына бile чэпчэки буолуо диэн буолуо. Кэбээйилэр олох дьиннээх ынык хапсаҕай тугуннар тугунан киирсэллэр дэ. Ол иһин үксэ бile сорохторун тустуктар эйин буолан минник үксүн тустууттан кэлэллэр үксэ. Бу кэбээйилэр дэ оҕо дьахтартан бу Хапсаҕай ньымаларын үөрэтэннэр, эрчиллэннэр да. Эрчиллэннэр. Би бииргэ буолла. Э, биир муу буолла. Баалылла, 2 мүнүүтэ хаалла. Кино. Тобулуоҕа. 2 буолла бу. 2-1 буолла. 2 мүнүүтүнэн кыайбат хаалла. Мүнүүтэ. Дөмес буолла. Баа киһи менегар блин анньан таһырдан аны үс биир буолан хаалар. Чана эритинэн очконнан кэлэн так. Уйбаан наар уонна урут наар тэбэн кыайар буолааччы. Онтон кэнники бириэмэлэргэ олох тэппэт буолбут наар тэбэр диэннэр киниттэн олох үөрэтэннэр Куттана сылдьаллар, көмүскэнэ сылдьаллар. Олох абытай күүскэ тэбээччи дьэ Абытай күүскэ тэбээччи олох мантан ыраахтан тос гына тыаһаан сорох дьоннор атахтара ыалдьаннар уһуллааччылар диэххэ. Үчүгэй баатык тэбиэлээччи. Бу күрэхтэһиигэ буолаҥа тэбэн көрдө. Олох. Онук күүстээх буолбут атаҕа. Ыган, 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 дэ, үһүс миэстэни. Степан ыйаһана кыра буолан, ити астарда буолах. Ааха. Аннаме. Да, адлан кэбиэка. Ой баһы Кэбээйилэргэ үһүс хас мэдээл аҕалла? Төрдүс мэдээлин аҕалла. Дьэ, мааппыт аппыт диэтилэр быһалаах. Дәбэлиин. Мэдээл аҕалбыт эбит. 15 килэ. Афанасьев Владимир, Чурапчы, Кыһыл Муннуктан Николаев Тимур, Үөһээ Бүлүү. Дьэ, Николаев Тимур. Афанасьев тугу толкуйдаан, тугу бэлэмнээн бу тахсан иһэрэ эбитэ буоллар, тугу толкуйдаабытын билигин көрүөхпүт. Насев. Бэйэ дүйгү соторутааҕыта буолбут Хаҥалас хамсаайыгар бастакы всероссийскай турнирга. 75 килэ дылы абсолютка ханан куларбыккытын көпкөт ыалдьыппытын бүрээт бүрээт бөҕө да Санга, бүрээт бөҕө Сангази Сангади Ульзетуев Кырабай Та мана норуоттар ололу бурятские авиалинии диэн ааттааччылар. Это Тимур Николаев билин харазы кини тактикатынан бу көбүөр ортотун ылан бастакы баллын хорунааччы. Дьэ харахха таарыттаран кэбистэ. Буолааччы. Да бу Тимур кыратыгынна уҥа илиитигэр тоҥолоҕор трамбалаах. Эмиэ тэһин оһон эрэр. Ачы ол тоҥолоҕор ити туохтаахта илиитигэр. Аха. Байлах. Тоҥолохпор трамбалаахпын диэбитэ. Аны хаҥа хамсаан буолуун аҕай иннинэ, аҕыйах күн иннинэ трамбаламмыта. Аны кисиэппин ну диир дьахутаха кэпсээбитэ. Дьарыкка гынама. Тоҥолоом ыйдыр, хайыыны диэбитэ ыйыппыппын, э тоҥолоом ыйдыр, бу трамбаланан кэбистим диэбитэ. Аба кисиэбитин буолуо диэн, көрүөҕүм диэбитэ. Чиччибэр диэбит буолуо, аны кини баскайня киристэй. Ай киирбитим ол баскай, ол кисээдэр Ме тоҥолох трамбата ме куһаан баай булааччы дьолох киһи туга ньиэрбэтин таарыйар курдук иһин булааччы эми хараҕын балла берен биһин диэн Афанасьев эмиэ тиийдиитигэр Хоруйа муотах ба. Илиитэ барыта бэрэбээски буолан баһыдьар. Тугунара эмиэ илиитин өлөрбүтэ эбит киститин. Сахаринаҕа кыттыбыттара экен киирсибиттэрэ. Чурапчы. Үөһээ Бүлүү уолаттара эмиэ бары билигин финалга бааллар. Ол эмиэ эмиэ Сахалинаа кыттыбыт уолаттар Чурапчыттан Анатолий Сивцев 85 киилэҕэ эмиэ финал. Эмиэ Чурапчыттан Дьулустаан Калачев 95 киилэҕэ эмиэ финал. Николай Николаевтыын онно эмиэ Сахаринаҕа Калачев Николай Николаева охторон турардаах. Онно билигин бүтэһигин онно киирсибиттэрэ. Дьэ, кытаанах киирсии буолар дьэ били. Реванш курдук эмиэ. Аха, реванш курдук. Да. Маны улахан күрэхтии энник элбэх хапсаҕай сулустарыгар тусталлара киһини үөрдэр. Көрөргө да үчүгэй. Олен кытаатан Оннук. Бу каналы көрдөрөр Барбаасака поддержкалаан. Оннук табаллара донат ыытааччыларга тыаллара күөх карта номер турар. Олорго эмиэ ыыппыт дьоннорго, өйөөбүт дьоннорго барҕа махтал. Оттон каналбытын билигин 2900 киһи көрө олорор билигин. Олох үчүгэй ыыппыта. А то маннык халгы атын турнирдарга маннык бардаҕына үчүдүк туох кэллээнэ чөп була. Тоннук булла. Хайдан иһэппит Маннык көрдөрүөххүн наада элбэхти. Ото дэриэнэ ыраах улуустарбыт иһин көрбөттөр Онтоннук көстүбэт. Мына хакыбыт сиригэр бу хапсаайбыт сайтарыгар эмиэ маннык көрдөрүөххэ наада быһыылаах диэхэ Онно бу эһи маннык кэлин бу көрдөрө олороргут туохтаах Маҕа махтал диэбит курдук көрдөрөллөр, махтарбыт көрөллөр, дьоммут көрөллөр, талаастарбыт көрөллөр дэ. Онно интэриэһиргээн сайда турар ол. Оннук аа. Оҕолорбут да инники кэскиллэрбит көрөннөр. Манна бу бу хапсаныылары эмиэ ютубка киирэн көрүөхтэрэ дии, үөрэтиэхтэрэ дии. Тренердэр даҕаны, оҕолор даҕаны Тимур Николаев хата оҥорор этэ диэн приемун үөрэтэн такайаннар кинилэргэ били вооружение буолар буолла. Оннук буллаҕа дии. Биһи урут холобура истэн эрэ билэр буоллахпытына билигин маннык көрөн да аныгы үйэтэ хайда били ютубунан көрөн прямойга көрөн илэ хараҕынан көрө олорбутук буолла. Аха, оннук буллаҕа дии. Холобура оҕо сылдьан истэн. хаһыакка хаацкаҕа көрөн эрэ билэҕин дьоннору да. Ким ханна хас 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 киһиттэн кыйбытын, хайаабытын эҥин барытын билбэххин да. Элбэҕи хайдах кыйбытын. Но биир өттүнэн илэ хала хараххынан кэлэн көрөр эмиэ үчүгэй. Дойдуга хороор били икки көбүөр, үс көбүөр ыһытар былаана маны калака бары тэҥ хоос бөҕөстөр таххан кэлэллэр. Үс көбүөргө аны үс көбүөргө ол көрдөрбөт буолта телевизорна. Аны илэ хараххынан маны көрөлөр маны туох хайдах настройкаланарын көрөҕүн хата киирсэн таххаммар тугу ошибкаларын хата хараазы быһаарсалларын тустан бүтэн хоту бу киһи хатах үөрэтэрин көрөҕүн. Ол мен ыныр туоҕа. Опыт бэйэлээх. Оннук буллаҕа дьэ. Дмитрий Шадрин хата кини туста киирэр хата бэлэмнэрин Блин, хата настройкалаһайдарын. Но бу 71 15 киилэҕэ хүббэ биир буолан аҕалаабыттартан Да. бастакы миэстэ. Быдьаһдьаллар онно хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 10 күндэ хаалла. Да, Афанасьев, да, тугу көрдөрөт бириэмэтин көрдө. Тимур оттон хаамай мыннык көмүскэнитинэн үчүгэй көмүскэниилээх буоларынан биллэр. Күстээх тустуук. Диана. Бэһин сөкүндэ хаалла. Дьара. Уотабыта. Бириэмэ кычаата кычаан иһэр, уотабы ыгылыйан ыгылыйан иһиэхтэрэ билин. Онно биһи бу көрөөччүлэр киэппитин наада. Туох буоларын билин. Аны көрөлөрөн аты иһин көрөөстөххүнэ бырахсыы буола хаалбыт. Контра кэлэллэр. Оннук буолааччы. Ол иһин хостаан киһи көрөөччү эмиэ. Дьэрэ хүрбэ күндэ хаалла Болуодьа. Тугу гынар эбитий? Киһитин ыгар-ыгар хамсатар. 15 секунда хаалла. Күбүөт таһыгар таһаран 10 көрүөн сөп. секунда хаалла. Опа, норуктан Тимуру, көрдө. Тимуру. Тимур контроллуур. Та Болуодьа тутуһан баран били ким курдук Седаков курдук оҥороччу. Время бүттэ. Рускуйдан киирэ сатаата. Онон бу ыйааһыҥҥа 75 килэ. Тимур Николаев эҕэрдэлээн биэрэбит. Үөһээ Бүлүүгэ миэстэни аҕалла. Чурапчы чулуута Афанасий Афанасьев Владимир иккис миэстэ буолла. Онно Уйбаан Хэмэнэп Кэбээйи үһүс миэстэ буолла 15 киилэҕэ. Дара 15 киилэҕэ Григорьев Радомир Бүлүү Тарасов Дьулус Сунтаар күөх муннуктан. Бу Григорьев Радомир бастаан ыйааһыҥҥа 75-кэ киирэ сатаабыта балаҕа сыспат буоллахпына. Э, тоҕо ыйаан түһэрбит эбит. Ыйааһыныгар бастаан баппат курдук этэ дии быһалаата. Сыыспатах буоллахпына. Эрэ Бүлүү уонна Һунтаар үһүс миэстэ иһин киирсии. Опа! Оо, разадахтан аллабатта. Оо, хайа! Куоттара кэбистэ. Туора диэн хаҥарда, маадырылаата буолла. Дьэ Григорьев хуу диэбит буолуохтаах. Уже мүнүүтэ аҥаара буола оҕуста. Эрэ. Григорьев көбөр тутунулла. Активнаһа көрдөрөн эрэллэр. Эрэ каналбытын үс тыһыынчаттан тахса киһи көрө олорор билигин. Онон элбэх бүтүн республика спордун фанаттыыр, спорду сэҥээрэр дьоннор көрө олоргутугар эмиэ Мага махтал буоллун үчүгэй таһаста дии. Дьалак бу интэриэһинэй киирсии буолаарына. Биир мүнүүтэ. Аһа оҕуста билин баал биэрэхтэрэ. Баал красному диэтилэр. Ата бу Тарасов бэйэтэ төрүтэ Үөһээ Бүлүү ол ити дьоннор хаатыллар хайыллар тоҕо биэрдилэр диистиэни көмөлөһүт Ата браво браво Григорьев көбөр тутуну тей кимин киирэ турар Да. Ана дьэ судьялар Бүлүү. Григорьев. Сунтар Тарасов. Ыгар дьэ Тарасов тугу токуйдуур эбит 2 мүнүүтэ хүббэ күндэ хаалла. Тоһунтаардар бу эр дьоннорго икки финалистахтар эбит. Опа, эмиэ хатылаан көрдө. Оннооттон анньалан атахтаата. Аха. Петр Алексеев быйыл Хунтаарга буолар. Уойбут Александр Көрдүгэн дойдутугар олох дойдубар барабын. Баран комментарийдыбын диэбитэ. Олох ыгардыгар. Оу. Туора. Тати таҕыста инди хатар Дера Григорий хамсаналаах буолабыт а. Гене диирдэ. Ариэтер була. Сымса. Булу. Дера. Тарасап. Балтара мүнүүтэ хаалла. Тараса бириэмэтин көрөр. Тулуйуон наада. Туора гыныан наада. Туугара гынан хамсаныы оҥорон тэбэн көрдөбүт көттүттэн утарыта тэпсииһи буолаһыста. Григорьев илиитэ атаҕа ууна дьик үчүгэй параметрдааҕа параметрдааҕа Дэрэ тутустулар мантан эмиэ сабайдык Аян биоһун сөкүндэ хаалла Дьэ туора токуйдан наада. Бириэмэ бүттээн уже этинэн хотторобут олейн или-или буолла. Туора оҥорон наада, хамсанан. Республикаан көрөн наада. Там Григорьев олох бэйэтэ эмиэ хамсана сылдьар обычно көмүскэнигэ баран хаалааччылар да. Бу уол Григорьев олох ыга сылдьар дьэ. Нана туора токкуйдуон наада. Шлунгалаан көрөр. Абытай шлунга буолла быһалаах. Он күннэ халла. Он күннэ халла. Дара. Так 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 так. Аҕыс күндэ. Хэттэ күндэ. Атаккастан хатаатыт. Бес, төрт. Дара Григорьев олох кырыһыбай кыйна. Оҕордо. Радомир Григорьев Бүлүү. Дара үһүс миэстэ буолбутунан Бүлүүлэргэ эмиэ мэдэл аҕалла. Бүлүүлэргэ улахан дьоҥҥо иккис мэдээли аҕалла. Дьэ Пасечкаҕа көрөтсөйө тэбэн этэ. О, ровно ылан биэрбит атаҕын. Атаҕын ровно ылан биэрэн аа тардар. Дьэ. Дьэ Бүлүү Матвеев Афанасий уонна Сивцев Анатолий. Чурапчы. Чурапчы. Анатолий Анатолий бэйэтэ спортивный клубка. Бөҕөс диэн спортивный клубтаах. Триумфка онно эрчийэр. Кроссфитынан да эрчийэр уонна бу биир хаамай киһи хайгыан бэйэтин эмиэ баҕа санаатынан уолаттары эрчийэрдэ. Кинини кинини элбэх баай дьоннор Триумфка, сборнайга тренер дьаһаныыллар, онтукайа оннук буолбатах. Кини була бэйэтэ баҕа санаатынан бу эдэр уолаттары дьарыктаан заряженная ол киирбиттэр. Иккиэн олох ынырык заряженный киирбиттэр быһалаах. Да иккиэн хамсаныылаах уолаттар. Аха. Матвеев чугатык атахтыыр уонна тэбэр. Олох тэбэлиирэ буола. Матвеев наар тэбэн киирсээччи эмиэ дии. Аха, уонна түргэнниир, атахтыыр. Ато Анатолий илии баайсан мынан стойкойто усатадылан чугатык уонна тэбэр. Танка курдук, эһэ курдук киирэн бара турааччы дии. Это дэлэҕэ диэхтэрэ Эһэ. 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 Эһэ Толя. Матвеев хайа хайдах чувстволаах Биир бэйэм былырыын манна Матвеевтин кистэн турардахпын. Матвеев илиитэ таҕа уһуна Аа, олоҕун ургуһун диэ. Дэһэрэти бэртэ дэ. Дара, Анатолийга биир баалы бердилер. Үс мүнүүтэ хаалла. Дара. Оны кассоох киирэ турар. Олох телеграм. Толя маннык наһаа телеграсчыта буолаа деген олох. Күттен киирэн бара турааччы дьэ. Күттен киирэн барааччы да. Мен олох атын тактиканан тактикалаахтык бэлэмнэммит аҕай быһалаах. Онтон бу Матвеев атахха киирэбин диэн эмиэ арыый атыннык эмиэ киирсэ иккиэн олох атыннык киирсэ сылдьаллар. Маннык киирсээччилэрэ суоҕа оттон бу донаттаабыт дьоннорго махтал. Оо, Дьэ, хамсаныы буолла. Тугар дьэ хагарал дохай туоласа. Толя аарык саанарар баһалаах. Ыһыы-хаһыы баҕа. За кулисами. Икки мүнүүтэ хаалла. Да, икки мүнүүтэ хаалла. Да, туох буолар эбитий? Уонна ыһыы-хаһыы баҕа. Николай Иванов туораттан туора диэн хаһыттыыр. Дара Толянтан наар ме хүннүгө үлэлээччи. Хүннүттэн ала ыппат балааччылар. Уһуна да эбит дьэ. Ол иһин хүннүттэн кайын ылбат быһалаах. То хүннүттэн туттахпына атахпар киириэ диэн хайыр быһалаах. Да шумунгалаха эрэллэр. Бириэмэбит балтараа мүнүүтэ хаалла. Дэрэ ыгылыы буолла. Туораттан оно ыһыы-хаһыы боҕото. Толя олох киһитин ыппат олох. Хас киирэн олох киһитин олох тута сылдьар сүнньүн контроллуу сылдьар. Толя ме Сахарынаҕа ме олох маннык курдук кисибитэ дьэ. Олох жестко кисибитэ олох. Онно гынан Чурапчы хамаандатын үһүс миэстэҕэ аҕалбыта. Олох хаамай эппиэтинэстээх киирсиилэри, кыайыылары оҥорон эдэр уолаттары кытта киирсэ. Толя эмиэ тэбэн көрдө. Дэрэ. Да, биир мүнүүтэ хаалла. Биир мүнүүтэ кыайбат. Уже 5 секунда хаалла. Дэрэ, Толя хүннүк үлэлээтэ. Да, Матвеев тута күйдүүр эбит да. Дэрэ, Афанасий Матвеев, Бүлүү, Анатолий Сисеп, Чурапчы. Бастакы миэстэһин 15 килоҕа Киси. Киси. Дара. Толябыт халайыахча буолан эрэр быһалаах. Матвеев да халайбыт быһалаах. Матвеев халайбыт да. Аха. Дара. Да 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 да. Ала бу интириэһинэй хапсыһыы. Хүрбэ күн да хаалла дьэрэ. Туох буолар эбитий? Дьэ манна лооххоттордоххо кыһыла. 15 секунда хаалла. Кыһылах хотторуу буолара буолуо дьэ. Да тола тура буолла. Уона күндэ зал ньиргийэ олорор. Дьэрэ. 5 секунда хаалла. 4 3 Афанасий Матвеев 1 секунда хаалбытын кэнниттэн дьэ кыайыыны этистэ. Зал ньиргийдэ олох аплодисменты буолла. Дьэрэ Афанасий Матвеев. Да, кыра тиийбэтэ диэн бу маны этиэххэ сөп. Да бу бар да хапсыы. Да олох. Үчүгэй хапсыыны көрдөрдүлэр, вот олох төт мүнүүтэ олох көмөр туран бараннар олох. Нөһүсэлэрдилэр. Жестко нөһүсэлэр. Бала биһи көрөөрү бу. Астынаары дьэ бу көрүн эрэ бу. Дэ хапсы. 10 секунда хаалбыты, 5 секунда хаалбыты бу. Бу. 1 секунда. 1 секунда хаалбыт. Дьэ бар, дьиннээх, хапсаҕай. Бу 5 секунда Үчүгэй хаалла. киирсии диэн бу буоллаҕа Бу диэн. тэптэ. Оо, 1 секунда хаалла. Аллах. Кыһыттыла. Дьэ уонна бу уже 95 килэ. 95 килэ Алексеев Александр Бүлүү Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү. Дьэ бу Сергей Николаев эмиэ Саха аренаҕа кыттыбыта быһыы-таһаа баар уола Олох кэнники бириэмэҕэ онно бу күрэхтэһиигэ олох бэйэтин улуу үчүгэйдик көрдөрдө. Үчүгэй маастардары кыайталаата. Дьон олох эбиллии бөҕөтө буолан. Дьонтон бу билигин хайдах Рейттан көстүөн наада, Рейттан көстүөн наада. Тан Алексеев дьэ. Там мээнэ. Бүлүү. Хотторбото буолуо дьэ. Бүлүү школата Бу уол эмиэ биир лидердэр кэннилэртэ сылдьар уол постоянно Рейттан анньан таһарын наада этэ дьигинэ биир илиитин тутан баран тоҥолоҕутта ити дьэ Рейттан анньан тардыаҕын или умса тардан көбүөр таһыгар тахсан хайыан сөп сүрдүк ыстаҥалыан наада Оо, хуллубата! Дьэрэ, Сергей Николаев. Очкотун ылла. Дьэр эмиэ үрдээх интэриэһинэй билигин эмиэ киирсиилэр аҕаланнылар диэххэ дьэ манна ким кыайар эбитий? Тэһирки. Өссө даҕаны пока Эти Сисов Анатолий Дахматыев киселлерин киһи олох хаалан олох. Оннук. Мантан ут киселер бит. Халҕанан тураллар. Дэрэ, саҥар тыһынча киһи буолла. Икки аҥаар мүнүүтэ хаалла. Күндү көрөөччүлэр бу. Каналы өйөөччүлэргэ барҕа махтал эмиэ. Каналы почти үстэн тахса тыһынча киһи көрө олорор. Дэрэ. 2 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Киирсии түмүктэнэрэ Алексеев биир бааллаах, Сергей тугу эрэ толкуйдуон наада. Онтон Алексеев баай опыттаах, билигин Ньукулай Ньукулаев тахсар эмиэ Бүлүүттэн. Ол илиитин Бүлүү Харлампьев эмиэ массажтыы турар. Эмиэ Чурапчыттан Калачев. Калачев ханна көстүбэт. Разминкалана сылдьар буолуохтаах. Николай спокойно турар. Дьэ, уолаттарбыт киирсибиттэрэ. Балтараа мүнүүтэ буолла. Эрэ, балтараа мүнүүтэ хаалла. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Николай Пекей туора токуйдуон наада. Киирэн көрүөн наада. Хайатылар. Хүнньэ, хүнньүн дэббин оҕурускалаата быһалаах. Ити атахха киирэр кэмигэр олох тардыалаан. Аа, ноҕускаланнаайы но. Күүрэн халла быһалаах. Туус мустан халлан эбиннэ. Ньирбэ такыбыллан хэптэн. Үснэнник кырдарга ньирбэ кыбыллыбы курдук буолааччы дьэ. Күүрэн хаалбыты булу. Аха. Та мен манна хантайым хартаккына мен хаяччы дьэ. Күлбү курдук буолааччы дьэ мен тардылаатахтарына. Ата боччолоҕу киһи Николай Фергей тардылатаана хайа бар хүннү ылайыр. Оннук. Николаев киирэн көрүөн наада. Үнүн шүйдүк оноотон оккон барамында киирээччи дии түргөн. Бу. Оттон биир үтү хаyaаччы. Оппа! Оны олоро түһэн баранник киирээччи ди. Дэрэ, бихун хөкүндэ хаалла. Сергей үлэлиэн наада. Сергейдэрэ Үөһэ Бүлүүгэ мэдээл аҕалыан наада. Бэйэтин дойдутугар. Оттон көбүөр таһыгар таһарыан наада дии саныыбын. Оттон бу Алексеевы охторор олох эмиэ ыараххан. Оттон Николаев үчүгэй уолаттара барыларын кыайталаата. Бу эмиэ олоро түһэн бара. Дэрэ, Хүрбэ хөкүндэ хаалла. Сергей ыксыан наада. Дэрэ Сергей тугу гынар эбитий? 15 секунда хаалла. Дэрэ алла! Көбүөр таайа таарын наада. Миха бар. Захватывает О, да, тинне. Тинне хаалла. Тинне гыны Маннык баай опыттаах Алексеев да. Мээнэ баалын иһин биир биэрбэт. Алексеев Александр дээрэ Бүлүүгэ мэдээл аҕалла үһүс миэстэ буолбутунан эҕэрдэлээн биэриэххэйин Николаев Сергей да үчүгэй бэйэтигэр бу күрэхтэһиигэ уппута аҕалла. Дьэ билигин матч реванш диэххэ да бүтэһиккэ Дьулустаан Калачев Николай Николаевы умса тардан кыайан турардаах Ньукулай олох соһуйуор дылы таппыта. Дьэ Дьулустаан Калачев Чурапчы чулуута эдэр кэскиллээх бөҕөс буолар. Бу кини Анатолий Сивцев иитиллээччитэ буолар. Бөҕөс спортивнай кулуупка дьарыктанар. Дьэрэ Дьулустан Калажов биир сыл иһигэр спорт маастарын толорон туох баар күрэхтэһиилэри барыларын кыайан республикаҕа тиийэн чемпионнаан хайаан маастар нуорматын толорбута. Дьэ онно Саха аренанан улаханнык аат-суол Саха арена сулуһа диэххэ да Ньукулай Ньукулаев Кубок Азии хаһаайына Саха арена пояһа. Дьэ эрэ. Уонна туох баар республикалары туох баар лучший спортсмен аатын ылбыта 2023 сыллаахха бал чемпионов киирэн там бу онно ханныттан ылан көрдө на хараххастарда Тонна Ньукулай күүрэн хаалан хаалан хотторбута быһалааҕа тэһиккэ блин олох спокойно сылдьар көрдөххө дьэ Калачев биир баллан кыайан иһэр. Николай баай опыт булла. Но олох баай. Бачча улахан киһиттэн атахха киирээччи дьэ. Ок, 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 бал. Бал Николай Николаевка. Да, кыйбат көмүскэнне. Де. Бачча улахан киһиттэн ынырык түргэнник атахха киирэн Николааччы де. Сөйтүк ылла. Лера Калачев билигин туора толкуйдуон наада. Эмиэ киирдэ. Ньукулай Ньукулаев Дара. Да, баай опыт. Оҕунан. Адам Мереха Николай Николаева. Дьолох. 15 киле. Тренергер, бөһүскэ тренера. Төрөөбүт күнэ буолла диэбитин де. Аха, төрөөбүт күнэ буолла. Да, тренергер Бэлэх буолла. Бэлэх буолла. Она. О, Чурапчыга икки, иккис миэстэ мэдээлэ Бүлүүгэ бастакы миэстэни. Бу турнирга. Бу турнирга. Дулстан Калачев иккис миэстэтинэн эмээҕинтэн биэрэхэ. Олох иккис сири көрдөрдөтө. Дьэрэ билигин свыше 95 килограмм дьэ бары кэтэһэр киссиилэрэ буолаары турар. Билигин Михайлов Гаврил на Васильев Тимур тахсыахтара. Ол кэннэ дьэ бастакы миэстэни былдьаһа. Да, Михайлов Гаврил бу иннинэ Васильев Тимурга хотторбут этэ билигин Тимур автоматически үһүс буолан Ээ, дьэ, оннук эбит. Дьэ, оччоҕуна за финал. Финал Никита Хабаров уонна Балдан Сыжипов. Балдан Сыжипов. Дьэ, аҕа эрэ барыта кэтэһэр буолуохтаах бу киисиини киһи бары да кэтэһэн олоробут. Эби ааспыт турнирга Хаҥалас хапсаайыгар Балдан абсолютно кыайан турар. Аха. Хабарова онно кыайбыта дии. Онно кыайбыта. Олох туҥнары көтөн испитэ дии. Онно аталаммыт түргэннэн кэбиспитэ. Оо, дьэ бу. Тимур Васильев, Тимур Васильев үһүс миэстэ буолбутунан Эрдэ иккис курукка кыайбыта. Михайлов Ганяны оле бу көбөргө бу группа түһэн бараннар эти икки буолан хаалбыттар. Аны сирэй көрсүнэ кыайбыт буолаан эти үһүс место буолла. Дэрэ. Дэрэ кытыылаах киисиибит кэллэ. Никита Хабаров, Балдан Сыжипов, Дэрэ, Бурятия. Уонна умнуман барака дьоммут каналга көмөтө көмөтө уонна манна поддержкалыыргытын иһин аны маннык кэлэр күрэхтэһиилэргэ эмиэ маннык сырдаталларын курдук дэрэ бу биһи киирдилэр дэрэ туох буолар эбитий ыарахан яхан 95 киилэттэн үөһэ бастакы миэстэ иһин киирдилэр. Никита Хабаров, Хахарин эрэлэ, бэйэтэ өйдүүр курдук январьга Красноярскай куоракка хайдах курдук Никита Хабаров медаль аҕалбыта Еригин турнирыгар. Онтон бу ааттаах уоллаах Европа призера, Россия чемпиона Балдан Сыжипов. Хайыр эбитийдэ. Ок, тэбэн көрөр. Илиитэ атаҕа уһуна. Никита Хабаров. Момская стена. Скала дииллэр народка. Скала дииллэр, Момская стена дииллэр. Никита көбөр тутан ылан турар. Биир баалы биэрдилэр. 2 мүнүүтэ. Биһону күндэ. Халла. Капсыһы түмүктэнэрэ. Таманна балдаан мээнэ эмиэ халайбата да буолуо дии. Хайдах буолар. Балдаан то өркө тохтуу ырытта. Травма травма кэнниттэн уонна блин баҕар туохха тустуом диир. Россияҕа. Россияҕа дьэ. Онно эмиэ бу Никита Хабарпыт эмиэ противник буолар. Ээ, оннук буолар эбит. Бу күрэхтэһиигэ Яһаҥҥа көрбүтүм Богдан Яһана 116 киилэ. Это Никита Хабаров 124. 124 Аҕыс киилэ. Туора сатарда. Көрөр. Салаттар уоттар. Ыгар киһитин. Да Никита. Да хака эрэ эрэнэр эйиэхэ бу курдук үс аҥаар тыһыынча киһи YouTube каналы көрө олорор. Ону таһынан бу трибуна толору киһи. Онно дьэ Никита Хабаров хаһырын эрэлэ. Дьэрэ, бириэмэбит уже балтараа мүнүүтэ хаалла. Дьэ, тулуйуон наада Никита Хабаров. Бу кэннэ дьэ ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит тахсаллар. Онно бүгүн Прокопий Петров супербой Платон Хабынов тын киирсиэҕэ. Дара. Мүнүүтэ хаалла. Биир мүнүүтэ хаалла. Дара. Никита Хабаров. Тулуйуон наада. Дара долгуйа. Кэтэһэ олоробут. Хас биир күндэ. Бытаарар курдук. Никита эмиэ халайбыт курдук буолбут. Балдаан. Блин олох хамсатара буолу. 25 секунда хаалла. Ааспыт күрэхтэһиигэ олох күддэн күддэн тоҕутугутан тоҕутугутан бүспүтэ. Никита Хабаровы. 15 секунда хаалла. Дьэ 10 секунда. Дьэ. Никита кытаат. 5 секунда. 4 секунда. Эрдэ бэринэн кэбистэ. Никита Хабаров. Дьэ, кыайыы баар. Аҕатаан кэбиһиэххэ. Уонна балдаан сылдьыбыбы манна бу күрэхтэһиигэ кэлэн кыттыбытыгар эмиэ аҕардылыахха ыччараахыттан кэлэн Олох Бурятия, Бурятия курдук ыраахырта. Кэлэн туһунна үһэ бүлүүгэ кэлэн. Тон абсолютка киирэрэ буолла. Абсолютка киирэрэ буолла. Киирэн ха. Та билин ытыктабыллаах бэтэрээннэрбитин кэтэһэбит. Табыллаах бэтэрээннэри там Прокопий баран сүрдүк ирэн эрчиллиэххин наада. Там кэлэн олорбуккар барҕа махтал. Онно Прокопийга мантан билигин антах ситиһиини диэххэ. Оттон билигин пока ветераннар Тоҕо? Николай. Гаврильев Виталий Хаҥалас, Степанов Владимир Үөһээ Бүлүү. Тахсыахтара кыһыл муннуктан. Гаврильев Виталий дэрэ. 60 киилэ ытыктабыллаах бэтэрээннэр. Дэрэ канатоходец. Үөһээ Бүлүүттэ сылдьар цирка канатоходиһа Владимир Степанов. Иккиэн уолаттар Түргэн спортивнай клубка дьарыктаналлар. Виталий Гаврильев быйыл хаҥа ветераннарга таҕыста. Владимир Степанов былырыын ветераннарга тахсыбыта. Дара биир кыайбыт үһүс миэстэ буолар. Иккиэн бэйэ-бэйэлэрин олох билсэллэр. Мэ бииргэ киирсэннэр. Оттон хас понедельник, среда, пятница эттэн аар чааска киэһэ 10 чааска ылы киирсэн тахсаллар. Онтон билигин дьэ манна оттон дьарыкка киирсии уонна күрэхтэһиигэ киирсии олох машинатын онтон билигин Владимир Степанов атын илиитин тутан билин туора эрийэ-буруйа тардыалааччы но Виталий биллэр Виталий театрга үлэлиир кен творческай уолаттар диэн буолар да биирэ циркаҕа үлэлиир 60 киилэлэр ытыктабыллаах ветераннар О, Владимир Степанов хайдах курдук тэбэн кыайыны Бүлүүгэ бастакы үһүс миэстэ мэдээлин аҕалла диэххэ бэрэ бэйэлэрин биир дойдулаахтарын үөрдэн көрүн эрэ дьэ олох бу тутан туран бу үчүгэй баайытык киирэн тэбэн охтордо дэрэ Тааттаттан бастакы миэстэ иһин киирсиигэ кыһыл муннуктан Халгаев Терентий бастакы миэстэ иһин киирсиигэ таҕыста. Онно Акимов Дархан Үөһээ Бүлүү Дьэ эрэ, хайалара кыайар эбитий? Эрэ, үс мүнүүтэ биэрдилэр ветераннарга. Онтон билигин да бу кэнниттэн абсолюткаларга эмиэ ветераннар кэнниттэн абсолюткалар буолуохтара. Кэтэһэбит. Үс мүнүүтэ эмиэ түргэнник ааһыаҕа. Оттон бу донаты ыытааччыларга барҕа махтал спорду өйүүргүтүгэр эмиэ өйдүүр дьоннору олох хайҕабыл, махтабыл тын тиэрдэбит. Дьатыктабыллаах бэтэрээннэр киирсиилэрин көрө олоробут. Оттон аһаамай кэтэһиилээх киирсиибит бүттэ. Балдан Сыжиповы Никита Хабаров кыайда. Туох эрэ диэн көһөллөр. Дьоннук курдук Үөһээ Бүлүүттэн Дархан Акимов уонна Тааттаттан Терентий Халгаев киирсэ таҕыстылар. Дьэ бу кэнниттэн 70 киилэлэр киирсиэхтэрэ. 70 киилэлэргэ уже барыта биллэн турар. Бастакы миэстэ Айаал Павлов, иккис миэстэ Петр Осипов, үһүс миэстэ Николай Иванов буоллулар. Онон круговойдааннар кыайбыттара. Дьэ, онтон аҕон киилэлэр тахсыахтара Григорьев Иван, Марк Барашков, Данилов Федор уонна Прокопий Петров бастыгы уонна үһүс миэстэ иһигэр. киссиэхтэрэ. Дэрэ. Оо, дэрэ шөй баатыкка тахха киирэн үттү көтөн Тааттаҕа бастакы миэстэ мэдээлин аҕалла Халкаев Терентий. Дэрэ эҕэрдэлээн биэриэххэйин. Ана иккис миэстэни Акимов Дархан Үөһээ Бүлүү. Дэрэ. Онно билигин тон харазы быһалыы бастакы миэстэ 70 киилэҕэ Айаал Павлов Чурапчы, иккис миэстэ Петр Осипов Ньурба, үһүс миэстэ Николай Иванов Таатта круговойдааннар кыайыыны ситистилэр диэххэ да эҕэрдэлээн биэрэххэ ытыктабыллаах бэтэрээннэр Николай Иванов таҕыста. Николай Иванову бэтэрээннэргэ 70 киилэҕэ сэттэ буолан киирсибиттэртэн дьэ бу үс миэстэ. Петр Осипов иккис миэстэ. Сэттэ буолан киирсибиттэртэн круговой киирсиилэргэ круговой киирсиилэргэ бары бэйэ-бэйэлэрин биир-биир киирсэллэр. Лера Айал Павлов бастакы миэстэ буолла Чурапчыта. Чурапчыга бастакы миэстэ медалин аҕалла. Онон эҕэрдэлээн биэриэххэйин. Дохсун ытыс тыаһынан Дьэ Марк Барашков Нам улууһа уонна Григорьев Уйбаан таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Уйбаан, Үөһээ Бүлүү күөх муннуктан Марк Нам улууһа. Дьэрэ, үс мүнүүтэ биэрдилэр. Аҕон киилэҕэ тоҕус буолан аҕалаабыттара. Семен Николаевич барҕа махталбын тиэрдэбин. Бу YouTube каналы, биһи каналбытын Барба Саха каналын үгүргүтүгэр, поддержкалыыргытыгар, наалыга эмиэ барыгытыгар барҕа махтал. Дьара уже күөххэ эрэтии биэрдилэр. Биир мүнүүтэ буолара. Уһа күннэ хаалла. Мин баалы Марк Барашковка бэриллэ буо тоҕо дьаххыны көбүөр ортотугар активные действия оҥоро турар. Григорьевка биир баалы биэрдилэр. Дьэрэ. Мүнүүтэ чордун күндэ хаалла. Пальцы диир. Мүнүүтэ, балтараа күн, балтараа мүнүүтэ хаалла. Дьэрэ. Тэбиэлээн көрөр айка олох күүскэ тэптэ быһалаах. Дьэрэ. Үһүс миэстэ иһин киирсии аҕуһун киилэлэр. Тоҕус буолан аҕалаабыттартан дьэ бу хааланар үһүс миэстэ иһин быдьаһа сылдьаллар. Табыллаах бэтэрээннэрбит. Мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Григорьев хонно ханнан ылан баран турар. Кэттүттэн хонно ханныттан ылсан баран баайсан эрэллэр. Чара илиитин холбоото. Марк Барашков Чордун 5 секунда хаалла. Ньамантан барахсан көрүөн сөп. Марк Барашков. Көбүөр таһыгар таһаарар дуу. Оо, оо! Свисток буолбутун кытта охторсуу буолла. Көбүөр таһыттан оҥордум, оҥордум батта дии турар. Свисток буолбута. Тадьигина көбүөр иһиттэн оҥорбут курдук этэ. Челлендж көтөн кэллэ. Дьэ туох дииллэрий? Марк Барашков, Нам, Григорьев Иван, Үөһээ Бүлүү. Үһүс миэстэ иһин киирсии тоҕус буолан аҕалаабыттартан. Дьэ повтор көрүөхпүт. Илиитин холбоон турар. Уонна свистоктаата. Дьэ, киирсии аҕалынна. 25 күннэ хаалла. Марбарашкап кыайан иһэр. Бүтэһик баалы Блин, куоппутун иһин эмэ нэһэрэтии бэрэллэрэ буолуо. Куотумуон наада. 5 секунда хаалла. 2 1 Марк Барашка. Үһүс миэстэ буолбутунан эҕэрдэлээн биэриэххэйин. Дьэрэ. Прокопий Петров күөх муннуктан Хаҥалас Түргэн спортивнай клуб халайааччыта. Онно Үөһээ Бүлүүттэн Данилов Федор. Кыһыл муннук. Эрэ Прокопийбыт көстүбэт. Ханна барда? Ханна билигин эһиэхэ кэпсээн Спейдээн ирбэтэ да быһалаах. Үчүгдүк ирэн баран тахсыахха наада. Дьэ ол көһүннэ. Күөх муннуктан. Дьэ Оҕоһон киилэ ветераннарга финал. Былырыын манна Үөһээ Бүлүүгэ Прокопий Петров бастакытын кэлэн күрэхтэһэн бастакы миэстэ буолбута Быычардааҥҥа билигин быйыл дьэ Буучугураска Билигин хаһыс миэстэ буолар эбитий? Так, үс мүнүүтэ биэрдилэр. Уже сүрбэ мүнүүт, сүрбэ күндэ ааҕа оҕуста. Данилов, Данилов көбүөр ортотун тутан баран турар. Прокопий обычно сразу көбүөр ортотугар киирэ сатааччы. Таманна эмиэ хайыыр көбүөр ортотугар турдаххына даҕаны мен эн бастаан бу атахха киирбитэ буолан таҕыттан тардан ыллаххына холобура эн эмиэ бүтэһиккэ за активные действия туох ылаҕын баал ылаҕын. Дьэ эрэ Данилов Федор Данилов Федорга уола секунданныы олорор. Турар дьахара олорор то есть. Дьэ эрэ ол кубигын тутан баран. Дьэ эрэ баал ортотугар киирдэ. 30 сөкүүндэ аһа оҕуста. Баалы биэрдилэр Даниловка. Дьарынтан Петров диэн туоҕу гынар эбитий? Түргэн. диэн прием көрдөрөр эбит дуу, или олох икки атахха киирэн ыстанар эбит дуу. Дьэ эрэ, мүнүүтэ хаалла күрэхтэһии. Киирсии түмүктэнэрэ. Дьэ, ыган хаҕалаата. Бөһун үс сөкүндэ хаалла. Прокопий ыган иһэр, ыган иһэр. Оттон Прокопий уҥуоҕунан олох илиитэ атаҕа кылгас. Дьэ, чордун күндэ хаалла. Данилов көмүскэнэр. Дьэ, хайыыр эбитий Прокопий. Олох ыга сылдьар ырайыттан. Ырыттан анньылыыдьар. Анньылыыдьар олох дьэрэ. Манна. Хүрбэ бес секунда хаалла. Дьэрэ. Хүрбэ бес секунда тэбэн көрөр. Ыган көрөр дьэрэ хонноҕунан ылла. Блин, опыттаах опыттаах балылыга онон оо дьэрэ кыраһыбай быраҕыыны көрдөрөн Прокопий Петров дьэрэ олох киһитин төрө охсон түргэн приемун көрдөрөн билигин повтор көрдөрүөхпүт эрэ эҕэрдэлээн биэриэххэйин бу хайдах курдук бүтэһик аҕыйах 15 секундэ хаалбытыр хоннох анныттан ылан бу киһитин ыган-ыган күүрдүүтүн кэттэн туора охсон хонноон талан туора охсон кыайыыны бэйэтигэр Хаҥалас хамаандатыгар Хаҥалас улууһугар кыһыл көмүс мэдээли аҕалбытынан тренербын эҕэрдэлиибин. Дьэ ити курдук эҕэрдэлээн биэрэххэ оттон Үөһээ Бүлүүлэргэ Федор Данилов иккис үрүҥ көмүс мэдээли аҕалла. Дотта алгыы, алгыы биһиэхэ билигин эмиэ круговой буолбута. Манна Ушницкий Гаврил таҕыста кыһыл муннуктан уонна көх муннуктан аар саарга аатырбыт Былатын Саабынап таҕыста. Бу Владимир Гаврил Ушницкий түргэн спортивный клуб дьарыктанар шортигар эмиэ түргэн спортивный клуб шортигын кэтэ сылдьар Айран компания ник Бу курдук шортиктары тигэр айроннарга эмиэ инник спорду олох өйүүр тэрилтэ айроннарга махтал тиэрдиэххэ наада спорду өйүүр тэрилтэлэргэ эрэ тому Саха аренаҕа эмиэ туох баар спортсменнар экипировкаларын барытын тигэн дизайннаан оҥорон биэрбитэ. Хапсаһыы хапсыһыы аҕаламмыта уже биир мүнүүтэ ааһа оҕуста. Николай Гаврил Ушницкай Уус Алдан умса тардылла. Улатын Хаабынаба эҕэрдэлээн биэриэххэ. Абсолютно чемпион. Бучугурас 14 үрбэ ыллаах абсолютно чемпиону эҕэрдэлиибит. Дьэрэ Аркадий Потапов, Гаврил Савинов Үөһээ Бүлүү таҕыстылар. Бу үчүгэй баайдык олох умса тардан кыайыыны истэ. Дьэрэ күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Гаврил Савинов кыһыл муннуктан Аркадий Потапов киирсэ таҕыстылар. Тоҕуон киилэлэр ытыктабыллаах бэтэрээннэр бу кэннэ Дмитрий Шадрин, Гаврил Степанов үһүс миэстэни былдьаһа тахсыахтара. Онтон бастакы миэстэни Александр Румин круговой систиэмэнэн мэдээли бастакы миэстэ тугун ороммута. Дэрэ Аркадий Потаповка биир баалы биэрдилэр. Бүнүүтэ. Аһа оҕуста. Потапов Савинов да ветераннарга хайабыт кыайара эбитий онно за кулисой тыга Дугуйдааны кытта Прокопий Петрову кытта хаартыскаҕа түһэ тураллар хаартыскаҕа түһэн бүттүлэр дьэ эрэ Балтараа мүнүүтэ хаалла. Күрэхтэһии киирсии түмүктэнэрэ. Дьэрэ Гаврил Савинов тугара гыныан наада үөһээ бүлүүлэргэ бу көрөөччүлэр биир дойдулаахтара зал толору ыалдьа кэлэ олороллор. Мына бу Тааттаҕа Таатталартан тирэннэргэ Оо! Гаврил Савинов биир баалы сурунна. Ахсаан биир-бииргэ буолла. Дьэ онно Савинов биир мүнүүтэ хаалла. Онно билигин ким Аркадий оттон туора гыннаҕына табыллар, оччоҕуна бэйэтигэр Бастакы миэстэ туох мэдээли кыайыыны урунуо этэ. Аһаа зацеп. 30 секунда хаалла. 30 секунда. Онно ханныттан. Сүрбэ күннэ хаалла. Тохтоһуох. 15 секунда хаалла. Уларсыы буола сыста. 10 күннэ хаалла. Аҕыс, сэттэ, бэс, түөрт. Оо, 4 секунда хаалбытын кэнниттэн Гаврил Савинов Үөһээ Бүлүү утарсааччытын охторон кыайыыны сурунна. Дьараттан аҕыйах киһи күндэ. Дьэрэ тоҕуһунтан тоҕуһунтан тоҕуһуну аһар үктүүр ыйааннаахтык табыллаа бэтэрээннэрбитигэр биһиэхэ Александр Румин бастакы миэстэни хорунна. Онтон билигин кыһыл муннуктан аар-саарга аатырбыт Дмитрий Шадрин орто халыматтан тахсан иһэр. Онтон күөх муннуктан Хаҥаластан Гаврильев Степан тахсан иһэр. Оттон бу Александр Румин көбүөр иннигэр тахсан барыларын охтортоон хайдах курдук охтортообутун бэҕэһээ бары көрбүппүт. Дмитрий Шадрины олох умса тардан кыайтаталаан барыларын кыайан онно дьэ Дьэ эрэ, ким манна билигин Оттон тоҕус буолан хаҕалаабыттартан бу круговой тугунан билигин ким иккис миэстэ буолар, ким бастакы миэстэ буоларын быһаараллар. Второе, третье место. Бастакы миэстэ диэн тялҕас саҥардым. Дьэ круговой систиэмэнэн Степан Гаврильев көбүөр ортотугар турар. Шадрин бэйэтин приемнарын оҥортолуга. Ону кэтэһэбит. Онтон Степан Гаврильев дьэ онно тоҕута анньан киириэҕэ. Гаврильев биир баалы сурунна. Лера. Бириэмэ 2 мүнүүтэ бар. Өссө даҕаны бу канал поддержкалыыр дьоннорго барҕа махталбытын тиэрдэбит спорду өйүүргүт иһин, өйдүүргүт иһин. Оттон биһи бу Дьокуускай куораттан кэлэн эһиэхэ бу трансляция оҥоро олоробут. Компьютердарбытын, аппаратураларбытын, камераларбытын барытын сыһан-соһон аҕалан кэлэн эһиэхэ прямой эфиры көрдөрө олоробут. Дэрэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Хапсыы түмүктэнэрэ. Гаврильев биир баллаах. Дмитрий Шадрин тугара толкуйдуон наада. Дэрэ тугу күүтэбит Дмитрий Шадринтан? Бу кэннэ абсолюткалар буолуохтара. Абсолюткаларга хас киһи уруттарбыта буоллар. Ну, эйиэхэ эмиэ бу Телеграм Борьба Саха Телеграм каналыгар туох баар сетканы барытын ыыта олоробут. Онно бука диэн подпискаланаргытыгар көрдөһөбүн. Туох баар тустуу хапсаҕай хонуннара барыта онно тахсаллар. Кыраһыабай быраҕыы видеолара ону таһынан Инстаграм каналга эмиэ баарбыт. ВКонтакте эмиэ баарбыт. Таамай основной ити Инстаграм каналга оннорбутун тохторбутун таһаттылыбыт. Онон спорду өйдөнөргүтүгэр, эйҕэмиэ баргытыгар махталбын тиэрдэбин. Аха, олох тыас тыһар дуо? 9 секунда хаалла. Дмитрий Шадрин. Ылыһыкпын диэтэ. Дьэ Гаврил Лев Степан эҕэрдэлээн биэриэххэ иккис миэстэ буолбутунан уонна Дмитрий Шадрин үһүс миэстэ буолбутунан 9 буолан саҕалаабыттар кыайбыттар барыларын итии истин эҕэрдэ. Оттон билигин абсолютная күүтэбит уонна Супербой Үөһээ Бүлүүттэн Былатыан Хабынов уонна Прокопий Петров аҕалыахтара. Биһибинин пока манна кыратык кэтэһэрин, онно бүтүн кэпсиэхпит. Убайбыт түргэн көрдүгэн эдэрин истээрин. Күндү Үөһээ Бүлүү улуун олохтоохторо уонна бүгүҥҥү бу икки күн ыытыла турар бучугураспыт бирииһин ыалдьааччылара, кыттааччылара Таблин аяқ мүтөннөн бу абсолютно күрэхтэрибит ыытыллахтарын инниэр биһиги бу күннэргэ, бу өрөбүллэргэ туох тэрээһиннэр, ханна туох күрэхтэһиилэр буолбуттарын сырдатыахпытын баҕарабыт. Ол курдук оттон бу суол баар кэмигэр билин республиканскай таһымнаах күрэхтэһиилэр туох да үрдээх элбэх күрэхтэһиилэр тэрээһиннэр республика үрдүнэн бара тураллар. Онтон этэр буоллахха бу Ньурба улууһугар волейболга иккис лигаҕа Саха Республикатын чемпионата түмүктэннэ. Онно барыта 10 команда 10 улуустан кэлэн кыттыбыт айып буоллахтарына Үөһээ Бүлүү улууһун волейболисткалара туох да үрдээх үчүгэйдик кыттаннар бу күрэхтэһиигэ бэһис миэстэни ылан кэллилэр. Так, ону эргэ Дьокуускай куоракка мини-футболга эмиэ республика чемпионата иккис лигаҕа икки күн быһа, үс күнү быһа күрэхтэһии буолан түмүктэннэ. Та манна эмиэ Үөһээ Бүлүү улууһун футболистара туох да үрдээх үчүгэйдик кыттаннар барыта уонтан тахса улуус кэлэн кыттыбыт хамаандатыгар сүүрбэччэ улуус кэлэн кыттыбыт хамаандатыгар одна четвертая тиийэн бээһэ күрэхтэһииттэн туораатылар. Ол эбэтэр бу аҕыс чулуу улуустар ахсааннарыгар Үөһээ Бүлүү улууһун футболистара киирдилэр. Так, кинилэр оннуттан бу полуфиналга тахсыыга Верхоянскай хамаандатыгар үс биир ахсаанынан хоттороннор туораатылар. Та бу урукку өттүгэр Үөһээ Бүлүү улууһугар футболга маннык ситиһии хаһан даҕаны кэлэ илик этэ. Онон биһи студент уолаттарбытыгар, эдэр уолаттарга футболист уолаттарбытыгар биһи оттон бу улуустан, ыраахтан да олордорбут бэйэбит эҕэрдэбитин ытыс таһынан эҕэрдэлээн биэриэҕин футболистарбытыгар. Так, ону эргэ Дьокуускай куоракка бу Байанай бэлэҕэ диэн эмиэ ох саанынан күрэхтэһии традиционнай ох саанынан ытыыга республиканскай турнир туох да үрдээх улахан таһымнаахтык Дьокуускай куоракка Дохсун стадиоҥҥа бара турар. Так, онно эмиэ Үөһээ Бүлүү улууһуттан уонтан тахса спортсмен баран бу күрэхтэһиигэ кытта сылдьаллар. Так, ону эргэ Бүлүү улууһугар бу Санапиада күрэхтэһиилэригэр республиканскай турнир полевой стрельбаҕа буолан түмүктэннэ. Так, оннуттан Үөһээ Бүлүү улууһуттан Хоро нэһилиэгиттэн икки команда, Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгиттэн икки команда уонна Үөдүгэй нэһилиэгиттэн биир команда барыта Үөһээ Бүлүү улууһуттан биэс команда баран күрэхтэстилэр. Так, онно этэр буоллахха, бу биһиги Сыалатааччыларбыт абсолютка күрэхтэһиигэ туох да үрдээх үчүгэйдик кыттаннар бастакы миэстэни Хоро нэһилиэгиттэн Степан Горохов абсолютнай чемпионатын ылла. Та иккис миэстэҕэ Татьяна Яковлева буолла уонна үһүс миэстэҕэ Бүлүү улууһуттан бэрэстэбиитэл буолла. Онон эмиэ биһи бу будьана тааччыларбыт кэккэ ситиһиилэринэн биһи үрдээн үөрэбит. Так, ону эргэтте бу бүгүн буола турар күрэхтэһииттэн бу икки күннээҕи республиканскай турнирга барыта 271 участник кэлэн күрэхтэһиигэ кытта сылдьара. Барыта 16 улуустан кэлэн кыттыбыттара туох да үрдээх бу хапсаҕай таптааччылар, тустууктар баалларын республикаҕа сэҥээрсилэрин көрдөрдүлэр диэтэхпитин баҕарабыт. Так, аҕыйах хонугунан бу муус хаҥатыгар Петр Алексеев Бэлиэ республика чемпионата хапсаҕайдаан тустууга Сунтаар улууһугар ыытыллара былааннанар. Так, оннуттан бу бүгүҥҥү күрэхтэһиибит механыахпар хайа баҕарар улуус бу күрэхтэһии бараары бэйэтин хамаандатын бэлэмниир. Оннуттан бу спортсменнар ханнык турукка сылдьалларын көрөр күрэхтэһии дии саныыбын. Так, кэлэр нэдиэлэ бүтэһигэр бу Госкомобеспечение диэн ол эбэтэр Саха Республикатыгар куттал суох буолуутун хааччыйар кэмитиэтэ республиканскай турнир, А категориялаах турнир, улахан турнир эмиэ бу күрэхтэһиигэ ыытыллара былааннанар. Ол кэнниттэн кэлэр нэдиэлэҕэ Эҥсиэли хапсаҕайа Нам улууһугар ыытыллыаҕа. Онон дьэ бу хапсаҕай күрэхтэһиитэ мантан оттон суол хаалар дылы нэдиэлэ аайы күрэхтэһиилэр ытыллаллар. Так, онтон бу биир улахан турнирбыттан бочугурас күрэхтэһиитэ буола турар. Так, Үөһээ Бүлүү улууһугар соторуттан бу кулун тутар бүтэһик күннэринигэр күннэригэр Саха Республикатын чемпионата Хотугу многоборьеҕа Үөһээ Бүлүү улууһугар ыытыллара былааннанар. Так, онно меттен Үөһээ Бүлүү улууһун многоборецтара Бу билигин эрчиллэр сборга сылдьаллар. Уонна аҕыйах күнүнэн бу Россия чемпионатыгар баран кыттарга эмиэ бэлэмнэнэ сылдьаллар диэн этэбит. Так, кэлэр нэдиэлэттэн тэрилтэлэрбит ыккардартан комплекснай спартакиадабыт былаанаттан ылыллан, чопчуланан бүппүтэ. Так, оннуттан бу кэлэр нэдиэлэттэн нэһилиэктэрбит кыдыларыгар комплекснай спартакиадабыт күрэхтэһиитэ саҕаланыаҕа. Так, оннуттан урукку өттүгэр икки группаҕа хайдыһан күрэхтэһэр буоллахпытына, быйылгаттан ылата үс группаҕа хайдыһан күрэхтэһиэхтээхпит. Ол эбэтэр нэһилиэнньэ ахсаанан көрүллэн 400 киһилээх нэһилиэнньэҕэ дылы алта нэһилиэк, 800 нэһилиэнньэлээххэ дылы сэттэ аҕыс нэһилиэк уонна 800-тэн үһэ нэһилиэктэргэ, ахсааннаах нэһилиэктэргэ, улахан нэһилиэктэргэ барыта сэттэ нэһилиэк күрэхтэһиигэ кыттыахтара. Та барыта спартакиадаҕа 20 көрүҥ бастакы уонна иккис группаҕа былааннанна. Так, онтон үһүс группаҕа 15 спорт көрүҥнэрэ киирэн бу күрэхтэһиигэ былааннанан турар. Так, онон нэһилиэк баһылыктара хамаандаларын руковод өттүн активно кытталлар да бу дарыгаттан быйылгы да күрэхтэһиибитигэр активно кыттыахтара диэн биһи үөрэбит. Так, дьэрэ, хас киһи уруттарда абсолютно битигэр? Эһиил 2025 сылга бу Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ 22 төгүлүн ыытыллар Манчаары спартакиадата былааннанар. Так, онно мүөттэн бу улуустар билиҥҥэттэн хамаандаларын чопчулаан, бэлэмнээн бу күрэхтэһиигэ элбэх тэрээһиннэргэ сылдьаллар. Таа курдук барытонно 11 көрүҥ оттон спорт көрүҥэ киирэн турар. Так, оннуттан бу Күрэхтэһиигэ бары билэрбит буолуо иккинчи уһайта сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһугар манна 25 үбүлүөйүнэн Манчаары спартакиадата туох да үрдээх үчүгэйдик тэриллэн ыытыллыбыта. Так онтон түөс буолан баран Горнай улууһугар эмиэ 21 Манчаары спартакиадата үрдүк таһымҥа тэриллэн ааспыттара. Та билигин оттон Таатта нэһилиэгэ эмиэ бу күрэхтэһиигэ эрдэттэн бэлэмнэнэн үрдээн тутуулар, араас тутуулар бара тураллар. Так уонна оттон күрэхтэһээччилэр эмиэ спортсменнар чопчулананнар билигин бука бары дьарыкка сылдьаллар. Так, кэлэр нэдиэлэҕэ бүтэһигэр Дьокуускай куоракка мас тардыһыытыгар эмиэ команднай күрэх ыытыллыахтаах. Так, онон тэми улуустар бука бары миһаныахпар оттон мас тардыһааччылар бэлэмнэнэн дьарыктана сылдьар буолуохтаахтар. Так, ону эргэ параллельно эмиэ бу Нам улууһугар гиревой спорка эмиэ республика чемпионата команданан күрэх ыытыллыахтаах. Так, онон кэлэн нэдиэлэҕэ эмиэ туох да үрдээх элбэх тэрээһиннэр барыы кэлии. Күндү YouTube канал көрөөччүлэрэ, Аар Дархан буоллаҕына камералары холбуохпут. Билигин разминка буола турар. Күндү YouTube канал көрөөччүлэрэ, Борьба Саха каналга подпискаланабыт, лайк баттыыбыт. Аар Дархан саҕаланнаҕына камералары холбуохпут. Билигин разминка буола турар. Күндү доҕоттор, Баһылай Иннокентий Степанов Буучугурас бөҕө төрөөбүтэ 115 сылыгар анаммыт 41 төгүлүн ыытыллар улахан түһүлгэҕэ 272 бөҕөс тустубутугар билигин саамай Аар Дархана аатын былдьаһар хапсыһыылар ыытыллыахтара. Ол иннинэ урут буолбут турнирдар Аар Дарханнарын улахан дьоҥҥо өйдөөн-санаан ааһыаххайыҥ. 1965 сыл Улуу Кыайыы 20 сыла. Аар Дархан аатын Чөҥкөй бөҕө спорт маастара Егор Прокопьев ылбыта. 1966 сыл иккис төгүлүн субуруччу Егор Прокопьев Аар Дархан аатын ылбыта уонна бу сыл кини Саха Республикатын 1966 сыллаах абсолютнай чемпиона буолбута. Улуу Өктөөбүр биэһэн сылыгар араммыт 1967 сыллааҕы Буочурас түһүлгэтин абсолютнай чемпионунан оччолорго Дьокуускайдааҕы педучилище физкультура салаатын бүтэрбит Денис Кривошапкин ылбыта. 68 сыллаах түһүлгэҕэ үһүс төгүлүн Егор Прокопьев Аар Дархан буолбута. 1969 сыллаахха Саха Республикатын спордун маастара Валерий Бырдакаров кэлин Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын түһүлэ үлэһитэ абсолютнай чемпион буолбута. 1970, 71, 72 сылларга Бочурас билиһин абсолютнай чемпионун алты хетталлаах чемпион Денис Кривошапкин Үөһээ Бүлүү Намыттан ылан төрт төгүллээх абсолютнай чемпион буолбута. 1973 сыллаахха быһыл Манчаары Баһылай Спартакиадатын чемпионун үрдүк аатын ылбыт Магаданнааҕы Пет институкка үөннэр Үөһээ Бүлүүттэн аан бастакынан көҥүл тустуу маастара Николай Павлович Кэрээкин буолбута. 1974 сыллаахха улуу тренер Дмитрий Коркин иитиллээччитэ Клавдий Захаров абсолютнай чемпион буолбута. 1975 сыллаахха Улуу Кыайыы 30 сылыгар Көстөкүүн Уйбаанович Мандаров абсолютнайдаабыта. 1976 сыллаахха Кыайыы Валерка Валерий Васильевич Федоров абсолютнай чемпион буолбута. 1977 78 сылларга Клавдий Захаров үс төгүллээх абсолютнай чемпион буолбута. 74, 78, 77 сылларга. 79 сылга Ньурба Ньургуна Максим Баһылайап абсолютнай чемпион буолбута. 1980 сылга Москватааҕы Олимпийскай оонньуу Николай Титович Григорьев хоккейный спордун маастара оччолорго көҥүл тустууга Таджикистан Республикатын чемпиона абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылбыта. 1981 сыллаахха бу түһүлгэбит судьуйата улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин итилээччитэ Аскалон Иннокентьевич Кардашевскай абсолютнайдаабыта. 1982 сыллаахха Советский Союз Сахалин спордун маастара акын төлөөх тренерэ Валерий Николаевич Семенов абсолютнай чемпион буолбута. 83 сылга Аскалон Никитич Кардашевскай иккис төгүлүн абсолютнай чемпион буолбута. 84 сылга кини бииргэ төрөөбүт быраата билигин Нам нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга, спорт маастара, улуу тренер Коркин иитиллээччитэ Александр Кардашевскай абсолютнай чемпион буолбута. 1985 сыллаахха Епсей Сапронов ис дьыала отделын сотруднига абсолютнай чемпион буолбута. 86 сыллаахха Советский Союз спордун маастара Аскалон Николаев абсолютнайдаабыта. 87 сыллаахха Ньурба Ньургуна билигин Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ, Саха сирин төлөөх тренерэ, Саха сирин бочуоттаах маастара Петр Николаевич Бурцев абсолютнай чемпион буолбута. 88 сылга Бүтэй Бүлүүттэн Өлөөнтөн төрүттээх Леонид Николаев абсолютнайдаабыта. Билигин Өлөөн оҕо спортивнай оскуолатын дириэктэрэ. 89 сылга Максим Баһылаев иккис төгүлүн абсолютнайдаабыта. 90 сылга Виктор Афанасьевич Соловьев улуу тренер Коркин итиллээччитэ үс тустуу маастара абсолютнай чемпион буолбута. 91 сылга Максим Никитич Васильев үһүс төгүлүн абсолютнайдаабыта. 94 сыллаахха Мэйиккэ ытыллыбыт Бучурас бирииһигэр Юрий Андреев, Максим Баһылаев 35 мүнүүтэ устата тустаннар тэҥнэһииннэн түмүктээн иккиэн абсолютнай чемпион буолбуттара. 97 сыллаахха Владимир Быкалыров. Быһыл Хакахирин Беревин нөмірдаах қапсаға жетін атын бұт спорт маастара абсолютайдаабыта. 99 сылга Максим Никитич Васильев бэһис төгүлүн абсолютнай чемпион үрдүк аатылбыта. Кэнники көлүөнэ бөҕөстөртөн Максим Никитич Васильев Ил Дархан ыйааҕынан Саха Республикатын үтүөлээх учуутала буолан билигин даҕаны Ньурба улууһугар үөрэнэ үөрэтэ сылдьар. 2001 сылга бу түһүлгэбит сүрүн спонсордарыттан биирдэстэрэ спорт маастара Дмитрий Алексеевич Петров абсолютайдаабыта. 2002 сыллаахха билигин Орто Халыма улууһун дьаһалтатын куоратын дьаһалтатын баһылыга Николай Захарович Чекуров абсолютнайдаан УАЗ массыына хаһаайына буолбута. 2004 сыллаахха бу түһүлгэҕэ кытта сылдьар Гаврил Савинов абсолютнай чемпион буолбута. Дьонтон 2008 уаһалларга Увар Тимофеев икки сыл хобуруччу бастаабыта. 2014 сылга Былатыан Саабынап абсолютнайдаан омук массыынатын хаһаайына буолбута. 2016 сылга Увар Тимофеев үһүс төгүлүн Аардархан аатылбыта. 2018 сылга Таатта талыы уола Россия, Таджикистан, Хакырын спордун маастара Игнат Андросов абсолютайдаабыта. 2020 сылга уолаттарга Кэбээйи Мукучутуттан билигин Хакайрын саамай эдэр маастара Айсен Паскатин абсолютнайдаан велосипед хаһаайына буолбута. Хеп 5 килоға диэри Рустам Прокопьев абсолютнай чемпион үрдүк аатыллан убаһа хаһаайына буолбута. Ыарахан ыйааһыҥҥа Былатыан Саабынап иккис төгүлүн абсолют яйдаан убаһа хаһаайына буолбута. 2021 кыһыллаах түһүлгэҕэ хеп 5 килоға диэри Алмаастаах мииннэттэн Хаҥалас хапсаҕадьыта икки тустуу маастара Ларион Андреев абсолютнайдаан убаһа хаһаайына буолбута. Ыарахан ыйааһыҥҥа билигин Уус Алдан улууһун дьаһалтатын физика культураҕын спорка управлениетын начальнига Хакайрын икки төгүллэ үс төгүллээх абсолютнай чемпиона Евгений Алексеев биэһин тыһыынча хокковой хаһаайына буолбута. Билигин уолаттарга сүүрбэ тыһыынча хоккобай 30 бөҕөс суруттарда. Оттон 75 килэҕэ диэри 23 бөҕөс ыарахан ыйааһыҥҥа уоһэттэ бөҕөс хапсаҕайга кисиэхтэрэ аардарҕан аатын. Уолаттарга сүүрбэ тыһыынча хоккобай, эр дьоннорго сүүстүү тыһыынча хоккобай буолуоҕа. Абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылбыт бөҕөс уоһэттэ чемпионы кытта таххан 500 тыһыынча хоккобайга хэрибиэ тардыаҕа. Ыйааһыныгар бастаабыт буоллаҕына, абсолютнай чемпион буоллаҕына, кини иккитэ тардара көҥүллэнэр буолуоҕа. Эр дьоннорго 75 килэҕэ диэри бастакы эргииргэ көрсүөхтэрэ. Уйбаа Хапронов, Сергей Николаев, Уйбаа Хеменов, Сергей Кельсиев, Евгений Павлов, Эльдар Мандаров, Көстөкүүн Лепчиков, Гаврил Илларионов, Сахамин Гаврильев, Петр Андреев, Ыстаппан Уйбанов, Олег Федотов, Ньургун Терентьев, Виталий Эспек, Валерий Антонов, Нюр Сүргэн, Владимир Афанасьев, Уйба Хабынов, Алексей Корякин, Гаврил Винокуров, Тимур Николаев, Тимур Андреев, Пантелеймон Николаев бастакы эргииргэ сынньанар. Ыарахан ыйааһыннаахтарга бастакы эргииргэ көрсүөхтэрэ. Никита Хабаров, Ыстапаан Тобоонов, Уйбаан Уйбанов, Борис Тарахов, Николай Николаев, Алексей Алексеев, Сергей Николаев, Иван Дужвалов, Тимур Васильев, Аян Бөтүрүөп, Анатолий Сивцев, Тихон Уйбунов, Балдан Сыживов, Бурятия, Дьулустан Калачев, Чурапчы, Дмитрий Некоруков, Ньурба, Гаврил Михайлов, Сунтар, Ариан Гоголев Нам бастакы эргииргэ сынньаны. Судьуйалар баһаалыста үлэлии сирбитигэр кэллибит. Аардар ханаатын былдьаһар хапсыылары саҕалыыбыт. Түөрт мүнүүтэ киирсэллэр, хотторбут туораан иһэр, финалга таххар иһин хапсыылары алталыы мүнүүтэ буолуохтара. Онтон уолаттар финаллара алта мүнүүтэ, эр дьоннор финаллара аҕыс мүнүүтэ буолуоҕа. Судьуйалар үлэлии сиргитигэр бөҕөстөр түһүлгэни босхолоотубут. А көбүөргэ уолаттар, бу көбүөргэ эр дьоннор хапсыһыахтара. Аа көбүөргэ бэлэмнэнэллэр уолаттар Миша Музафаров, Анатолий Акимов. Емельян Уйбанов, Былатыан Павлов, Марк Кулишкин, Стас Николаев, Арыйаан Уйбанов, Миша Прокопьев, Алгыстан Дьяконов, Денис Потапов, Максим Кочнев, Ян Михайлов, Уйбан Дьөгүөрэп, Вячеслав Ноговицын, Антоний Дмитриев, Кэскил Федоров, Илья Афанасьев, Оскар Павлов, Богдан Испирдиэнэп, Эльдар Гуляев, Эрсан Савынов, Миша Николаев, Оскар Дмитриев, Айсен Миронов, Семен Попов, Кирилл Мальцев, Алексей Корякин, Мирко Бросев, Кэскил Васильев, Александр Данилов. Барыта 30 бөҕөс. Арбитрдарга бааллар да. Юрий Дмитриевич, арбитрың, арбитр. Вася, арбитрың бар. Акадий бэлэмнэр. А көбүөргэ ыҥырыллаллары 115 сааһыгары 411 турнира Буучурас аатыгар ыытыллар буоллаҕына Аар Дархан аатын былдьаһыытыгар Миша Музапаров Үөһээ Бүлүү, Анатолий Акимов Сунтаар. Уолаттарга бу түһүлгэҕэ алта ыйааһыҥҥа барыта 116 бөҕөс тустубута. Ол онтон отута аат дархан аатын былдьаһар. Манна оҕолор, манна улахан дьоннор. Каһыл муннуктан Миша Музафаров Үөһэ Бүлүү, Анатолий Акимов Сунтаар ыҥырыллаллары. А көбүөргэ уолаттар, бу көбүөргэ эр дьоннорум. Анатолий Акимов Сунтаар күөх муннук. Бэлэмнэнэллэр Емельян Уйбанов Ньурба, Былатыан Павлов Сунтаар. Күөх муннуктан Анатолий Акимов Сунтаар ыҥырыллар. Ханна бардыҥ да? Оҕолор манна тустаҕыт. Ким ыҥырар ыйда? Оҕолор манна тусталлар буолла. Манна барда эн. Да, хадда буту яжада бара манна оҕолор диэби кыппатады, сүүстэ улууртайда. Секретарь эттэҕэ дии михада. Бу аа көбүөр оҕолор диэ улуттар диэ, сылдьар диэ буду. Бу көбүөр улахан дьонно диэ сылдьар бу. Хадда хетте тыллары хайда. Анатолий Акимов Сунтаар күөх муннук А көбүөргэ ыҥырыллаҕын. Кыһыл муннуктан Миша Музапаров таххан турар. Бу көбүөргэ эр дьоннор 75 кило ыйааһыннара. Уйбаа Хопуруонап Үөһээ Бүлүү, Сергей Николаев Кэбээйи Мукучута ыҥырыллаллар. Уйбаа Эмиэлэп, Сергей Кельсиев бэлэмнэнэллэр. Анатолий Акимов Сунтаар ыҥырыллар күөх муннук. Улахан дьоннорго эт 15 килэҕэ диэри сүүрбэ үстэр. Уйбааһа Пуруонап Үөһээ Бүлүү, Сергей Николаев Кэбээйи кирдилэри. Утарсааччыта кэлбэтэҕинэн Миша Музапаров Үөһээ Бүлүү бастакы кыайыытын ситистэ. Емельян Уйбунов Ньурба, Былатыан Павлов Сунтаар ыҥырыллаллар бу көбүөргэ, А көбүөргэ. Оҕолор, Платон Павлов Сунтаар, күөх муннук. Хунтаардар бараҥаабыттар бу. Платон Павлов Сунтаар күөх муннук оҕолорго. Каһыл муннук таны Уйбааһа Пуранов Үөһээ Бүлүү, Сергей Николаев Кэбээйи Мукучута улахан дьоҥҥо эт 15 килэ киирсэллэр, кинилэр 23-тэр. Бэт түргэн кыайын истэ Кэбээйи Мукучутуттан 2024 сылга быыбар быкыллара бириһин чемпиона Сергей Николаев Кэбээйи Мукучута. Аҕырыллалар Уйбаа Хименов Кэбээйи Мукучута, Сергей Кельсиев Таатта улууһа. Евгений Павлов, Эльдар Мандаров бэлэмнэнэллэр. Утарсааччыта кэлбэтэҕинэн Емельян Уйбунов Ньурба Ньургуна быһа кыайыны этиһэр. Марк Куличкин Кэбээйи, Ыстас Ньукулаайап Үөһэ Бүлүү ыҥырыллалларын. Да, Сергей, хантан Арбитр көрүөххүтүн да. Муода көрдөрүүтэ буолбатаҕа манна да. Халлаан күөҕэ. Марк Куличкин Кэбээйи букучута былырыыҥҥы бычырдаан бириһин ыарахан ыйааһыҥҥа чемпиона кыһыл муннуктан таххан иһэр. Күүстээх Ылдьын бириһин призера. Уон үөһэ Бүлүүттэн Станислав Николаев күөх муннук. Бэлэмнэнэллэр Арыйаан Уйбунуоп Бүлүү, Миша Прокопьев Хаҥалас. Уйбаа Химиэнэп Кэбээйи Мукучута Сергей Кальсиев Таатта киирдилэр, Евгений Павлов, Эльдар Мандаров бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда бычырдаан ааспыт сыллаах түһүлгэтин ыарахан ыйааһыннаахтарга чөмпүйүөнэ, быйылгы Буучугурас бирииһин үрүҥ көмүс призера Марк Куличкин Кэбээйи Мукучута. Аҕырыллаллар Арыйаан Уйбонуоп Бүлүү, Михаил Прокопьев Хаҥалас Покровская. Алгыстаан Дьяконов, Денис Потапов бэлэмнэнэллэр. Олег, миэхэ били протокол аҕаллын эрэ, ким первый тусуус буолбутун. Аата көрө олорон эти кэпсии олорон. Иһиллэр да? Иһиллибэт курдук. Дьэрэ, Уйбаан Сэмэнэп кыһыл муннуктан Онно Кельцев Сергей Тааттаттан. Дьэрэ, Уйбаан Сэмэнэп кыайыны ситистэ. Уопсайа 23 киһи уруттарбыт бу 75 ыла Билигин Павлов Евгений уонна Мандаров Эльдар кэс үөһэ бүлүүлэр тахсыахтара. Үстүү мүнүүтэ киирсэллэр. Сөбүдэ 23 кыттааччы бар. Онно уже бу үһүс круг, үһүс пара таҕыста. Павлов Евгений уонна Мандаров Эльдар үөһээ Бүлүү. Онтон бу Б көбүөргэ киирсэ сылдьаллар. А көбүөргэ оҕолор киирсэ сылдьаллар. Оҕолорго 30 киһи, 30 оҕо спиһэккэ абсолютка киирдэ. Уонна Мандаров Эльдар кыайыыны ситиһэр. Үчүгэй баайытык күнүттэн тарда сылдьан түргэннээн түһэрдэ. Дэрэ кыһыл муннуктан Левчиков Константин Кэбээйи уонна көх муннуктан Илларионов Гаврил Үөһээ Бүлүү таҕыстылар. Дэрэ 23 бөҕөттөн бөҕөстөн бу билигин төрдүс паара буола турар. Төрдүс паараны үстүү мүнүүтэ киирсэллэр. Бастакы эргиирдиэххэ абсолютно до 75 килограмм. Онтон свыше 75 килограмм 17 киһи оруттарбыт. Бастакынан улахан ыйааһыҥҥа Никита Хабаров, Тобонов Степан тахсыахтара. Онтон бу үөһэ көрөргүтүгэр кыра экраҥҥа юношалар туста сылдьаллар. Күөх муннуктан оҕолор ака бөргөти кыра экраҥҥа үөһэ көрөҕүт. Иннэ буоллаҕына Оо, дьэ эрэ, Лепчиковка. Дьэ эрэ, Лепчиков үрдээх үрдүк көмүскэннэ. Онно оо, тэбэт көрөөрү бэйэтэ. Онно Илларионов Гаврил Үөһээ Бүлүү Олакыйыны хитистэ. Дьэ онтон Аковерга оҕолорго абсолюткаҕа Ян, Ян Михайлов Үөһээ Бүлүү кыайыыны ситистэ. Ол кэмҥэ Гаврильев Сахамин кыһыл муннуктан Агату таҕыста Андреев Петр көх муннуктан. Нөттөтө А-көбүөргэ Егоров Иван Кэбээйи Ноговицын Вячеслав Кэбээйи тахсан киирсэ сылдьаллар. Оо, дьэ, дэх кырыһабайдык умса тардан Гаврильев Сахамин кыайыыны ситистэ. Онно билигин икки Үөһээ Бүлүү уолаттара тахсыахтара. Иванов Степан, Федотов Олег тахсыахтара. Дьэ, үрдээх интэриэһинэй киирсии буолара буолуо. Кен. Оо, дьэ, үчүгэй баайдык. Иванов Степан, Федотов Олег. Тахсан киирсэ сылдьаллар. Күмүнүтэ бу оҕолорбутугар Егоров Иван Ноговицын Вячеслав киирсэ сылдьаллар. Дьэрэ Мүнүүтэ чордуна күннэ хаалла А көбүөргэ. Оттон Б көбүөргэ пока тохтоһуох икки Үөһээ Бүлүү уолаттара бэйэ-бэйэлэрин кэтэсиһэн тураллар. Бу каналы өйөөччүлэргэ барҕа махтал. Каналы өйүүргүт иһин донат ыыппыт дьоннорго Оо, дьэ, атахталла Олег Федотов уонна дьэ ыспата буолуо. Дьэ эрэ, Олег Федотов кыайыыны ситистэ. Бу алтыс паара, билигин сэттис паара тахсар. Эмиэ биир үчүгэй интэриэһинэй хапсыһыы Ньургун Терентьев, Үөһээ Бүлүү, Эспек Виталий Хаҥалас күөх муннуктан тахсыахтара. Оттон абсолютка хаама түргэн оҕус буолар. Итиннэ эдэрдэргэ, юношаларга эмиэ дьэрэ Терентьев атахтан ылла. Онно дьабартан хотторбата буолуо дии саныыбын. Хайа да Эспек оо яла быраҕан. түһэрдэ. Ньургун Терентьев иккис эргииргэ барда. Бу лошадь көтөҕөн таһааран кылбарыҥнаабыт аҕай эбит Эспек. Шуйбаатык атахтан ылан Эрэртэн А көбүргэ Кэскил Федоров Антоний Дмитриев Кэбээйи Дэрэ Антонов Валерий Ньурба Анна Ньуур Сүргэн таҕыстылар. Лук эрэ үстүмүнүтэ кисэллэр. Көх муннуктан муннуктан Үөһээ Бүлүү Ньуур Сүргэн Ага-Бүргэ оҕолор. Тохтоһуох биир мүнүүтэ аһа уста тэһэбит Бүгүн киэһэ алтаҕа дылы Егор Гаврильевич каналы өйүүргэр, өйдөөбүккэр, поддержкалаабыккар махталбын тиэрдэбин. Маннык спорду, каналы эмиэ өйүөххэ наада. Оннук өйдөөбүппүтүгэр барҕа махталбын тиэрдэбин. Тэнни курдук. Оо, да уонна оҕолорго. Антони Антоний Дмитриев Кэскил Федорова охторон иккис эргииргэ барда. Дэрэ Ньуур биир баллаах. Онно хапсыһыы түмүктэнэрэ быка-үөргэ кырдырыгытта. Хас мүнүүтэ хааллай? Көстүбэт да. Камераны хамсатан көрдөрүллэр буоллар. Оператордарбыт. Мүнүүтэ биэһун хаалбыт. Өссө даҕаны ыраах. Сэргэн Ньур. Сэргэн Ньур. Кыайан иһэр биир очколаах. Онтон манна Мына оҕолорго Спиридонов Богдан Үөһээ Бүлүү Гуляев Эльдар Кэбээйи тахсан киирсэ сылдьаллар. Тохтоһуох, киссиитэ суох, тутуһуу да улахан суох. Биир мүнүүтэ хаалла. Онтон Валерий Антонов тугу эрэ гыныан наада. Бүтэһиккэ үлэлиирэ буолуо дуу. Антонов Чордун күннэ халла. Онтон кэтэһэн баран Тамилин 30 күндэ халпылыктаах. Дэ, баҕар Антонов Валерий тугара гыныга. Ок. Тохтоһуох. Тохтоһуох. Да, бириэмэ. Бүттэ. Оо, үчүгэй баайдык эрийэ тардан атахха киирбитин туора охсон сүргэн ньур кыайыны ситистэ. Дьэ, Афанасьев Владимир Уйбаан Саабынап бу эмиэ дьолох. Это бу абсолютка үчүгэй диэн инник олох бары үчүгэйтэн үчүгэй киирсиилэр буолаллар. Ира Уйбаан Хабынов Владимир Афанасьев Чурапчы чулуута. Блин аҕай финалга кииристэ диэххэ Анна фраза. Ирэ да илик буолуохтаах диэххэ да. Тоҥо да илик, ээ, хойо да илик буолуохтаах. Олох тириппитэ. Аалик Эрэ Агабиргэ 30 секунда хаалла. Күөх биир очконан кыайан иһэр. Эр дьоннор төртүү мүнүүтэ тусталлар. Оҕолор үстүү мүнүүтэ киирсэ сылдьаллар. Бу тугу каналы өйүүр дьоннорго барҕа махталбын тиэрдэбин өссө биирдэ Надежда. Дьэрэ. Бес секунда хаалла. Оу да. Оо, хайда икки күндэ хаалбытын кэнниттэн. Манна сүрдээх. 30 уолтан. Элдар Гуляев дьэ олох маладьыастаата. Бүтэһик икки күннэ хаалбытыгар кыайын иһитистэ. Онно билигин Николаев Михаил Ньурба уонна Савинов Эрсан таҕыстылар А көбүөргэ. Оттон бу Афанасьев Владимир уонна Уйбаан Хаабынап Сылаана икки мүнүүтэ баар. Уйбаан Хаабынап биир очколаах. Дьэ манна олох разница в размерах буола турар диэххэ да үрдээх здоровай кадет уол оо манна кыайыы буолла кыайыыны ситистэ Владимир Афанасьев Директор прямой эфирбитин биһиэхэ үстэн киһигэр олорор. Биһигини олус үөрдэр. Салгыы маннык көрдөрөрбүтүгэр мотивация кэлэр. Маннык өссө каналы поддержкалыыргытыгар өссө күүстээх мотивация кэлэр. Маннык киһи санаата буолан өссө күрэхтэһиилэри сырдатыан баҕарар. Дьону эһиэхэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Оттон кыһыл муннуктан Өргөт, Үөһээ Бүлүү, Каракин Алексей тахсан киистэһэрдэр уонна Гаврил Винокуров Өймөкөөн тахсан киирсээһэллэр. Бал. Каракиҥҥа Дара. Пока Корякин биир балынан баһайан иһэр. Оттон бу размерынан даҕаны, көрүҥүнэн даҕаны та быдан улахан көрүҥнээх. Оттон абсолютка диэн абсолютка ким дьарыктаах, ким преимуществота элбэх, ол киһи баһыйар. Онтон аҕа көбүөргэ оҕолор атахталла дьэрэ уонна төннөрө охсон кыайыыны ситистэ. Оскар Дмитриев Кэнтик Үөһээ Бүлүү кыайан ситистэ. Корякин Алексей кыайан ситистэ. Дара онно бүтэһик пара Николаев Тимур, Андреев Тимур. Оо, вот эти МК уола эмиэ түргэн спортивнай клубка дьарыктанар. Онтон бу Андреев Тимур Үөһээ Бүлүү. Эмиэ Түргэн спортивнай клубка дьарыктанар. Онтон бу бу бүтэһик паара кэнниттэн иккис эргиир тахсыаҕа. Николаев Сергей кытта Пантелеймон Николаев тахсара буолан иккис эргииргэ. Оттон бу 23 буолан Үрбүс буолан хаҕалаабыттарга дьэ 12 буолан хаалыахтара. Дьэ бу кэнниттэн арааза Никита Хабаров уонна Степан Табонов тахсыахтара. Дьэ Икки Тимурдар, биирэ Андреев, биирэ Николаев иккиэн Үөһээ Бүлүүлэр. Тимур Николаев оо тоҕо ити үктээтэ эбитэ буоллар. Тимур, Тимур бэйэтэ эмиэ үрдээх фанат спортка бэйэтэ үс сыл бу хапсаҕайга дьарыктанна. Бэйэтэ хаһан даҕаны улаханнык хапсаҕайынан дьарыктамматах бэйэтэ боксанан дьарыктаммыт киһи. Онно бу билигин Түргэн спортивнай клубка кэлэн дьарыктана сылдьар. Бэйэтэ сааһа 36-та буолла. Уонна бу эдэр эрчимнээх Тимур Николаев кытта киирсэ сылдьар. Тимур Николаев быдан көрүҥүнэн улахан. Оу, эмиэ биир баалбытын биэрдибит. Дьэ билигин рискуйдаан тугу эрэ гыныан наада. Эй, бүттэ. Үһүс баалын биэрдэ да. Эһо. Алҕас мырстыгынан. Дьэ эрэ. Тимур Андреев атахха киирэн наада. Тэбэн көрөр. Сүүрэ сылдьар. Бу кэнниттэн улахан ыйааһыннарга биһиэхэ 17 киһи уруттаран турар Дырындар Тимур Тимуру охтордо. Онно иккис эргииргэ 12 буолан хааллылар. От 23 буолан саҕалаабыттартан Дьэ онтон улахан ыйааһыннарга 17 киһи уруттарда. Баар 16 киһи уруттарарын уруттарда быһыылаах. Тэһигинэн Дмитрий Шадрин маарын миигин хоруйбатахтар диэһитэр да баар хойутаан суруттарбытын иһин суруттар баар суруйбатахтара буолуо, баар суруйбуттара буолуо, та блин биһиэхэ протокол уоһатта киһинэн кэлэн турар, там бүтэһиккэ баҕар уон ахсыс киһинэн суруйбуттара буолуо. Дьэ эрэлбит Никита Хабаров таҕыста. Балдан Сыжиповы кыайан үөттэ. Дьэ онон билигин абсолютка Степан Тобоновтыын Ньурба олон кытта таҕыста. Онтон Иванов Иван Ньурба тахсыаҕа, Тарасов Борис Үөһээ Бүлүү тахсыахтара. Дьэ эрэ, оо, манна олох интэриэһинэй киирсии буолар буолбут. Балдан Сыжипов, Бурятия, Калачев Дьулустан, Чурапчы суруттарбыттар. Дьэ эрэ, Калачев. Туох буолар, дьэ сүрдээх интэриэһинэй киирсии буолар буолбут. Хабаров харахтастарда. Ну курдук. Васильев Тимур Ньурба Петров, Аян Ньурба Кисер буолбуттар, Сивцев Анатолий Иванов Тихон киирсэллэр. Михайлов Гаврил Нехоруков Дмитрий диэти эмиэ даҕан тренер киирсилэр буолуохтара. Николаев Николай Николаев уонна Алексей Алексеев киирсиэхтэрэ. Оттон бу аакыбырга оҕолорбут Киирсээччилэр 30 буолан уһуттарбыттара. Билигин 30 киһиттэн 20 буолан 15 буолан хаалыахтара. Дьара Кэскил Васильев кыайыыны ситистэ. 15 буолан хааллылар. 30 буолан саҕалаабыттартан онтон эмиэ үһүс эргиир аҥарын биллэриэҕэ Хабаров киирсибитэ икки аҥаар мүнүүтэ хаалла киирсии бүтэрэ Никита Хабаров биир очколаах Дьэрэ Никита Хабаров иккитин чаһыллаах төрүөх диэтилэр. Антон Табонов үс сыл аҕа. Оо, дьэ олох кырыһыбай. Кыайыы буолла. Үчүгэй баҕайытык өйдөөн көрбөххө да хааллым, көрө олордум даҕаны билигин повтору көрүөхпүт. Хайдах курдук кыраһыабайдык кыайбытын. Дэрэ бу. Оо, шөй баайтыгала туҥ гыннаран биспит эбит а. Дьэ ити астык кыайыы буолла. Умса тардан. Бу. Оо. Дэрэ Иван Иванов уонна Борис Тарасов күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү тахсан киирсэн эрэллэр. Иван Иванов Ньурбаттан. Оо, дьэ бу кырыһыбай кыйын кыйыны оҕордо. Борис Тараһап Улахан ыйааннарга. Дьэ бу кэннэ Николай Николаев, дьэ Алексей Алексеев Үөһээ Бүлүү Олох разница в возрасте и ыйааһын биэриэххэ да нууччалыы сатаатыбыт эрэ диэн курдук да Оттон манна Николай Николаев күүһэ уоҕа Күүһүнэн лаппа баайар, олох спокойно сылдьар. Алексеев Алексей. Ок, ок, оо, чалан барар. Чантан молодец. Николай Николаев. Маннык хасса боруобалана сен эһиэххэ наада буол диэн ник хайыбын. Дьэ билигин Николаев Сергей уонна Жуалов Иван Мирный. Жуалов Иван. Быччыннар Кен быччыннаах уолаттар. Көрөхпүт. Каналы өйүүргүтүн иһин барҕа махтал. Поддержкалыыргытыгар бу биһигини буллаҕына олуһун диэн үөрдэр. Пока тохтоһуох, кэтэһии, манаһыы буола турар. Онтон А көбүөргэ оҕолор киирсэ сылдьаллар. На, Эрэ. Тохтоһуох. Тутуһуу. Кэтэһии манаһыы диэххэ да. Сергей Николаев этэр тоҕуһун икки, икки диэбиттэрэ быһалааҕа. Табанна Прокопий Николаевич Петров биһиэхэ кэллэ. Эрэ комментаторскайга Прокопий Николаевич Петров кэлэн кыттыста. Бэйэтин көрүүтүн кэпсиэҕэ. Балтараа мүнүүтэ хаалбыт. Сергей Жуалов биир бааллаах эбит. Дьэ, Сергей, тугу оҥорор оҥорор. Да. Оттон оҥорор ини диэн эрэнэ кэтэһэбин. Кэтэһэ олоробун. Иккис, төрдүс курс студена. Нами Дьулус Калачев. Дьулустан Калачеву кытта бииргэ үөрэнэллэр, биир группаҕа олороллор, үөрэнэллэр, биир шага олороллор. О! Таарыйда! Дьэ дьэ олох, молодец. Да. Сергей Николаев кыайыыны ситистэ. Умса тардыына ручка. Ручка диэн приему үчүгэйдик үөрэппит быһалаах. Тоҕо диэтэххинэ Саха аренаҕа Юрий Константинов ручканан умса тардан кыайбыта дьэ. Кинини. О! Үчүгэйдик умса тарта. Элидан алараатара. Абсолютка кейкидээнэ биле бүтэ току биитэ хототунда туран хаалаана ол эмле приемнаргын барытын ситэ дакаса оҥораатыгы Хоро биле тока яһаңыр кисергерин маны боруулаан көрөҕүн ону боруулаан көрөҕүн Били кэтэһэмэн аа дьүһүйдэҕэр. Билин табыллыбата если табыллыбатаҕына хототоххуна даҕаны бу группа тустаҕын диэн эр санаалаах киирэн онтон абсолютка или-или диэбиппит Или-или дьэ. Оннук по. Ол иһин үчүгэй настройдаах киирэн күүстээх дэһиккинэ киирсэрдии диэбиппит хас Хас киһи оле-оле осулукка интэриэһинэ бile күүстээх барыылар, хамсаныылар осулукка таххаччы. Бу. О, шөй баадах суутте. Но. Аяна блин. Аяна. Анатолий Сипцев. Усиле. Аҕон бес киилэ бу күрэхтэһиигэ иккис миэстэ буолбута. Көрбүккүт. Бір сөкүндэ хаалыы Матвеевка. Бір сөкүндэ. Бартын дьылга баһабыт. Онна үһэ өлүттэн. Тихон. Иванов. Яра. Хайалара хайалара. Хадара Анатолий мааҥын финал тустарын кутук тустуба да. Это күндэ. Ага. Спокойно он Аа. Уонна уже. Тэвиди көрүн. Бэйэтэ стилин. Все это хамсанар да. Тихонов кыраннан алықтаабата. Атаан көрдөтө даана. Анатолий Сидов опыттаах болон ти. Тэвиди олох хамсаныыта ынырык. Анатолий Сивцев олох кэнники кэмнэргэ пьедесталтан олох түспэттэ. Олох стабильно хапсаадьыт. Но бүтэһик сылларга Буганна дьэ буганна эмиэ Калачев Балдан Сыжипов тахсыахтара. Анатолий Сивцев итиллээччитэ. Анатолий Сивцев итиллээччитэ. Блин, тренери киирсэ сылдьар бу. Блин, манна көрөхпүт. Чанска курукка бэйэлэрин киисэхтэрин хөбөбүтэ. Эсэ Калачев кыйдаана. Бэйэ-бэйэлэрин кытта да. Аха. Оннук буолар эбит. Мына свободнай. Тоҕо бу свободнай баар дии. Или бу биир свободнайга ким киирбит буоллаҕына. Шадрин. Шадрины киллэрбэтэхтэр диэн марын хорах кэлбитэ. Ону списокка хоох хоохата Марын онно туора кэпсэтии буола турбут. Уже протокол таҕыста диэннэр. Антон сипсэмэттибэн көрөр. Киһитин Симир лоххоттор ыга дири постоянно. Де, наар олох. Эмиэ таһарда. Бааланылла. Тонна хас мүнүүтэ хаалбытый? 2 мүнүүтэ баар даҕаны. 2 мүнүүтэ 13 секунда Икки бииргэ буолбут эбит. Икки бииргэ Анатолий туһатыгар. Уһун тыыннаабыт а Анатолий Сисов. Оттон кроссфитер. Аныгы көрүн. Биир күн кроссфитка күрэхтэһиитэ буолар, куоракка. Онно күрэхтэһиини наар халайан ыытар Игнат Чомчоев. Биһи Саха сирин эмиэ биир баа суох кроссфитербыт ити көрүҥҥэ Россияҕа наар кыттар. Монголия чемпиона. Монголия баран бастаан кэлбитэ дьэ Монголия чемпионатыгар. Блин, блин ити көрүҥ улаханнык хайдан турар ити. Омук сирдэригэр Америкаҕа уонна атын дойдуларга эмиэ тарҕанан эрэр күүскэ. Это американскай спецназ дьарыгын бile гражданскайга көһөрбүт морпехтар дьарыктарын гражданскайга көһөрбүт көрүҥнэрэ дьэ кроссфит диэн ааттаабыттар. Ол броник туора ыарахан ыйаан Аха. Кытыргайан эрэ кисибит. Кэтэ-кэтэ. Чордуһэтте күннэ хаалбыт. Дара Тихон ыгар киһитин. Дара Тихон Иванов. 35 секунда хаалла. Туора оҥорон надо. Тихо. Опа! Чуватики. Тихон эмиэ биир үчүгэй үстээх хасаадьытынан биллэр булла Күрэхтиини улаханы көтүппэтэ. На күрэхтиилэргэ бар. Бар. Постоянно бар. Анатолийгар Анатолий ыгар дэгэр. Ая күндэ қалды. Аны бәтең эрэ. Бәтең ылланыр. Нар Толя гастыданы. 5 секунда. 4 2 Аха, ахсынна. Чук-чук-чук-чук диирэ кытта иһилиннэ дьэ манна. Анатолий Сивцев. Дэрэ, Балдан Сыжипов, Дьулустан Калачев. Да туох диэн прогнозтуу? Бие хапсаабытынан прогнозка эмиэ туоҕа. Ыарахан не просто. Хапсаҕай булар. Би ону кэспэтэх өттүттэн хамсаныылар тахаллар. Ким бар кыайылса. Ол интерес бит хаам үчүгэй диэн ити бар. Төһө да улахан бол, төһө да күүстээх бол. Кып кыра Хачаева киирама эйин хатаппар төкүнүтэн сөп. Онно Табылынна. Олин кэтэһэбит эрэ. Кэтэһэн көрөбүт эрэ биин интерес хапсаа интэриэһинэй диэн ити бар. Оннук Ален инник эрхэн аалаах этэммин эми эдээден кисэн биле түннүдерге кэриэн кисээчим на нар хотторор этим маа. Ама биитэмитэ кыайаҕын алҕас ол кыта үөрүү көтүбээти бол. Оҕо дьоннору кулаттаатаххына Все бабалач. Бастаан бile абсурдага хаалыр бар 6-12 кисер этим хапсаайга. Ана бile абсурдага киирэн тоҕо киирэн дииллэр бар ise. Ото убайым Стручков Василий Егорович киирэн кайтылы диэн бар онну кайтылы диэн. Киирэн хемир опыт болор ба. Оннук ба. Манна бile абсолютно биир хамсаны була. Биир түргэн хамсаны. Киһигэ маннык сөбө мин киирэрдэх улахан киһи киирдэхэ туттарымы харананы диэн. Оны кини алҕас хамсаны дите. Киһини таарыйбакка эрэ хуллары хуллара сатыыр. Ана дьак көрөххө кэтэхэ саживы би баалбыт эбит. Ок. Да. Нары күскэ тэппитэ буола барых Тэтибиһэ оҕолор кытта киирсэ сылдьаллар аакабирга. Абсолютно. Абсолютно. Буолтура. Отут буолан ортомуттара оҕолор. Оҕолор эмиэ абсолютка олох элбэхтэр. 30 оҕо. Улахан дьоннорго бу улахан ыйааһыҥҥа уһатта киһи онтон ортой до 75 сүбүс киһи ырыттарда. Оны bir şeydik oluyor түһэрдэ дии. Дьара, Ньулустан Кылычок тугу толкуйдуур эбитий? Ата бу бүрээттэр эмиэ бэйэлэригэр үүт хапсаҕай курдук көрүҥнээхтэр. Ол иһин быдан чугастар дии хапсаҕайга. Биде улан үдээһидэммин күрэхтэһидэммин оҥорбуттара эмиэ абсолютно күрэхтэһиилэргэ түстүгэринтэн онно кыттан турардаахпын. Аны кинилэргэ ол били кырдык именно бырахсыы ааҕыллар эбит. Аны киһим били мээ киирэн иһистэҕинэ били Тобуктан атахтаан киирэр буолла. Тук, ну тугу тугумадик. Тук, ону мен таарыйда диэмэ турар буолла. Ай кимиин кутаҕалма браво ма. Ай мрахта все, проиграл диле бу. Эй, диэмэ бүтэх бүтөмө. Туку биле осулуку бүтөтө. Биде хототун туран яаны. Атын марын эме Андрей Вячеславович ону диэн эмэ кэпсээбитэ. Яковлев инник буккуллар эдиллэ. Бурятия тиийэн эмиэ кыайан турардаах эбит. Дера. Би минута қалар, 5 секунда. Дера 5 күндә Дьулус тугара хамсаныан наада. Дера хоннохтон улан көрөр. Атакка киириэн наада. Илиитэ көрүсү күүрдэр дьоһороҕор хаддара. Чордуна күннэ хаалла. Дера Колочев. Колочевун эмэ күүс уох баар киһитэ. Опа, бу Илиитин тута сылдьар Пас сидэ. Пас сидэ диэххэ. Сүбэ күндэ. Дера, сүбэ күндэ хаалла. Кытаат. Олох күүһэ олох күүстээх олу биллэр олох бу охсам истэди. Кылычок. Дьэ бакка киристэ. Хадыр умса тардан хүннүгэ охсулаан кыайы кыайы диэн хаддара хабаҕалаабытым. О, Толя таһынан худургун охсунан баран барда. Да. Чон ким Толя Сыжиповка да бэһиэнэ бытта. Шадрин бар бар эбит хэп. Бар үһү диэтилэр. Онон Толя Сыжиповка түбэһэр эбит. Толя үһэ тахар. Үһээн киһи киирэр. Манна ким бар үһү? Шадрин кэллэ диэтилэр. Чанска көрүккө көрөкпүт. Кэтэһэбит эрэ. Онно Манчаарын чемпиона Михайло Гаврил. Кисээддэр бу күрэхтэһиигэ хомойуох иһин төрдүс миэстэ буолла. Манчаары чемпионун төрдүс миэстэ оҥордулар. Бутта. Үсүө медаллаахха киллэрбэтилэр. Улахан күрэхтэһии буола турар. Бу ыалдьааччылар көрөбүт. Михоруков Дмитрий Ньурба. Сөҕөбүт эрэ. Михорука була ыйаһына олох улааппыта. Сурнаҥалы. Аҕон бэске киссер курдук көрөр этим. Ото хага иэдэ модьуруу була. Күһүн уоҕун хойут ылар дииллэр быта. То бас кырдьык баар быһалаах тиһэн эбитин. Хойут. Ганя ыкпытын кутук ыга сылдьар киһитин хоноон тыламан хонтуруолу дьэ сүнньүн Мүнүүтэ тутан майдар. Или умсататтар или диэн. Умсатамат төбөттөр ыллабан атаан Телях ыйааһын олох. Баттаатаан ыйа. Гаврил Михайлов. Дара Шадрин. Шадрин киирбит эбит. 18 буоллулар. Все это грамотно. Дара. Умсататта төбөтөн ылла. Төбөтөн ылан баран умсататта диэн атаҕа көһөрөн ити хамматтаан кэбистэ. Как по учебнику дииллэр. Илик серийне. Дара Ариан Гоголев Нам Дмитрий Шадрин Орто Халыма. Да, бачча ыраахха иһиттэн кэлэн тустаайдаллар, а? Орто Халыматтан айаннаан кэлэн бу үөһэ Бүлүү Харсаҕа уйатыгар кэлэн тустаайдаллара. Киһи көрөр даҕаны, сөҕөр даҕаны, уонна махтанар даҕаны кэлэн тустаайдан. Дьоҥҥо сэргэ. Онно курдук А көбүөргэ Тохто киси буола илик. Билигин кисилэр бары көбүөргэ буола тураллар. Онтон буонна 12 хас булан хааллар. Үһүс эргиир. Үһүс эргиир абсолютнай. 75 кыла. Николаев Пантелеймон, Николаев Сергей Кэбээйи. 12 буолан хааллылар. 12 буолан хааллылар. Оҕолор да оҕолорго олох аҕыйах буолан хааллылар. Түөрт эрэ паара бар. Бир ну кыайан иһэр. Бу Тобо оҕолорго Үөһээ Бүлүүттэн Кэскил Васильев кыһыл шоттиттан тахсан турар. Онтон Иванов Емельян Ньурба күөх муннуктан тахсан турар. Олох Кэскил бу күрэхтэһиигэ бастаабыта. Уонна бэйэтин холунан абсолютка киирэн кисээтир. 30 30 буолан хуруттарбыттартан дьоба аҕыс буолан хаалан кисээтилэр. Дьэрэ мүнүүтэ чордун Сүкүндэ. Хаалбыт. Кадрын биир баллаах. Тан биһиэмэ Халыматтан, ыраахтан кэлэн массыынанан кэлэргэ эмиэ халаалаах. Мантан киэһэ эмиэ Дьокуускайга. Атан тыгын Өмөкөөттөн кэллээн. Өмөкөөттөн кэллээн. Куораттан кэллэҕим дьэ. Ата дьигинэ Өммөкөөнтөн кэллэҕим дьэ. Куоракка. Аа, куоракка. Ыраатта кэллэҕим дьэ. Дьэ, Гоголя тугу эрэ токуйдаан анна. Мана хаахыма кытыт токуйдаһан бараача. Бөһөнө күндэ халла. Аны хааңын бile айах күндэ хаалла. Атака киирэ состояниелаахпын доһоккун диэн токуйдурын киирээчилэр. Төһө түргэнин буолуой диэн. Эрскуйдуун дохоохту диэн эмиэ киирэллэр. Чордуна күндэ. Отута күндэ хаалла бала. Хайа манна ака бөргө. Тухарах өккөр буолаары гынна. Хайатлары. Ай күндэ хаалла дьэ. Сүбэ күндэ хаалла. Дэрэ. Оо, 18 күндэ хаалла. 15. Гоголев тугара гынан наада. Шадрин киһитин чугаһаппат, чугаһаары гыннаҕына төбөтүн аллараа баттыы сылдьар. Ол киһитин ыһан кэбиһэр. Дэттэр сөкүнү сөкүнү бу тамаан тамаан ыппата. Бу бэтэрээннэр эр дьоннорго киирбэт тобу Румина киириэ доо диэн тоҕо киирбэтий диэн ыйыппыттар. Атын эмискэ эдэр дьоннорго да киирэн киһи травмаланан хаалыан сөп буолла. Онтон эмиэ көрөнөр буолла. Хаастаах киһи хаастаах буола буола. Оннук буолла. Киһи кыры сүрэхтэрин кэбили. Оннук дьон эй дьон курдук түргэн буолтахпы. Олейн. Тобо Дмитрий Шадрин киирэн тустаадыра. Дмитрий Шадрин саха хаһа буолла туоллар. Румин Бехон Үһэди. Мен биһон үһэ. Шадринын төдөн иккиде төдөн бире болду. А, ти баат. Атын сыжипом отутта хара болла. Отутта да болла дик. Да? Ти баат. Николаев Сыжипов тоҕуһун биир сыллаах дьиэтилэр. Дьэ онно Васильев Кэскил кыайыыны ситистэ. Да, он его киирдилэр. До 75. Николаев Пантелеймон, Николаев Сергей, Кэбээйи Үөһээ Бүлүү. Эрэ. Онтон ити үөһэ кыра экраҥҥа кыһыл муннуктан Кэбээйи бөҕө Марк Куличкин киирсэ сылдьар. Онтон күөх муннуктан Денис Потапов киирсэ таҕыста. Оттон биир кыайбыт дьэ төрдүө буолан хаалаллар. Полуфинал тахсар. Бу уолаттар Видестре чемпион буолбута. Видестре бэйэтин иэһэниэр иккис миэстэ буолбута. Бу күрэхтэһиигэ только атын иэһэнэр. Итен Кулишкин улахана доруобайа Кэбээйи Это бу Пантелеймон. Николаев Сергей. Дара Николаев Сергей. Э. Пантелеймон. Сергей Николаев. Кыайынньыкта. Уйбаан Хеменов Мандаров Эльдар. Уйбаан Хеменеваттан король абсолютак диэччилэр наар. Оо, уу, хайа манна олох шей кырыһыбай киси буоллабатта. Потапов Денис Малдаров э Кулишкин Марк Маркы олох Көкүнүтэн кэбистэ дии. Икки така киирэн. Дьэ бар. Размер ыйааһын улары хайаабат диэн да. Ити бар. Онно курдук. Ойбаа манна. Киһитин контроллаан дьэ билиһэрти бэрдэрэ. Аха. Бириэмэбит тамана түөртүү мүнүүтэ биэрэллэр улахан дьоннорго. Пока все. Опа! Оо, Уйбаан атаҕын да. Наар баан атахха атаҕын сүдү көмүскэммэт или бэйэтэ биэрэр дуу. Ти мен наһаа туох де. Нарын баран атахпыт биэрэн бараммын кыайабын дииргэ эмиэ эрэйдээх баайа, хаддар кутталлаах баайабыт да. Ээ, сыа тээн кэлэҥҥэ сууллан түһэ. Оннук курдук буолан Уйбаан Хаҥалас хапсаайыгар хаһан эрэ үөрдүбүтэ, иллэрээ сыл Айдун дуу Айдыыс Айдыыс Монгуш диэн бу эмиэ тубаа бөҕөһө кэлэн барыларын кыайталаан испитэ. Онно Уйбаан Илгээпкэ атаҕар киирэн, Илбахха киирэн таҕан ылан Уйбаан Сэмэнэп олох төкүнүтэн испитэ дьэ. Уйбаан киһитин ыгар көбүөр кэтитэр. Эраттан бу үөһээ кыра экраҥҥа Дмитриев Антон Кэбээйи, Гуляев Элдар Кэбээйи. Дэраттан Гуляев Элдар кыайын иһитистэ. Эмиэ киирэ Түөрт күүстээх иһигэр киирдэ. Билигин буоллаҕына Бу эмиэ киирдэ. Оо, көмүскэннэ. Үһүс барбыт кыра буолла. Мандара. Чугас сатаан шоу дик бэйэтэ тардаман киирэр эбит. Үс мүнүүтэ бар, өссө даҕаны хапсыһыы Ой, бан. Бар. Бан аата буй бан. Чугас чугас сатаан төбөн баран киһи умсатан да кэбистэ. Да. Тон билигин Үһээ Бүлүү Илларионов Гаврил, Гаврильев Сахамин. Оо, оҕолорго эмиэ олох. Кытаанах киси отыролар. Николаев Миша, Брощев Мирко. Оо, өттүттэн көрө сатаата. Ыйаһаммыт уохха да манна. Үөһээ Бүлүү баҕаһа Мирко Брощев кыайыны этистэ. Манна. Онно түөрт күүстээх. Оо, манна атаҕын ылла. Дьэ, ылларан буолла. Гаврил Илларионов. Не olбут сидер эбит Түргэнгэ кэлэн эчилер. Гаврил Илларионов. Спортивный клуб уола кыайда. Ол үрдэр дэрэ бэт бэт. Оо, да. Биир интэриэһинэй киирсии. Терентьев Олег Федотов. Бэйэм бэс уонна 65 киилэ. 65 киилэ. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ дьахха. Терентьев көбөр тутун баһылаан киһитин ыган эрэр. Бу эфир бүтэн. Судьялар. Үс аҥаартан чэки көрө олорортон киһи үөрэр, мотивация ылар, эбитин донат помощь канала оҥороргут оҥорор дьоннорго барҕа махтал биһигитин итинник гынан мотивациялыгыт аны даҕаны очко аны даҕаны маннык ыраах телевидение тиийбэт сирдэригэр маннык тиийэн көрдөрөр буолуохпут. Туора көрдүүрэ. Туора көрдөөннөн. Федотов арый түргэн курдук дьэ. Федотовта. Аа, тоннук бо арый туох яһана кыра түргэн болар Ньургун турар. Ыгар, ыган эрэ биэрэр да. Ыган ыган көбүөр таһыгар чугаһатта. Чугаһатан иһэр. Оу. Дэ манна Ини хараазылах өссө биирдэ түргэннээн көрбүтэ буоллар Манна олох Ньургун Терентьеви хайдах кыайыахха сөбүй диэн ранник умса тардан. Киһинэн бакта хапсатан наада болор. Оннук буолла. Те туруору наада Ньургун. Эй турар де. Кэрти көндээр ити турдаҕына. Бу турар де бу эндидде. Онтон эмиэ чугаһаатын аллара түһэн түһэн хаалар. Ньургун. Аны биле атахха келеттербэт. Бу турда. Аны туруор-туруор киллэрин наада. Кытаккалаастанан биһин наада да. Анньылаан, анньылаан, хайаан. Ото бэйэтигэр эмиэ киллэттэрин сөп. Аа, бэйэтин эмиэ киллэттэрин сөп. Ол бар эти. Трентье быгыргар үһүс эритиитэ мэтэлэгинэ была. Туттар олох ыппап буллаады. Опа! Ылыста. Аа, арый. Арый хаптас гыммыта да Дьи. Алларааттан алыан наада. Оо, тумалара да. Төбөтүнэн, төбөтүнэн хаайда дьи. Кылганнастылар. Тынник буолааччы, мунну да тостуута буолааччы. Хара-хара хаайсааһыҥҥа да, утары атахтаһааһыҥҥа эмиэ төбөтүнэн кииртэлээн эрэр. Төбөҕүнэн кииримэ дьиэтэ буолар. Тутата киһитин туруорбат диэтин этиэбэ. Энэ төбөтүттэн хасо маны аллара баттаан сиһин күүрдэн туруоруоннаана. Дьэ, Сибидахтара чугаһан баран олох киирэн көрөннө. Но төбөтүн ити туттаран кэбистэ. Ити умса тардарыгар иин киирэн сөп. Дьэн көрөбүн. Оннук. Бу. Иннигэ дете хамсана хамсана десе. Илиитин аһыан наада. Бэгэтчигин. Да, биремэ ыгым ыган кэллэ кэллэ. Үллээн наада айах секунда хаалла. Бириэмэбитигэр 5 секунда хаалла. Оттон туохтаһох буолара буолуо. Ньургун Терентьев кыайыыны хурунна. Оттон ол кэмҥэ бу оҕолорго Кэскил Васильев, Денис Потапов иккин Үөһээ Бүлүүлэр да, финалга тахсар иһин киирсии буолуоҕа. Күөх муннуктан Денис Потапов Үөһээ Бүлүү, кыһыл муннуктан Кэскил Васильев Үөһээ Бүлүү. Ти үөһээ кыра экраҥҥа киирсэ сылдьаллар. Онтон манна Кыһыл муннуктан Ньуур Сүргэн Үөһээ Бүлүү Афанасьев Владимир Чурапчы күөх муннуктан. Это бу. До 75 килограмм. Афанасьев көбө тутун ылан миэстэри бэрдэрэн баран ол эрдинэр кыайар ол. Бу абсолютканы билигин YouTube каналбытыгар үс аҥар тыһынча киһи көрө олороҕут. Барыгытыгар Ааспыт Аҕа дойду көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэлиибин. Оттон бүгүн манна Үөһээ Бүлүүгэ Буучугурас бирииһигэр абсолютканы көрө олороҕут. Манна абсолютнай чемпион аатын, үрдүк аатын ким ылар эбитий? Дьэ, онно Денис Потапов финалга таҕыста. Онтон билигин Гуляев Эльдар, Бросев Мирко, Үөһээ Бүлүү, Эльдар Гуляев Кэбээйи. тахсыахтара. Финал. Икки мүнүүтэ хаалла бу көбүөргэ. Бу күннүтэ. Бу А көбүөргэ көһөбүт ту. Или раз финалларын бүтэһик таһаараллар буолуо дии. Мүнүүтэ төрдөн хаалла. Финал буолара буолуо. Дьэ манна Элдар атахтан ылла. Онтон ханнынан баран финал буолара буолуо. Şimdi пасакалы надо диэхни манна. Дьэ Элдар. Онтон бу киитин эмиэ астарда. Дьэ ыстаҥалы сылдьар. Ол бэккэ хайата. Финалга таҕыста. Элдар Гуляев. Бу көбүөргэ Афанасьев киһитин үстэ көбүөр таһыгар анньан ити үс нуҥ буолан киһини кыайда. Уонна Анскы курукка Корякин Алексей киирэр уонна Николаев Тимур үөһэ бүлүүлэр. Иккиэн үөһэ бүлүүлэр. Бу кыайбыттара Анскы курукка ханньарар. Уну үөһэ тахар. Дьэ онон бу күрэхтэһииттэн 15 киилэ чемпиона киирдэ Николай Тимур Николаев Тимур Николаев Тимур бэйэтэ үчүгэй киһилээх үчүгэй атакующего стиллээх оннунар киһини ыган таххар бэйэтин Тустуутун көрдүр. Уа, киһитин үчүгэйдик туора оххон булларда. Адлан Мерака Аскурка таҕыстаан Аскурка кини хиннанар. Күбү биир бөҕүстэн тустууттан. Алта буолан хаалбыттар эбит. Үһүс куру. Алта Волгачанскай курукка тустар эбит. Тимур Николаев уонна кыайдаҕына сразу финал таххар эбит. Аны күндү көрөөччүлэр билин кыра тохтобул буолла били протокол оҥоруохтара. Аска куруктара Аны тэҥэ аҕа эрин дьон дыгын эппитин курдук ааспыт бырааһынньыгынан аҕадылыыбын. Уонна кэлэр нэдиэлэҕэ четвертого, третьего, четвертого триумфка хапсаҕай буолар эмиэ улахан республиканскай турнир онно кэлэн ыалдьан уонна YouTube каналга көрүөххэ сөп. Илэ хараҕынан көрөр эмиэ биир өттүнэн эмиэ үчүгэй. Бу Тимур Чувадыгар киһитин нальник бу көссөн бара туора оҕустар уонна тилааттан татта дии. Тилааттан таарыбыта киһитэ умса баран түстэ. Онон мантан тах хас нэдиэлэ аайы почти буолар Сэлэ хапсаҕайа буолар Намҥа Сэлэ хапсаҕайа март ый тоҕуһуор уонугар буолар. Онтон республикабыт буолуохтаах өссө супаанньык биэс күрэхтэһии баар. Онтон онтон дьэ хайын ыһыахтар буолуо. Күндү көрөөччүлэр ыалдьааччылар хапсаҕайга интэриэһиргээн көрөөччүлэр манна көрөргүтүн иһин. Улахан махтал. Уонна донат помощь каналу диэн бу аллара экраҥҥа аллара көстөн турар. Аны уолаттарбыт бу хас күрэхтэһии ыраах буолар күрэхтэһиилэргэ баран көрдөрүөхтэрэ диэн эмиэ эрэниэххэ. Маны көрдөрбүттэрэ кинилэргэ улахан махтал. Бу күрэхтэһиини туобары WhatsApp, Telegram нөҥүө бары ыйыта олороллор. Туох ханна күрэхтэһии буоларын. Уонна блин абсолютка буола турар. Аны били почти финаллар, полуфиналлар хааллылар. Блин төрдүс курукка киириэхтэрэ. Алта буолан хаалбыттар эбит, 75-кэ дылы. Эр дьоннорго Николаев Сергей уонна Семенов Иван уонна Илларионов Гаврил баар, Терентьев Ньургун баар, уонна Афанасьев Владимир барар, Чурапчы Николаев Тимур баар. Үс Үөһээ Бүлүү, икки Кэбээйи, бир Чурапчы. Дьэ, кэтэһэбит. Залбыт бүгүн олох тоҕус толору. Интригаан көрө көрбүттэр бэт хапсаҕай уйатыгар Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн онно күрэхтэһии буолар истэннэр ыраахтан да кэлбит дьоннор бааллар, Ниинэттэн да кэлбит дьоннор бааллар. Анаан менен илэ харахтарынан көрө ытыктабыллаах кырдьаҕастарбыт көрөллөр. Именно ол Тимур Николаев тустарын көрө кэлбит дьоннор бааллар. Бүрээт хайдах тустарын көрө кэлбит дьоннор бааллар. Онон Былатыан Саамынан хата тустарын ыалдьа көрө кэлбит дьоннор бааллар. Унаска неделя Аска неделя манна Үөһээ Бүлүүгэ 1 марта Гражданские выходные диэн буолар мероприятие. Онно кэлэн кыттан. Да. Икки кэбээлэрдэ киирдилэр, 15 килэ. Да. Да. Да-да. Дьэ, аҕаланна. Быккайбыттара. Полуфлага тахар. Алта уола хааллар бу ыйааһыҥҥа. Уонна бу көбүөргэ ыарахан ыйааһыннар киирэллэр. Онно Никита Хабаров киирэр уонна Борис Тарасов. Никита Хабаров мээ хаҥалаҕы көмүскүүр уонна Борис Тарасов үөһэ Да-да. Манна А көбүөргэ Хэмэнэп биир баалынан кыайан иһэр. Икки кэбээйилэр. Икки кэбээйилэр. көбүр. Ити үөһэ экраҥҥа муннукка көрөҕүт Никита Хабаров уонна Борис Тарасов киирсээччи. Борис Тарасов. Николаев ити атахтаан көрдө, ылбата, илиитин холбообото. Все Эмэнэп көмүскэннэ. Никита Хабаров биир киһитин Борис Тарасовы кыайан иһэр. Киһитин көбөр таһыгар анньан таһаарбыта Никита Хабаров. ТВ экраҥҥа көрө олоробут. Күндү көрөөччүлэр уонна А көбүөргэ. комментарийтан кэллэ. А көбүөргэ 2 мүнүүтэ хаалла. Оо! Уйбаан Хэмэнэп. Уйбаан Хэмэнэп, Уйбаан Хэмэнэп. Ой, ой курдук кыайда. Былырын, э, былырын былырын, балтараа яна хотон бут эбит. Да? Аха, финалга. Аны кетле. Ой, көрдүгэн. Онто көрдүгэн. Ой, бардын. Хас биир киссини бардын устар. Сурунар. 55 сылтан ыла хорутабын диэбитэ. Ким ханна хайдах хаһыс хас чааска хас сыллаахха Бэс сыл дьэ хурулла дьэ. Хуруммуту хурунар барытын хурунар курдук. Дьэрэ. Ньургун Терентьев үһэ билэ. Уонна Илларионов киирдилэр. Гаврил эмиэ үөһэ бүлүү Уота бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр. Биир залга эрчиллэллэр. Биир-биир. Кэлэн сборга кэлэн эрчиллээччи Ньургун Терентьев Чурапчыттан кэлэн. Ньургун Терентьев, Гаврил Ларионов. Ну, яһаннара ататым. Битистер 15, битистер 65 киһи Ньургун Терентьев бастаабыта. Мылтах быкабирга тохтоһуох пока манна хапсыһыы аҕаламмыта номно биир мүнүүтэ буолла. Илларион Нов Гаврилга биир баалы ылбыттара. Нөртан анаратах 2-0 буолла. 2-0 буолла. Никита Хабаров эмиэ таһараннан таһарда. То Никита Хабаров свыше анараа аҕон беске киссээччи Он беске. Ока тапада Никита Хабаров охон бестах курдук түстэр. Он икки бу. На. Ок. Лариана торок коста. 2 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Хапсайытым үттүнэрэ. Бүгүн Трентьев күүһүнэн хотторбот эбит Аа. Олох. Норо баһыйар курдук кадыр көстөрдө. Оннукпа. Ата Ньургун Терентьев олох шүй жарка сылдьар киһи буолла билин да. Онон түстүнэн дьарыктанар. Опа. Ол кэмҥэ Никита Хабаров Кыайда. Кыайда. Маны көрөххө. Маны билигин Николай Николаев уонна Николаев Сергей тахсан кистэллэр ону онно көһүөхпүт билигин. Маны онно көһөбүт да дьоно. Онно иккиэн уолаттар Саха аренаҕа кыттыбыттара бу бастакы декабрьга итинчи сыллаахха Кен 95 килэ киирсибиттэрэ. Онтон Васильев Тимур, Сивцев Анатолий киирсиэхтэрэ. Көбүөргэ Ньургуннаах Илларионов киирсэ сылдьаллар. Билин даҕаны очколара уларыйа илик. 1-0 Илларионов кыайан иһэр. Онтон эмиэ Опа! Шода үөмэн киирэн атахтаата дии. Чохчос гынан баар. Онтон олох бу таас курдук кытаанах. Оо, Терентьев атахтаата уонна киһитин уларда. Ньургун Терентьев Атахтаатылар ылар эбит. Оннук баар. 30 секунда хаалбытыгар. Билин манна дубль 2 буолар эбит. Афанасьев Владимир уонна Николаев Тимур. Марын эмиэ оннук кисбиттэр эбит. Аха. Тимур Николаев уонна Владимир Афанасьев. Манна Сергей Николаев соһутуон эмиэ сөп. Николай эмиэ билэр. Так уонна ти олоро ыларыгар Лита таҕа уһун үрдээх. Тимур Николаев, Владимир Афанасьев эмиэ иккистээн таҕыстылар. Сергей Николаев кыайан иһэр. Икки мүнүүтэ хаалла. Николай Николаев токкуйдуур үөмэр. Опа! Делла! Оу! Көхсүнэн баран түһэр дылы бырахта. Дьэ баар, дьэ. Быраатын. Убаастабыл дьэ. Николай Николаевич киһини көрөн турарга көмөлөстө. Киһи барҕа махтал. Николай Николаев. Онтон Васильев Тимур Ньурба, Сивцев Анатолий Чурапчы тахсахтара. Дьэ, Гаврил Михайлов манна тыас таһары эбэ буолу диһаныбыт да опыттаах хапсаҕа булла дии. Опыттаах хапсаҕа Манчаары чемпиона. Мээнэ киһи Манчаары чемпиона буолбат. Хас биир хапсаҕайдьыт хаамай үрдүк ситиһиитин мечтата Манчаары. Манчаары чемпиона буолар. Чемпиона буолар. Хас биир хапсаҕайдьыт. Түөрт мүнүүтэ биэрэллэр. Мүнүүтэ аҥаара буола оҕуста. Анатолий Сивцев көбүөр ортотун булла. Була сатаата даҕаны Дьэ манна Кайлара биэрэллэр этэ буолла. Кайлара активнай судьялар билин баһаарыахтара. Толя билиннэ атахха киирдэ буолуоҕа. Дьэ, дьэ, атахтан тардыалыыр. Нахраза. Баал. Аха. Кимиэхэ? Кыһылга баал биэрдилэр. Кыһылга баал биэрдилэр. Дьэ, үс мүнүүтэ хаалла. Дьэ, Анатолий Сивцев. Үлэлиэн наада. Дьону баар сатыыр Анатолий Үлэлиири. Үлэлиири. Онтон киһитэ олох хүннүн таттарбат эбит олох. Хүннү олох кытаанах ыалаах манна мүнүүтэ. Оппа, бүдүрүйэ сыста. Ака бүргэ. Бүдүрүтэ сыста Анатолий ме. Аха, Анатолий уктаан эрэр. Туора, туора гынара буолла. Икки аҥаа мүнүүтэ хаалла. Тимур Николаев биир баллаах. Уонна өссө иккис баллын сурунна. Үс мүнүүтэ хаалла. Хапсыы түмүктэнэрэ. Афанасий. Афанасьев. Да. Туора гынан сүүһэ кытары дылы сүүһүнэн аныспыттар. Анатолий манна көрдүүр киһитин ыгар. Икки мүнүүтэ хаалла. Анатолийдаах киселere. Васильев аны Сипсеп. Ок, не туора чугаһатын хөпөтө. Дара киҥар мүнүүтэ хаалла. Уотар туора кэпсэтэллэр. Тимур Николаев. Афанасий Владимир. Оу! Хайдах койдубут ээ? Холордууну көрдүүт. Анатолий Сивцев. Сивцеви. Дьэ, онтон хапсаҕай диэн Эрэ, Тимур Васильева, Ньурба. Бу, көрүн эрэ. Оо, ити баар дьэ, оо. Үһүнтэн тардан матахха тэппитэ эбит дьэ олох. Сүт тэппитэ. Сүдү күүскэ таппыт. Таппыта, онно ити контрольный диэби курдук тэбии оҕорбутта. А, ну сетер. Ай. Дэр Турбута да олар утары эргийиитигэр түбэһэннэр тэбии буолар. Тимур Николаев уонна Владимир Афанасьев балтараа мүнүүтэ хаалла. Онтон бу манна бу көбүргэ Сыржипов Михайлов да. Михайлов киселик Сыржиповтын этэн хаанын боробулу иликтиэ хаһып. Онно маннык улахан ааттаах киһи кэлэн туста сылдьарыгар эмиэ Михайло говорит эмиэ опыт ылар хас биирдии киси быһаарылаах абсолютка Оннук. Олейн туох баардарын туох баар Афанасьев үлэлиэн наада. Манна биир мүнүүтэ хаалла. А көбүөргэ. Икки нулга ахсаан. Дэнто манна уже биир мүнүүтэ аһан эрэр эбит. Баалы кимиэхэ биэрэллэр эбит. Балдаан көбүөр ортотугар турар. Активность. Дьявлин. Чугаһаппат эбит. 30 секунда хаалла. Бу Тимурдаах. Бэбиэс буолла. Дьэрэ туох буолар эбитий? Абсолюка Афанасьев, Владимир Афанасьев. Дьэрэ 15 атахха киирэн наада. Владимир Афанасьев тутуһан сүрдүк үлэлиир. Ону билэр Тимур Николаев онно олох Чугаһаппат киһи. Чугаһаппат. Куота сылдьар. Бэс секунда хаалла. Дьэрэ олох Оо Оо дьэрэ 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 Оо дьэ олох Балдан Сыжипов Балдан ата Балдан диэн Тымэниге Европаҕа Үс миэстэ буолбата. Россияҕа Россия сборная Ырылык сборная киһи чуо. Дьаттан бу Бу тэптэ. Оо. Дакасата береби да. Дьалах. Синна хаддара арый бытааран хаалла быһалаах ти. Аа. Тохтон хаал. Бу тугун бэгэчин тута дьэрэбит. Онтон ыытан бара тэбиэлээти ыппытыгар. Да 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 да. Да иччи улахан киһини көдө тэбиэхтиэтэххэ Күс күстээх атах наада. Эдэтэргэ. Балдан Сыжипов, да. Чакырыһыбай. Бес болан қалылар аяханнарыгар. Бес болан қалылар. Шадрин свободный дата. Оттон биһиэхэ билигин ютубпутугар дьолох төт тыһынчаҕа чугаһаан иһэбит билигин кэминэ үс тыһынча үс алтан тоҕус киһи көрө олорор ити олох үөрдэр олох киһи настроениета даже көтөҕөллөр инник элбэх киһи көрө олорортон бу каналы поддержкалыыр дьоннорго улахан махталбытын тиэрдэбит Оттон бу Үөһээ Бүлүүлэр эмиэ бэйэлэрэ бу Дмитрий Алексеевич Петров ыҥырыытынан биһи эмиэ кэлбиппит. Уонна саха иһитиннэрэр компаниялар кыайан кэлбэттэр ыраах эрдэргэ. Ол иһин биһи манна кэлэн хапсаҕайы күрэхтэһиини ырдата олоробут. Блин, кырдык пока ханньалаҥ бэрилиннэ. Мурга хабыллан сэриигэ барбыта. Оччолорго Кыһыл Армия диэн этэ. Уонна Воронеж куорат анныга атаҕар ыараханнык бааһыран эвака госпиталынан, ол аата санитарнай поеһынан Иркутскай госпиталга кэлэн сырдык тыына быстыбыта. Быйыл Чөрдом биирис төгүлүн кини сырдык аатыгар улахан түһүлгэ ыытылла олорор. Уоһэтте ыйааһыҥҥа барыта 272 бөҕөс туһунна. Маны А дии. Эр дьоннорго эттон 5 килэҕэ диэри 23 буола хаҕалаабыттарыгар Тимур Николаев Үөһээ Бүлүүттэн финалга таххан олорор. Кинини кытта Аат Дархан аатын былдьаһыыга быраапылар иһин 6 мүнүүтэлээх киирсии ыҥырыллаллар. Уйбаа Хэмиэнэп Кэбээйи мукучута. Ньургун Терентьев Үөһэ Бүлүү. Алта мүнүүтэ киирсэбит уолаттар. Андрей чаһыыбыт алта баас. Арбитр Советскай Союз Сахалин спордун маастара 62 килэ ыйааһыннаахтарга Бочурас приһин элбэх төгүллээх чемпиона Сергей Слепцов. Кыһыл мундуктан таҕыста. Ыттым. Дьэрэ, Уйбаан. Хэмэнэп, Ньургун Терентьев. Ньургун Терентьев, Уйбаан Хэмэнэп. Уйбаан Хэмэнэп Кэбээйиттэ сылдьар. Онтон Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү Бугыргигэ Тимур Николаев свободнай биир кыайбыт. Дьэ. Финал буолуоҕа. Абсолютнай 75 киилэҕэ дылы. До 75 23 буолан саҕалаабыттартан дьэ бу үс буолан хааллылар. Биэс мүнүүтэ. Алта мүнүүтэ бэриллэр эбит. Биэрбиттэр. Онно бу уже биир мүнүүтэ ааһа оҕуста. Хмелевкэ биир бааллаах. Дьэ эрэ. Эрэ. Онно биһиэхэ главный судья Главный буолбатахпын. Тех делегат. Билигин оттон улахан элбэх хапсыһыыга барытыгар главный судьяны оҥорооччу Андрей Вячеславович Яковлев Саха Республика бочуоттаах спорт маастара биһитин кытта кэлэн олорор. Дьэ онно бу. Оо дьэ. Ньургун Терентьев атахтан ылла. Баанньа коронката быһылаах атахтатар. Оннук курдук да. Оо, оо, Атахтатар уонна охтубат диэн. Диэнник. Оо! Дьэрэ, дьэрэ. Олох ыгылыы буолаары гынна. Дьэ маннык балаһыанньаҕа кини кайааччы ровно. Основной бу сестра олорон хаалар дьэ. Энне гына гына маны тиҥилэхтэ тардан кэбиһээччи дьэ. Дьэрэ, бан эргэ, бан эмиэнэр. Дьэ уонна уже бу маннык гынан хоруйан өссө бэйэтин техниката буолар быһалаах уонна хистэрэ олорон хаалар быһалар атахтара минде. О, дьэ бүтэһик күүнэ баалылла дьэ Один-один. Один-один. Бииргэ ити улаханнык тугу да кэпсээбэтэ буолуо диэххэ. Манна буолан полуфинал буолан Бал төһө баҕарар бэриллэр. Уончаны да ылыахтарын сөп. Өссө даҕаны үс мүнүүтэ баар. Үс мүнүүтэ. Да, бу курдук. Бу ким Терентьев били вольник буолла дии. Чурапчы дьарыктана сылдьар дии. Онтуката алдьархай били көмөлөһөр. Бу прямой эфир кэлэ турда. Аха, бу прямой эфиргэ көстө олоробут. Биһиэхэ билигин манна биһитин түттэнчэ киһи көрөн олорор ким билигин Хайыртан манна бу Акаһырын спорду өйөөччүлэр, спорду поддержкалааччылар бу камера диэки камера диэки кыратык көрөн билиһиннэриэм. Эрэ бу спорду каналы өйүүр дьоннорго барҕа махтал. Мен ыытааччы Барба Саха админа Дыгын Дягилев, Андрей Вячеславович Яковлев бу иһиндигитигэр туонна телевизорга көрөн барыларыгар привет тиэрдиэххэ ити курдук Привет, привет. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, сахабыт тустуутун таптааччылар. Наһаа үчүгэй оттон бу туохпут уровеммыт таҕыста. Биир даҕаны били мөлтөх киһи диэн уох быһыылаах билигин дии. Бары бары бэйэ-бэйэлэрин изюминкалаа дьоннор диэххэ. Ким эрэ атахтатан баран охторо, ким эрэ коронный приемна, ким эрэ куруттатахтыыр. Хайа? Дьэ манна чордун аҕыста күндэ хаалла. Ой, как всегда. Ол кэмҥэ Быковерга Никита Хабаров Дмитрий Шадрины кыайда. Николай Николаев уонна Васильев Тимур тахсыахтара. Балдан Сыжипов свободнайдыр. Дара 35 секунда хаалла. Дара ким кыайар эбитий? Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү Уйбаан Хэмэнэп Кэбээйи Уйбаан Хэмэнэп дьэ Ньургун Терентьев хайдах курдук кыраһыабайдык кыайда Да, Уйбаан диэн Уйбаан буолла диэххэ да. Онно Киһи да киһи диин. Уйбаан диэн киһи да киһи диэн ырыа баар этэ дьэ. Онно көрөөрүн эрэ билиэн повторга бу. Оо, дьэ, олох кыраһыабайдык чувствуйдаан испит олох Кэбээйи хапсаҕайын көрдөрдө. Көрдөрө сылдьар диэ. Көрдөрө сылдьар бу. Онно Тимур Николаев уонна Уйбаан Хэмэнэп финал Аардархан оттон бес Маған полуфиналга киирсибиттэрэ да. Аха, бу мен билин. Билин финаллыыр бастакы миэстэни былдьаһыктара. Тимур Николаев. Балдааммыт билигин да кыйтал ыйдьар быһылаах. Балдан бу эргииргэ свободная дата билигин была Николай Николаев уонна Васильев Тимур Ньурбаттан таҕыстылар. Ааттаах уолла уоттар бааллар диэх хабаров куннутта Николаев Бастаан Хабаровтан киирсэр Николаев финалынан хаалар эбиппит. Николаев финаллыыр эбит аха. Орой диэххэ Биир финалист аайы. Онтон неужели Хабаровпытын кыайдаҕына Онно курдук буолар. Куттал буолар. Куттал буолар аха. А так Хабаров кыайар ини. На. Хайа Баһылай кыайарыгын турар. Дьэ, атанны курдук. Ньурба мээнэҕэ эппэттэр буоллааттар. Хаамай элбэх күүстээх хапсаҕайдьыт. Дьоттор. Бу кэнниттэн Былатыаннаах. Оо, Ньукулай! Оо, куоттарда. Куоттарда. Хаан инникке Николай Николаевна мүччү тутааччы тыл этэ. Хайдах? Та бу ыйааһына улахан буолла дьэ. Утарсааччыта. Ньукулай онно билигин ыйааһынын ыйааһын боҕото түһэрин кэллэ диэххэ да. Онно эмиэ Блин, туох ыйаан түөрэллэрин зацикливайся гыналлар быһылаам именно ыйаан түөрии улаханнык били төбөҕө уурбакка түһүрүөххэ наада били наһаа психологический туохха оруҥҥа уурбаккаҕын диэбит курдук билигинэн мүтэ халла Тоннук американский стиль баар да холобура күҥҥэ бу күрэхтии буолаар сылда биэстии Оо, Ньукулай, көттүү баар. Дара, Ньурба Ньургуна. Тимур Васильев. Финалга таҕыста. Бу уол мааҥыттан туохтуура хайдара фортуналаах устук киирсэннэрэ. Да, аха. Оттон ким байанайа? Ким байанайа биэрдэҕэ дии. На, блин көрүү тиэ атахтаабыты Олох. Халбарыйан биэрдэ дии. Бу, аа, шүр байтык туора. Туора. Да, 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 да. Оттон манна, блин, Сыжипову да кыайын пулла дьэ. Аны, блин, уол оҕото. Да, оннук курдук. А тот Сыжипов киниэхэ тиийдэҕинэ диэххэ. Тиийдэҕинэ. Хабараппыт кыайар ини диэн. Оннук буллаа дьэ. Хабаров Момская скала. Кыайын надо то. Скала диэн то. Эрэ көрүн эрэ бу төттөһүнчэттэн тахса киһи билигин прямой эфирбытын көрө олорор. Ол иһин дьэ оннук биһитин маннык биир бэйэбин олох үөрдэр. Бу хаха спордун хапсаҕайы сэҥээрээччилэр бу билигин бары күн хеп билигин бу 4 тахса киһи көрө олордо. Дьиҥинэн кыра буолла Мөлүйүөн буоллубут диэн киэптиибит. Отон Айсен Сергеевич миллионный житель диэн спорду хапсаҕайы маннык көрөн истэр, сөбүлүүр дьоннорго ник буоллаҕа дьэ. Сорох дьоннор хапсаҕай диэни хаһан да көрбөтөх, билбэтэх да дьоннор бааллар. Оннук баар. Баар дьыалалар бааллар. Мин эн өйдөөбөппүн. Хахам онно даҕаны хапсаҕайга туох эрэ сыһыаннаах буолуохтаах түүн. Или холобур чүөчэлэр кэргэттэрэ хапсаҕайдьыттар, оҕолор хапсаҕайдьыттар, сиэннэрэ хапсаҕайдьыттар диэн толкуй понятие бар. Ханнык баҕарар хака бу хака төрүт тустуутун сөбүлээн көрүөхтээх, сөбүлээн туох сыанан ырытыһыахтаах диибин. Маннык бу маннык телевидение туох маннык YouTube канал Инстаграм, WhatsApp этиме бар булар. Да, бу эһиги бар булаҥҥыт диэххэ дуо? Инстаграм, YouTube Оттон бу МБК-ларбыт маннык ыраах кэлбэттэр буолла. Айаннаабаттар. Уонна аппаратуралары даҕаны сыаналаах паайылары уонна сыалай автобуһунан кэлэллэр. Кэлиэхтэрин барыахтара аппаратуралара биир. Билигин Платон Хамнаптаах Прокопий тахсаллар диэтилэр. Шоу диэ. Дьэ, тобо Балдан Сыжипов Хабаров Тахсаллар. Дьэрэ. Ол дьонно билигин тустан кэбиһэллэр. Онтон аха эн бэйэн хааскар киирсэр кэмнэргэ хас киилэҕэ киирсэр этигиний? Оо, мин онтон были хапсаҕайга хэттэ уонна тустар этим. Хапсаҕайга хэттэ уонна уонна тоҕо эрэ абсолютка диэҥҥэ наар киирэр этим. Били 74-аахтар били куттаналлар дьэ хайдара. 75-кэ дылы диэн туспа оҥороллор дии. Эми мин биһи аҕана туспа оҥороллоро буоллар, онно оттон кыайтылы эбиппин. Туспа буолбат этэ, биир оҕотох буолар этэ абсолютка. Онно жесткай этэ. Кыра яһан лахха яһан барыта биирдэ. Дьэ, алта мүнүүтэ киирсэр буоллулар. Никита Хабаров, Балдан Сыжипов. Да, киирсэллэр. Дубль оҥорон кэбиһэр буоллар. Бүгүннэ. Күннээхэ. Там билигин баас бириэмэ уһун. Дьонно хайдах буоларынан көрөхпүт. Баал хаско атахтан ылла. Дэрэ. Никита Хабаров. Үтүмэн надо. Сыа гынна быһылаа. Дэрэ, посадка оҥоруон надо, посадка. Посадканы. Механават, посадканы оҥоруон надо. Дьэ, дьэ күүскэ ылла. Сыа сыа этэ. Дьэ, онно ыксата сыһан бара. Оо, дьэ. Икки сүүрдүк ылан бара. Ээ, ой, ити киһин Атаҕын көннөрбүтэ дии. Инник гынан баран спокойно биэрэн баран иннэ сүнньүк хам баттаан сылатан биэрдим. Ити туох сыыһа быһыы. Мен атахтаамыккын ада итинникке. Бу киһин киитирэй киһи диэммин уже көрө сылдьабын. Ырахтан кэтээн көрдөхпүнэ онон барыта. Ынырыктык суоттуур эбит били күрэхтэһии хардыытын ааҕан иһэр. Хаамыытын барытын ааҕа сылдьар. Маҕан ити финалга киирсэллэригэр хайаабыта дии. Бэрибэккэлээбитэ дии олох. Никита мөттөх өттүүн, үчүгэй өттүүн барытын били тутан тардылаан хос суох били хамсатан билигин сэрэхтээх билэр уже Никита хайдаҕын. Оннук буолуон сөп. Уну куһуматык тэбэр эбит. Били тобук аннынан, били тэбиитэ подсечката үһэ баайынан барар. Омаан Никитаны хаста үстүр хаста да тэппитэ ыырылах баайы буолла. Билигин ити сотоҕу тэбиллибитэ ыалдьа сылдьар буолуохта. Туота эмиэ Оннук буолуон сөп. Балаһыанньа барыта туох баар балаһыанньаттан барытыттан туох сүүйэхтиир. Тымынтыгай нэмэ барыта хапсаҕай нэмэ биир хаахма курдук буолбат да. Манна акааны киисбэт киссите. Эмиэ барытын токку бу Уусай глобально токкуйдур буллахха били тустуу э били бу күрэхтэһии хаамыытын барытын ааҕа сылдьыаххын наада, билэ сылдьыаххын наада. Ким хайдах состояниелаах кэлбитин билиэххин наада. Оннук. Ити состояниеттан кэлии эмиэ олох элбэх оруолун Биһи аҕана били абсолютка биир буолар буолла. Ол иһин биһин чэйин киһи киирээччи. Онтон холобура туга практически бары доп-здоровайдар. Сүүстэн тахса киирэллэр. Валентин Иванов, Ким Юра Андреев, Максим Баһылаев, Попов Григорий, Гриша, Илларион Иванов, Николай Лёнкэ, Евсей Баня, ити ааттаабыт дьонум бары туох звездалар диэххэ. Ол быһыгар Вячеслав Константинов ойун киирэн быһыта тэбиэлээбиэн Кинилэр эргиэ тэбэрди. Дьэ, дьонун эргиэ тула эргиэ дьаччы дьэ. Сүүрэ дьон. Аны ола тэбилии тэбилиир онно били тэбэригэр күрэ аллыннаҕына атахтаан кэбиһэр. Ити суоттуур. Киһи хайдах состояниетын диэн. Оны тэбиэлиигэр уже атахым күрэ аларды хайырды. Күрдүн күрдүн мура атахтаан иһэр. Никита Хабаров, дэрэ, красавчик, уол оҕото, Момская стена, хайдах курдук умса тардан кыайыыны этистэ уонна финалга Тимур Васильевтыын тахсар буоллулар. Да. Аплодисменты бөҕөтө, үөрүү-көтүү бөҕөтө. Сахалар барбыт. Сахалар барбыт диэх. Отонна бүрээттэр биир бэҕэт көрүҥгүтүгэр даже биир тугу кыайбаккыттан үөхпүттэр этэ да. Үөҕэн таһаарбыттар этэ бэйэлэрин социальнай ситимнэригэр. Этэ. Явно кими урбута буоллачча кутталлаах сону бэйэни тыллаһар. Но олох билээбэппин инник тыл тылларынан суруйалларын. Отон ньуччалыы суруйбуттар этэ. Баҕар туох буолуо арааһынай ньуччалар да суруйаабыйахтарын сөп буолуо. Дьэ, онтон билигин хайдах кыайбытын өссө биирдэ повтору көрүөххэ эрэ. Бу хотноҕонтон ыла сылдьар бу бириэмэҕэ 2 мүнүүтэ хаалбыт эбит дьэ. Балдаан атахтаан көрдө. Көрөр ити. Бу көр онно олох туора туора тар кыратык туора бараммыт кэннин дьэ кыстанан биэрбит эбит дьэ. Европа призеругар хайдан атахтаата диэххэ. Европа призеры наанник Бата. Бырстай бата кытныттан. Чэ, тон биһиги киһибит үчүгэй буолан кайдыбыт. Иккитэ кайда бүгүн күннээххэ. Аха. Маан хәрэтинэн да буоллар ылбыта тоже биллэр этэ. Хараманнан кытта киирэн настройката үрдээх этэ. Китте блин иккистээн убедительный кайда ди. Молодец. Дьэ, так Хаҥалас хапсаҕайыгар. Хотторбута дьэ. Онно олох коридорга көрсүбүтүм ээ, онно умса түһэн олорор этэ, хайда буоллун диэбин. Ол быстаабыппын диэбитэ. Ерин кэнтэн бастаныбис буолбатахпын диэбитэ. Туох диэбитэ диэн? Еригин тургин кэнтэн бастаныбис буолбатахпын диэбитэ. Онно соһуйбутум аа да эдэр эдэр киһиэхэ да бастаныбис иһин нэдиэлэ аастаҕа дии. Да. Никита Хабаров залы олох настроениетын бах кэнники тохто баалаах. Бу манна олорбут дьоннор туох саха норуотун барытын көмүскээбит курдук ананан кэбиһиэххэ. Оннук курдук. Бу манна бу көрөөччүлэр олороллоро Вот. История уже. История. Манна уже киирдилэр. Манна кэлэн көрбүт дьоннор. Это үчүгэй настроениелаах диэбитэ барам. Бу күрэхтии бүттэ атын аны кэлбэт инигиэх. Аны энсиэлэ хасайы хаалабын диэн. Роскот исключение буоллар кэлэн нэдиэлэ саҕаланыыта. Онно даҕаны хаалыан сөп. Отон көҥүл боотур буолла елка. Буряттар эмиэ кэлэллэр. Бу иннинэ 75-кэ Роднаев кэлэр этэ дьина. Былырыыны быһа хаста да кэлбитэ. Онно вызов Южной Якутии бастаан турарда. Онно мирнеге диэн бастаабыт онно. Онно ото билигин СВО-ҕа сылдьар дииллэр дии. Аа, СВО-ҕа барбыт буола. СВО-ҕа сылдьар. Ити үчүгэй уол, хата молодец. Бэйэтэ бэйэтин хачыттан кэлэн киирсэр этэ дии. Аа, то эмиэ үчүгэй дии дьигинэ. Биһиэхэ уолаттарбытыгар эмиэ маннык инник кэлэллэрэ конкуренцияны оҕороллоро үчүгэй диэхнибин. Бу балдан кэлэн манна эти холобура хабарым китен буланы еригини меселеспит киһи буолла бу күннэргэ. Онон балдаанын уже вольнайын эмиэ токкуйдуу сылдьар киһи буолла. Ол иһин бу Хабаровы кытта кэлэн манна дьарыктаныахха эбит наада диэн уже илиитин атаҕын билиэххэ наада диэн. Молодец, эмиэ токкуйа дальновиднай буолан. Биир ыйахына киселлер буолла. Биир больнига даҕаны бииргэ киселлер буолла. Молодец, токкуйа үчүгэй. Уже манна Саха сиригэр чаастар уйалара курдук буолаалларын Лазаревпыт, Эдик Максима, уонна Никита Хабара бары лидердыахтарын сөп. Аннык курдук. Аны эдэр оҕол ыччаттарбыт Ньургун Чукуруун Баппаҕай бары үчүгэйдэр. Аны оҕолоро бэт. Эдэрдэрэ бэт, молодецтар ити. Урукку стереотип биһи тустарбыт саҕана түрдүн аҕас саха, мен икки саха диэн буолааччы. Билигин буолла түрдүн аҕас диэн Туох даҕаны оннук Оннук Биэс сэттэтте хаалана. Оһана Союзка Роман Дмитриев күннү сылдьар кэмигэр үрдээх этэ. Оннук. Чемпионат Союза 30 Дьэ, билигин Супербой кэтэһэбит. Даду. Баҕа ити эбиэтти олорон бу толкуй кэлбитэ. Бу толкуй бу шоу курдук ким этэр буолла федерация маннааҥы хапсаҕай федерациятын тойоно мин уосына Былатыан уонна Прокопий киирсиилэрин мин бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсиилэрин көрүөхпүн баҕарабын диэн. Ону иһэтэр буолан Дима Петров. Антон очох айымты киирсииннэри битте бааллар иккиэн диир буолла. Өссө бэн биэрэххэ диибин мин. Били Былатыан, Прокопий уонна түөрт киһини. Уонна ким диэбиппиний? Шадрин Шадрин уонна Румин. Манна ми эбэм биспипи буоллар. Хайда булла эбити буолла. Төрдүөннэригэр. Ну, дьэрэ, икки кыайыыга дылы. Онтон эчи. 5 мүнүүтэ туталлар диэтилэр. Икки кыайыыга дылы. Кирси Дьэрэ, ким кыайар эбитий? Ата маарын бээллэрэ Прокопиттан аҕыйах вопрос ыытла сылдьыбытым. Рут хаста да киирсэ сылдьыппыт диэбитэ, уже ааҕан да эппэппин диэбитэ. Там билигин кэнники бириэмэлэргэ балатын улахан ыйааһыҥҥа баран хаалар Прокопий. Кыра ыйааһыҥҥа баран хаалар. Агуон, тоҕуон булааллахтар. Былатын арый эт туттаҕа дии. Оннук курдук. Дьэрэ, кэтэһэбит. Прокопий олох тренербэр эрэнэбин. Оттон бу улахан дьоҥҥо бу икки уолаттар туох неудобные соперники. Улахан дьоҥҥо инньэ диэн ааттаналлар диэбит курдук. Отон иккин лидердэр кыралар, били күүстээхтэр. Любой момент Ыбылыбыраабы иһэхтэр. Оттон холобура Зарбис гыныахтар. Петровун бэйэтин ыйааһыныгар билигин лидер бэтэрээннэргэ Былатынын эмиэ бэйэтин ыйааһыныгар билигин бэтэрээннэргэ лидер. Ону иккиэн тэҥ хаастаахтар дии. Астарынан тэҥнэр, ростарынан да тэҥнэр буолар. Быһыылара таһаалара. Быһыылара таһаалара арыы Отон былытын Чуут. эт туппутунан диэххэ. Арый эт тутан арый улааппыт. Ростарынан тэбистэннэр быһыла. О тахтартан бииргэ улааттахтара дьэ Бу биһи кэннинэн көлүөнэлэр ааха. Ол мин билэ уһун баайта кыйдыбытым холобура туох сборныга тоҕус 2 тыһыынча дылы диэбит курдук. Били ол иһин былаана мин баар кэммэ смена поколений буолнай да буоллаҕа. Мин холобура хетте уон ити Алексей Варламов, Герман Контоев, Артур Федоров ити бастаан хаҕылырбар Михаил Протопопов убайдары кытта тустан хаҕалаатаҕым дии. Михаил Протопопов, Никита Никифоров, Кэрэ Миисэ, Николай Яковлев дьэ итини курдук поколениеттан саҕалаан бараммын олор бүппүттэрэ. Онтон Алексей Варламов ити Артур Федоров, Юмшан кэлбитэ. Онтон олор олор кытта практически тэҥҥэ бүппүтүм диэбит курдук этилэр. Онтон били хапсаҕайдыырым саҕана кэнники Ньургун Чукуровтаах, Коля Чукуров, Айаал Лазарев буолан бары мин холобура абсолютка киирсэрбэр ол Юрий Андреевтан аҕалан Айаал Лазаревтаахха тиийдэҕим дии. Ньургун Коля Чукуров Колялаахха Ньургуннаахха холобура. Онно эбиттэ. Холобура ол саастарынан көрдөхпүнэ Юрий Андреевич уонна Николай Чукуровна олох атын поколениелар буолла. Ваши үйэлэрэ да атын буолуон сөп. Ол онно ыллары кытта барыларын кытта тэҥҥэ киирсэр. Ата блин толору сааһын төһөн буолла? Били бу олороммун биэм бес две пятерки. Две пятерки я. Онон юбилейдаабытым. Бүтэһигин 2 5-ке кыттыбытым диэбитин да. Оттон Манчаарыга 2 5-ке били кыттыбытым. Онно чемпионнаан баран практически бүппүтүм. Туох били тустар кэммэр трамбалбыттарым хайыллар, мэһэйдээбиттэрэ. Сиһим, атаҕым. Уон күндэ хаалла дии. Пока тоҕо түргэн. Уже. Онно билиме. Ээ бу турар. Ээ бу биир тустуулара буоллаҕа. Аха, бастыгы кыай. Ай Былатын хаабынап дьоно таас курдук турунан бистэ. Там Былатын хаабынап уна защитата олох хаһан баар эмиэ олох күүстээх защиталаах. Үөһэ Бүлүү скалата диэ. Аа, Үөһэ Бүлүү скалата буллаҕа дии. Чөҥөчөк. Аҕалааһын буолбут. Чөҥөчөк Да, Дугуйдаан Винокуров Прокопий Петрову секунданныы турар эбит. Да. Дугуйдаан Былатыны уола секунданнааччы. Уола олорор. Кыра уола кыра уола дьэттиди. Охсохса. Арый атын оҕолор. Былатын оҕото да. Оҕолору тан чэйин көрөн билбэппин. Оҕолорун Былатыан олох сахалыы үөрэтэр. Ол иһин били айыы кыһатыгар үөрэнэллэр. Оҕолору бары сахалыы саҥараллар, сахалыы итэҕэли ылыналлар диэбит курдук. Ону ийэлэрэ эмиэ оннук туохтаах өйдөөх-санаалаах. Аны көхсүгэ ону охсоло-охсоло тряпканан тугунан хотторунан хото турар балаччы дьэ. Аамай кырата быһалаах. Мин ити тутуунан дьарыктанабын ээ. Бу кэнники кэннэргэ ону муком баайы балаҕан тутан биэрбитим. Былатыҥҥа дьэ. Былатыҥҥа. Саталга учаастактаахтар этэ онно. Эттэ да эттэлээх, ис сырдыга үс аҥаар, 330 ис сырдыга ортоку баҕаната. Онон олох сырдык ыраас. Киэҥ-куоҥ балаҕан туттан биэрбит. Билигин оттон туохтуур онтуктар тутта сылдьаллар ини диэххэ. Туттан баа буллаан. Дара туох буолла? Уже төрт мүнүүтэ хаалбыт. 2 мүнүүтэ аһа оҕуста. Татан Биэстии мүнүүтэ диэн. Аха. Биэстии мүнүүтэ. Дьолох. Ээ, аны төттөрү биэрдилэр диэ. Күөххэ баал биэрбит. Мааҕын былытыҥы биэрбиттэр дии баал. Билин былаана кимин ылла? Тара, Прокопий, блин, туора токкуйдуон надо. Билин хотторон халлаана уже. Тоҕо билигин утары киирсэ сылдьар буолла. Баалын ыллаҕа дии. Туонна. Уолаттар дьэ. Былатыан тугара токкуйдан надо. Тиритиһэн тиритиһэн эрэллэр. Кылабаччыы. Үһүс үһүс биир бииргэ буолла үһүстэн киирсэллэр буолла. Аха, биир бииргэ буолла үһүстэн киирсэллэр. До двух побед диэн я. До двух побед. Мин тренер эбит. Дара. Былатыан Хабынов, Прокопий Петров. Дьалах. Кен тэҥ баайылаах тэбистэн дьоннор. Кыра шоулаахпыт да. Тиийбитин. Оннук хапсаҕай оннук хайдар интэриэһинэйдээх буолуохтаах буоллаҕа дьэ. Чылы Узименко диэн буолаалар. Очо сыл аайы маннык туох эрэ токуйдаан иһиэххэ наада буолаалар. Оттон олох хайдан иһэр буоллаҕа дьэ. Ити Саха аренаҕа быраасынньык блогердарын киссиилэрэ буолар дьэ. Оннук уйун курдук судьуйалар киссэллэрин да оҕурукка хөптүөххэ. Судьуйалар кэрийдэхтэр. Эйиэхэ эмиэ вызов оҕотторуохха сөп. Бэйэн кимиэхэ эрэ вызов быраҕыахха сөп Атын, атын регион. судьуйаларыгар Индия курдук да. Но Вячеслав Константиновка аңын вызов бырагаккын хөп. Ону эн тох Оо, Славкалыын элбэхтик. Дера 2-0. Прокопий Петров уонна Блаттен Хабынов. Дера Блаттен Хабынов. Кыйыны ытыста. Короче, кеттеме братья булла да. Короче, кеттеме братья булла да. Кеттеме дииллэр да. Өссө көрдө улаата түстү. Көрөххө дэрэ повтору. Бу. Оо, Э, умсаайбыт эбит. Бу кадar Бу киирдэ. Умсаайар ити. Улатыан. Ити. Оо, туора тарда. Дэрэ. Асыка бу бу залга уварынник охторбут этих. Аллах, удушающий оҥорон. Аллах, төбөтүттэ алла бар умсатын да. Аа, э, де, убары де. Аа, абсолюткаҕа алла. Финал, финал абсолютка. Потом булатын удушающая диэн ынырык буолла де. Батты Дьэ Дмитрий Алексеевич Петров бэйэтэ уолаттарга сүрүн бирииһи туттаран эрэр. Бу уолаттарга Түргэн спортивный клуб хаһааныгар хаччы денежная премия уолаттарга Бу супербой уолаттарга бэлэхтээбиттэрэ барҕа махтал. Тот спорт хайдарын туһугар бу организатордарга эмиэ Дмитрий Петрович Петровка эмиэ махталы тиэрдиэххэ. Дмитрий Петров. Э, Петров, Петров Дмитрий Алексеевич. Тордох диэн. Кини эмиэ бэйэтэ Дмитрий Алексеевич бэйэтэ эмиэ улахан тустуук буоларына биллэр. Почти Украинаҕа олорон да, Украинаҕа олорон Бураковка почти дьарыктаннаҕа Көрдүгэммит хаһан эрэ күннээх Украина диэн соһуппута. Күннээх Украина. Оттон союзнай кэм били үчүгэй кэмнэр эрдэхпитинэ бары Элбэх онно улааппыта это студеннаатахтара дии уонна бары бары кэриэтэ онно улахан тустуук буолбуттара. Украинаҕа дьэ. Холобурун Байбал Пинигинтэн саҕалаан диэбит курдук. Манна Валерий Семенов, Михаил Ноговицын, Рукавишников. Оо, элбэхтэр этэ. Ити саҕана Союзная республика элбэх хакка дьарыктанар этэ. Латвияттан, Киргизияттан, Таджикистантан, Казахстантан. Казахстантан Иванов, Александр Ивановтаан Казахстан, Киргизияттан эмиэ элбэхтэр. Сисев Уйбанаан, Киргизияла, Таджикистан Николай Романович Крылов. Элбэхтэр ити Таджикистан республикатын элбэхтик кыайбыттара. Онно маастар толорбуттара. Ити союзный республикалар бары кэриэтэ Братья Христофоровы Украинаттан. Тонно кутуппаллаады. Элбэх киһи кыттыбыта. На, блин, награждение болар болла. Да? Ага. Эмоции награждение, да. Ага. Награждение кэнниттэн финаллары оҥоробут диэтилэр. Билеймин награждениені көрдөрүөхпүт камераҕа. Tamam бүттүм. Да. Ага. Чаттан Махтал. Андрей Вячеславовичка барҕа махтал. Тан мына кэпсээн кэпсээн барбыккынан. Тэ атын биһитин кытта бииргэ буолун. Табили харгы награждение кыратык паузалыкпыт. Онтон блин награждениені видеоны экраҥҥа көрдөрөхпүт ким кыайбытын. Аха. День награждения көрүн онтон сразу финальные бои. Ону көрүй, бастаан оҕолору онтон. Оннук грамоталарын Онно ба. Бэйэҥ кыайаҕын да. Хаманан көрүй. Бали перестала көрөн курдук хаманан. Били туох тулларын көрөн кэпсиирин курдук. Аты тигин туттуна олох Туттара дьоммут наадалар. Андрей бар. Андрей. Павлов Андрей. Павлов Андрей. Албыны самнар артыгы саға турогор Сүрүн санаһы аннык сирге Сахалар биһиги Тулары торан тугулда хыктыбакка Бу кәти тартыгынан тиякпит Абыр табыр ай Тыасты батабыр қалдың кытары тәңе умай Қарыз қалдың тутан өрөтай Кәм кәле ән истең сүр иңе Түнтәйе bir бәле Күнсә бет алгунны ыттылан тәрте Ситин ситин бер Әрәкәр күрәңе кир Bir kalan anıdır Sakapılaktan uçaklar kantılar Kendi kantılar En kühün doydular tattalı Kendi kantılar Сана сетемен бұспапын Айылғаны кытары бір халданынан сабына пыр Селистер bir сүрәк бітен сирге дире бітем Үс сурағына хөрін күңе үңәріпін Сүйрен, саңа сүйрен Сүрәк беттен әйкепін күрден Төрөтім түрүтен, үйе сүрүден Ие куппун кытта кеми керден Турутой чулдар Истед одойду Көттай уйдар Көңүл хотойду Хый от эн хуго Аныгы саха албыны самнар Артыгы саха турогор Сүрүн санаһы аннык сирге Сахалар биһиги Тулары торан тугулда хыктыбакка Бу кәти тартыгынан тиякпит Сурахнах күннах булахтах Сахаден атах Кута кытана харыл хай харахтах Амугумада үрдүк Әрә көрәйдин күннүн Сүргән бүтүннү бәринәр Бу күскә дойдум күндү Билгин мин өйдөдүм Доваттар дойду буды тирин Доватым куярга бугатын Соғатам хайбар тырбыкта Тохтобатылы хинтим сел Тустак сырдык өйдө бил тула Ким көрдүр булар Оннан тур той чуптар Турутой чулдар Истед одойду Көттай уйдар Көңүл хотойду Хый от эн хуго Аныгы саха албыны самнар Артыгы саха турогор Сүрүн санаһы аннык сирге Сахалар биһиги Тулары торан тугулда хыктыбакка Бу кәти тартыгынан тиякпит Сүрдүк Түөртэн биирис турнирга бириистээх миэстэни ылбыт бөҕөстөр спортивнай формалаах бэрт түргэнник наҕараллар парадка киирэр аан таһыгар мустуҥ. Судьуйа Андрей Павлов парады таһаарыаҕа. Бары чемпионер призердар наҕаралы парадка бэрт таххаргытыгар ыҥырабыт. 272 бөҕөс кыттыбыт Василий Ликентьевич Степанов Кучурас төрөөбүтэ 115 сылыраммыт 41 турнир кыайыылаахтарын наҕаралааһыны саҕалыыбыт. Бары чемпионнар призердары кэккэлэһэн туралларын республика кычыгылаах судьуйа көҥүл тустууга Россия спордун маастара хапсаҕайга бычыттаан буолларыҥҥыт өлгөтүн чемпиона Кучурас сүүрбүт кыһыллаах өлгөтүн призера быйылгы Дмитрий Данилов бириһин бастыҥ судьуйата Андрей Егорович Павлов таһаттыаҕа. Бары чемпионнар, призердар, оҕолор, ытыктабыллаах ветераннар, эр дьоннору наҕараллыы парадка. Дьэ көрөн кэбиһиҥ доҕотторум. Баһылай Никитич Степанов Буучурас бөҕө 272 бөҕөс кыттыылаах улахан түһүлгэтигэр көмүс көлөһүнүн тохпут түһүлгэлэрин кытыытыгар кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс, боруонса мэдээллэри кэтэ таххан иһэллэр бүгүҥҥү күннээх саамай күүстээх уохтаах уолаттарым. Кинилэри Андрей Егорович Павлов баһылаан көһүлээн таһаарар. Саханы саха дэтиэхтээх, саханы дэлэтиэхтээх. Биһиги инники эрэллэрбит 17 аастарыгар диэри уолаттар хабараан хапсыһыыларыгар кытаанах киирсиилэр кэллэриттэн бириистээх миэстэни ылбыт бөҕөстөрү наҕараадалааһыны саҕалыыбыт. Бириистэри туттарыаҕа Түһүлгэ судьуйата, Советскай Союз Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары чемпиона, үс төгүллээх призера. Бучугурас бирииһин 5 төгүллээх чемпиона Сергей Слепцов. Баһаалыста Сергей Гаврильевич Слепцов пьедестал таһыгар ханна бардыҥ? Манна таххан тур, аҕылыахтара эн. Төртөн 5 килоҕа 101 уол тустубутугар чемпион өттүг аатын ылла Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын билээччитэ Саха Республикатын уолаттара Азия оҕолоро ахсыс спортивнай оонньууга сүүмэрдиир бастакы түһүмэхтэрин чемпиона Марк Антонов! Пьедестал үрдүк үктэлигэрин бочуоттаах иккис миэстэни ылла Үөһээ Бүлүүттэн Вадим Васильев. Үһүс миэстэҕэ таҕыста Үөһээ Бүлүүтүн Лүкүтүттэн Ньургун Чоруосов. Бириистэри Сергей Гаврилович Слепцов Буочугурас 5 төгүллээх чемпиону туттарарын көрөн кэбиһиҥ түһүлгэ кыайыылаахтарыгар анаммыт мэдээллэри уонна уолаттарга аҕыс, биэс, түөрт тыһыынча холкуобайдаах хаччыннан бириэмэлэри таһаардылар. Боруонса призеры Ньургун Чоруосов Күллүкү. Киниэхэ мэдээл, диплом уонна сертификат. Иккис миэстэни ыллыыһа Бүлүүттэн Вадим Васильев. Киниэхэ 5000 оккобай уонна чемпион Кэбээйи Мукучутуттан Марк Антонов. Медаль чемпион Аалай лентэтэ уонна 8000 оккобай. Ньургун, Вадим, Марк, өйдөбүнньүк хааска диэргэ ыҕырыйан биэриҥ. Уонна Сергей Гаврильевич уолаттарга кытта хааска атыаҕын. Уолаттар ханна да барбаккыт, өйдөбүнньүк хааска атыахпыт. Биэһэн килийааһыннаахтарга бириистэри туттарыа бу түһүлгэни баһылаан-көһүлээн киллэрбит Россия спордун маастара Андрей Егорович Павлов баһаалыста пьедестал таһыгар таххан тур. Биэһэн киилэҕэ 19 уолтан чемпион үрдүк аатын ылла. Үөһээ Бүлүү инники эрэлэ Былырыыҥҥы Бучурдаан чемпиона, быйылгы Буучугурас чемпиона, Хапсаҕай Федерациятын кубаан хаһаайына Кэскил Васильев. Үөһээ Бүлүү Кэскил Васильев. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Хаҥалас улууһуттан былырыыҥҥы Бычырдаан бирииһин боруонса приора Михаил Прокопьев. Үһүс миэстэҕэ таҕыста Оҥхой орто оскуолатыттан Сандал Алексеев. 19 уолтан кыайбыт хоппут уолаттар пьедесталга таххан тураллар. Үһүс миэстэлээх Сандал Алексеев Оҥхой. Боруонса призерга 4 тыһыынча оккуобай, медаль уонна диплом. Иккис миэстэлээх Хаҥалас Покровскай оскуолатын Михаил Прокопьев уонна чемпион Кэскил Васильев хапсаҕай федерациятын кубаан хаһаайына киниэхэ чемпион Аалай лиэнтэтэ уонна 8000 хоккуобай. Уолаттар ханна да барбаккыт, өссө өйдөбүлү хааскаабаат. Бары чемпионнарга призердарга Баһылай Никитич Степанов Пушкинас бөссүөннээх анал медаллар туттарылыннылар. Саха бөҕөстөрө аан дойду арҕаһын дабайбыт биэһэн биэс килийааһыннарыгар кыайыылаахтары бириистэрин туттарыа күрэхтэһии экриздааны холбуйааччы Россия президенэ Владимир Путин гранын хаһаайына ытыктабыллаах Игнат Гаврильевич Кысылбаиков. Пожалуйста, пьедестал таһыгар кэл. Ыйааһыҥҥа чемпион үрдүк аатын ылла. Үүттэһэттэ бөҕөстөн Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга спорт үллээччитэ Алик Николаев. Бочуоттаах иккис миэстэ таҕыста Ньурба Ньургуна Алексей Петров. Үс миэстэни ылла Эрсан Максимов. 23 сыллааҕы хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына. Бары чемпионнарга, призердарга Бусурас мөссүөннээх медаллары, анал дипломнары уонна хаччыннан бириэмэлэри туттарар Игнат Гаврильевич Кысылбаеков. Боруонса призерга түөрт тыһыынчалаах, иккис миэстэҕэ биэс тыһыынчалаах, чемпиоҥҥа 8 тыһыынча хабайдаах бириис. Чемпион Аана Ильетете Кэбээйи Мукучутуттан Али Онно дьэрэ табу кыайыылаахтарбытын пьедестал эдэр оҕолору Уолаттар үрдээччи хапсыһыыны көрдөрдүлэр. Олох тахсыылаах киирсиилэри оннуттан финалга ким даҕаны баалынан быһаарсыбата. Уолаттар бары охторсон кыайыстылар. Оннуттан быйылгы Мучугурас төрдөн үһүс төгүлүн ыытыллар түһүлгэтэ А категориялаах республикатааҕы хапсаҕайга түһүлгэ үс түмүктүүр хапсыһыыта хаалла. Аат Дарханы былдьаһыылар. Оннотон хаамай сүрүнүн ситистибит диэххэ сөп Никита Хабаров балдаан сылдьыыта бүтүрүттэ. Оннотон манна Саха сирин спорту сэҥээрэн көрөөччүлэрэ бука бары оттон ону кэтэһэр тахтара дии. Балдаан Сыжипов кэлэрин истэн дьэ ким уулларар эбитий, ким кыайар эбитий диэн. Оннуттан Никита бүгүн иккитэ бигэргэттэ финалга ыйааһыныгар биир ноол ахсаанынан эрэллээхтик кыайбыта. Балдаан улаханнык хамнаппатаҕа. Оттон иккис киирситигэр Ону бигэргэтэн сууллара кыайда. Оннотон бэтэрээннэр даҕаны тахсыылаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Былатыннаах Прокопий киирсиитэ ото дириҥ историялаах киирсии. Оннук. Прокопий Петров бастайы киирсиигэ баалы бастаан ылан испэккэбин диэн ону сыыстардым диир. Иккиһигэр буоллаҕына бэйэтин хамнаныытыгар Өр түбэһиннэрэн халбас харата хапсаҕайы Былатыан то көрдөрдө. Ленталары биэрэр буолбуттар эбит. Бу наҕараадалааһыҥҥа чемпион Алай лентата бэриллэр. Уонна өйдүү саныырдарга медальницаҕа ыйаам истэххинэ оһуобай Владимир Бучугурас 24 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕыбын диэн Михайлов Я үһүс миэстэ, Семенов Михаил Ноговицын Вячеслав бастакы миэстэ. Тобу Вячеслав Ноговицын Үөһээ Бүлүүгэ Бычырдаан бирииһигэр Хэрэбиэй тардыыларыгар убаһаны тардан ылбыт буол, онто уонна түһүлгэлээх, үрдээх, үчүгэй хапсаҕайдаах. Кэбээйи уола уонна Бүлүү уола иккис миэстэ уонна Үөһээ Бүлүү Михайлов Ян үһүс миэстэ буолла. Кстати, 62 киилэҕэ иккис буолбут Михаил Семенов көҥүл тустууга республика чемпиона. Оннуттан хапсаҕайынан утумнаахтык эрчиллэ сылдьар Вячеслав Ноговицын эмиэ кылбар кыайыыны ситиһэн Баһатта он киилэлэр Потапов Денис бу үс үһүөн Үөһээ Бүлүү уолаттара. Оннук. Үһүс миэстэ Байдам Барахов, иккис миэстэ Алексей Корякин уонна чемпион Денис Потапов. Денис Потапов 2023 сыллаах Федерация Кубогын хаһаайына буолар. Уонна билигин Аар Дархаҥҥа Эльдар Гуляевы кытта кыһыл көмүс медали былдьаһыаҕа. Аар Дархан аатын уонна уолаттарга Аар Дархаҥҥа бастаабыкка сүүрбэ тыһыынчанан бириистээх. Онон уолаттарга оскуола оҕотугар күүстээх мотивация буолла ити. Оннук буолла. Аат суол. Бу оҕолор дьэ олох 115 булан кытыннылар. Ити олох үөрдэр. Эдэр оҕолорго хапсаҕайбыт инникилээх диэн киһи куттаммакка этэр. Оннук ба. Онон бу Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторугар, тэрийээччилэргэ түгэнинэн туһанан махтал тылларбытын биллэриэхпитин наада. Үрдэ үчүгэй, үрдүк таһымнаах күрэхтэһии буолла. Көрөөччүлэр олох бэһэ киэһэ хойутуу тоҕус аҥаарга бүттэҕэ дии. Онуттан ону ол диэбэккэлэр сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы хас биирдии хапсыһыыны барытын ырытан, көрөн Маарын сарсыарда аҕыс саана кэлэрбэ манна оҕонньоттор кэлэн олороллор это уже биэс чааска аҥ-таһымнаах этэ аҕыс чааска биэс буоланнар. Оннук, оннуттан билигин ааттар ханаатын былдьаһыыларбытын көрүөхпүт. Кытаанах киирсиилэр буолуохтара. Михаил Николаев чемпион Ньурба. Ньургуна. Ньурба Хорулатыгар эрчиллэр республика бэйэтин саастыылаахтарыгар чемпиона, призера, кини тренерэ буолар. Эдуард Григорьев, Роман Николаев оҕо эрдэхтэриттэн иитэн улаатыннаран тустуу киэҥ аартыгын арыйбыт биир убаастабыллаах убайбыт Роман иитиллээччитэ. Марк Куличкин иккис миэстэ. Роман Окоемов иитиллээччитэ. Марк Куличкин былырыҥҥы түһүлгэ Аар Дархана оҕолорго быйылгы Аар Дархаҥҥа кыттыыны ылла. Ол эрэн кинини Денис Потапов баһыйа туппута. Брощев Мирко Үөһээ Бүлүү үһүс миэстэлээҕэ турар Свыше оттон кирэттэр тугуйааннар оҕолорго. Эрэ уонна билигин убаастабыллаах ветераннары наҕараадалааһын буолуоҕа. Билигин анал бириистэри туттаралларын. Анал бириистиэтилэр да. Бу төрдөн 5 киилэҕэ иккис буолбут да. Ахсыс кылаас үөрэнээччитэ. Ол уонна тутатына кэмбиэри ылла. Легко проще. Үөһээ Бүлүү. Влад Тимофеев. Влад Тимофеев бочуоттаах маастары толороругар бэрт кыра тиийбэккэ сылдьар. Сыыспат буоллахпына, уон балл тиийбэккэ сылдьар буолуохтаах. Хамай, республика хамай чугас Влад Тимофеев уонна Евгений Алексеев. Евгений Алексеевка эмиэ 100 баллы толорбута, ол эрэн эр дьоҥҥо ыарахан ыйааһыннаахтарга 120 балл диэн оннук балаһыанньа баар эбит. Оттон хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэргэ баһааран эттэххэ ити курдук республикаҕа ыйааһыҥҥар Манчаарыга ыйааһыҥҥар бастаатаххына уоннуу баалылаҕын Манчаарыга 15 этэ уонна Аар Дарханнарга 15-ти баал бэриллэр билиҥҥи туругунан Спорт бочуоттаах маастара хапсаҕайга тохсуолар. Тохсус киһинэн Александр Румин Эҥсиэли хочотугар ылбыта. Таһаама чугаһынан билигин Увар Тимофеев, Евгений Алексеев сылдьаллар. Уолаттарга анал бириистэри туттартаатылар. Уолаттар бириистэрин Икки тыһыынчаны сиргэ быраҕыман бара турда. Тэрэнтэй Халгаев 60 киилэҕэ чөмпүйүөн үрдүк ааты үктэ уонна бэтэрээннэргэ тахсан баран иккис күрэҕэр дьэ сүрэхтэннэ диэххэ сөп. Кини Хаҥалас хапсаҕайыгар биир хапсыһыытын хапсыһыыга хойутаан кыайтаран хаалбыта, оннуттан биир киирсиитин кыайтарбыта, табыллыбатаҕа, оннуттан билигин Буучугурас буойун бөҕөс төрдөн үһүс төгүлүн ыытыллар түһүлгэтигэр чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Иккис миэстэ Дархан Акымов Саха циркатын үлэһитэ Үөһээ Бүлүү Бу эмиэ бэтэрээннэргэ хаҥа тахсыбыта уонна үһүс миэстэҕэ республика икки төгүллээх кыайыылааҕа Владимир Ыстапанов. Үөһээ Бүлүү. Владимир Степанов, Дархан Акимов, Үөһээ Бүлүү, Терентий Хагаев, Таатта. 60 киилэлэр. Петр Еремеевич Алексеев аатынан республика хамаанданан уонна биирдиилээн бастыыр чемпионата Сунтаар улууһугар ыытыллар. Муус устар маҥнайгы күннэригэр, ол аата муус устар бастакы өрөбүллэригэр Сунтаар сэлиэнньэтигэр Сунтаар улууһугар буолуоҕа. Онно бүтэбит. Аныгыскы өрөбүллэргэ өрөбүл уонна бэнидиэнньик күҥҥэ Госкомобеспечение турнира буолара күүтүллэр. Ол кэнниттэн кэлэр нэдиэлэтигэр Эҥсиэли хапсаҕайа буолуоҕа. Эҥсиэли хапсаҕайа дьиҥинэн буолуохтаах этэ, олорон көһөрүллүбүтэ биллэр биричиинэнэн. Эҕэрдэ буолуохтун Тэрэнтэй Халгаев, Дархан Акымов, Владимир Степанов чугас дьонноругар, билэр доҕотторугар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 60 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар бастыҥ оҕустара. Ахсыа буола хаҕалаабыттара 60 киилэҕэ. Онтон да этэ. Айаал Павлов, аатырбыт Айаал Павлов 70 киилэҕэ тэннээхтэрин булбата. Оннуттан 70 киилэҕэ Бушугуров Түһүлгэтин 24 сыллаах күрэҕин кыайыылааҕынан таҕыста. Иккис миэстэҕэ Петр Осипов уонна Николай Иванов үһүс миэстэҕэ. Сэттиэлэр этэ, оннуттан икки кыайтарыыга дылы круговой системанан киирсибиттэрэ. Оннуттан утарылаһааччыларын кыайталааннар, кыайбыт хоппуос спортсменнар бу биһиги экранмытыгар көстөллөр. Оо, ким хараҕа улаханнык көҕө билиэппэтта. Ата киирсии. Петр Осипов, Ньурба. Киирсии бэчээтэ диэн буолар буоллаҕыт да. Петр Оһуков бэйэтэ Үөһээ Бүлүү олорон билигин Ньурбаҕа үлэлиир, олорор. Ньурба улууһун чиэһин көмүскүүр. Манчаары үрүҥ көмүс призера уонна республика бары медалларын кавалера ол аата боруонса, үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс медаллардаах Петр Осипов. Айаал Павлов ситиһиилэрин кэпсиир буоллахпытына, республика төрт төгүллээх кыайыылааҕа, Манчаары оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа, икки төгүллээх боруонса призера. Төрт олимпийскай цикл тоҕоро дии холобура сахалар олимпиадалара буолла Төрт төгүллээх. Хапсаҕайдыттар хаамай бары үрдүк ситиһиилэри. Чыпчаал. Онно хаамай сүрүнэ Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт сүүрбэһис спартакиадаҕа Айаал Павлов 38 сааһыгар бастаабыт. 65 киилэ. Үрдээх көрдөрүү. Прокопий Петров аҕа киилэҕэ эрэллээхтик бастаата. Иккис бочуоттаах миэстэ Үөһээ Бүлүүттэн Федор Данилов уонна үс миэстэҕэ Марк Барашков Нам улууһа. Федор Данилов уола кыайыы пьедестал үктэлин иҥэринэ таҕыста диэххэ. Бу уолаттар республика чемпионатыгар эмиэ оттон илин кэлин түсүһэллэр буллаары. Оннук ба. Аҕа киилэ тарбахха баттанар хапсаҕайдьыттара. Оннуктаан өскө нэдиэлэҕэ Госкомобеспечение турнирыгар эмиэ көрсөллөр. Но дьонно эмиэ. Оннуттан комитет үлэһиттэрэ уонна гражданскайдар диэн арахсан киирсэллэр. Онно дьэ эмиэ уһун киэҥ күрэхтэһии буолар обулакка хотторууга дылы. Быраабылатын оннук. Эмиэ призовойдарбыт эмиэ даах үчүгэй таһымнаах буолаллара буолуо. Улахан тэрилтэ. Аһыҥа бастаабыкка 30 30 буолар. Иккискэ 100 Үһүскэ 10. Былырыын оннук этэ. Тоҕус киилэлээх ытыктабыллаах ветераннарга бырааттыы Байхаабынаптар бастакы иккис миэстэни үллэстэллэр. Уонна үһүс миэстэҕэ Уус Алдантан Гаврил Ушницкай таҕыста. Алатын Хаабынап Саха сиригэр Аар Дарханныырыгар төрөөбүт, улааппыт нэһилиэгэр Аар Дархан буолбута. 2015 сыллаахха Хорҕо ыытыллыбыт Петр Еремеевич Алексеев чемпионатыгар финалга аатырбыт Юрий Старостины баһыйа туппута. Эрэ Гаврил Ушницкий аҕардалаан бирэххэ там бу кини Түргэн спортивнай клубка Эрчиллэргэ. Икки сылы баһа кэҥэр сыл дьарыктанан дьэ бу пьедесталы үктээбитинэ. Бастакы ситиһиитэ. Аха. Дьоһун ситиһии буолла. А категориялаах турнирга. Оннук буолла дьэ. Онон маннык баарыгар үөрүүлээх спорду бу Түргэн спортивнай клуб хайыннарар хаҥа маннык харайдары баар оҥорор былырыын оҕолорго биир уол уолбут эмиэ бастаан турар ол эмиэ үчүгэй көрдөрүү бу үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрөр буоллаа дии бу хаҥа или уруу туста сылдьан баран быраҕан баран дьарыктанан хаҕалаан хайа мотивациялананнар дьэ маннык пьедесталга тахсаллар дьарык түмүгэ дьарык түмүгэ Наҕарааданы туттарыаҕа Аскалон Кардашевскай бэйэтин кэмигэр эмиэ күннүү сылдьыбыт тапсаҕалдьыт буолар. Александр Рубин чемпион иккис, Степан Хабырылыев үһүс, Дмитрий Шадрин. Биоһонус саастаах Александр Румин. Бу Александр Румин эмиэ дах үчүгэй премьера аҕалар. Тоҕо диэтэххэ кини 38 сааһыттан хапсаҕайдаан аҕалыыр. Онно дьэ билигин пьедесталтан түспэт буола сылдьар. Хапсаҕай көрүҥэр бэриниилээх киһи буолла дии. Күннэтэ дьарыктанар. Модун спортивнай хаалатыгар тиийэҥҥит тутуһан көрүөххүтэ Александр Олеговичтыын. Онно дьэ эдэрдэри даҕаны экзаменниир. Бэтэрээннэр бэйэлэрэ да буолан дьарыктаналлар. Алты буолан хаҕалаабыттара. Ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээннэр эмиэ круговой системанан ото утарылаһааччыларын барыларын кыайталаан Александр Румин Саха сирин хапсаҕайга бочуоттаах маастара чөмпүйүөн иккис Амматтан тардыылаах билигин Хаҥалас улууһун чэйин көмүскүүр Степан Хабырыылыйап уонна үһүс бириистээх миэстэҕэ саха аатырбыт хапсаҕайдьыта көҥүл тустууга Николай Тарскай чемпионатын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Дмитрий Шадрин. Оттон олох Дмитрий Шадрин рекордсмен буолла дии. 15 төгүл кыайбыт Игорь Кудрявцев диэн баар, а так бу кэнники сылларга кини көрдөрүүтүгэр Константин Власов тэннэстэ быйылгы чемпионат түмүгүнэн. Оннукта халкы 15-и ыларым ыарахан диэбитэ Костя. Ол эрэртэн кыах баарынан киирсэбин диэбитэ. 15 диэн олох ынырык диэтэ. Үйэлэргэ хаалар рекорд буолуо да. Пантелеймон Николаев 57 киилэҕэ соргулаахтык киирсэн чемпион үрдүк аатын ылла. Иккис миэстэҕэ икки төгүл Манчаары оонньууларын кыайа сылдьыбыт Олег Федотов уонна үһүс миэстэҕэ республика 23 сыллаах кыайыылааҕа Кубок боруонса призера Федор Харлампьев таҕыста. Олег Федотовтан тохтуу сылдьан баран төннөн кэлэн киирсэ сылдьар. Оннуттан Петр Еремеевич Алексеев чемпионатыгар тиийэн кыттыыны ылара буолуо. Манна Үөһээ Бүлүүгэ биэһин сэттэҕэ үрдээх бахтар. Так баайыылаах уолаттар. Бу икки бастыы иккис миэстэ Үөһээ Бүлүү уолаттара. На Федор Харлампьев Бүлүү. Пантелеймон Николаев былырыҥҥы Госкомобеспечение турнирыгар 5-7-ҕэ буолбакка 6-15 киилэҕэ өрө тахсан 107 бөҕөстөн бастаабыта. 12 хапсыһыыны оҥорон. Манна билигин Бөҕүн эттэҕэ 29 буолан кыттыбыттара. Онно хастаап куһаҕана суох. Лидер, ыйааһын лидердэрэ бааллар этэ. Акачча Винокуров, Егор Находкин, Бүлүүттэн сүрдээх элбэх бөҕөс баара. Онтон Бүлүүттэн Федор Харлампьев кытаанах киирсиилэр кэннилэриттэн үһүс бочуоттаах миэстэни ылла. Бэйэн сэттэ киилэ кыайыылаахтара-хотуулаахтара биһигин дьүбдьигэр. Хаама элбэх. Участниктан да билигин пьедесталга тахсыбыт уолаттары көрүөххүт. Проект «Наслег» туһунан ти убайбыт санатан аһатта. Проект «Наслег» быйыл эмиэ буолара күүтүллэр диэбиттэрэ. Дэ сүрдээх үчүгэй хонон Бүтэһик проект «Наслегка» сыыспат буоллахпа 404 нэһилиэнньэ кыттыылаабыта. Нэһилиэк. Онно маастардар эҥин кыттыбаттар бытта. 65 киилэҕэ үһүс миэстэҕэ Виталий Эспек таҕыста. Иккис миэстэҕэ Бүлүүттэн Аскалон Федотов уонна чөмпүйүөн үрдүк аатын Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү Тамалакаана. Виталий Эспек бэйэтэ Уус Алдан тустууга оскуолатын иитиллээччитэ, ол эрэн билигин Хаҥалас улууһун чиэһин көмүскүүр. Республика 2019 сыллаах түһүлгэтигэр Петр Еремеевич Алексеев чемпионатыгар 99 киһиттэн бастаабыта. Били солох үчүгэй уухаччынан наҕараадаланаллар уолаттар. 15 киилэлэр бile уолаттар. Сэттэ 15 киилэлээхтэри Дмитрий Алексеевич Петров наҕараадалыы таҕыста. 75 киилэҕэ эрэллээхтик Тимур Николаев кыайыылааҕынан таҕыста. Иккис миэстэ Үөһээ Бүлүүттэн тардыылаах Чурапчы чулуута Владимир Афанасьев таҕыста уонна үһүс бочуоттаах миэстэҕэ Уйба Хэмэнэп Кэбээйи Мастааҕа. Кэлиҥҥи кэм 75 киилэҕэ хаамай стабильнайдара бу таххан тураллар дии. Уонна билигин бу үһүс миэстэҕэ турар Уйбаа Хэмэнэп уонна пьедестал үрдүк үктэлигэр турар Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Тимур Николаев аҕыйах мүнүүтэнэн тахсаннар Аар Дархан аатын былдьаһыахтара. Эр дьоҥҥо 75 киилэҕэ дылы Аар Дархаҥҥа кыайбыт хоппут спортсмеҥҥа 100 тыһыынча, онно таһынантан медаль, грамота, сертификат туттарыллар. Онтон хаамай интэриэһинэйэ диэн баар, Уйбаан Хаминов уонна Тимур Николаев Дьокуускай баһаарынай чааһыгар иккиэн биир караулга үлэлииллэр. Оннуттан иккиэн билигин кэнниҥҥи кэмҥэ хас дьуһурство аайы көрсөр уолаттар түһүлгэҕэ тахханнар аардархан аатын былдьаһыахтара. Төрүт көрүҥнэр Чебоксарыга ыытыллыбыт бүтүн аан дойдутааҕы Төрүт көрүҥнэр фестивалларыгар 75 киилэҕэ финалга көрсүбүттэригэр Тимур Николаев бастаабыта. Уйбаа Хэмэнэп иккис буолан баран Аар Дарханы Уйбаа Хэмэнэп кыайбыта. Уйбаан Хэмэнэби роль абсолют киллэрди. Ол эрэн кэнники кэмҥэ Тимур Николаев баһыйа тутаайдар. Билигин түһүлгэ көрдөрүөҕэ, хапсаҕай халбас харата. Онон манна Бучугурас турнирын уратыта диэн буолар чемпионнар, туох баар ыйааһын чемпионнара, ону таһынан Аар Дархаҥҥа кыайбыт хоппут спортсменнар бары сэрэбиэй түмүгүнэн 500 тыһыынчанан онньохторо бүгүн. 500 тыһыынча. Онон билигин холобура Аар Дархаҥҥа үчүгэйдэппит бөҕөс 500 ылан биһэр түгэнигэр дээлох. Дьоннук. Соргулаах түһүлгэтэ тосхойор. Аны туохха Аар Дархаҥҥа Никита Хабаров, Тимур Николаев уонна ити уолаттарга финаллаабыт Денис Потапов икки үһүөн ыйааһыннарыгар кыайыылаахтарынан таххыбыттар. Ону иккистээн Аар Дарханы ылар түгэннэригэр кинилэр икки билиэти ылар бырааптаналлар. Афанасий Матвеев, Анатолий биир секунда хаалбытыгар ыраастык кыайан манна дьэ олох түһүлгэни сэргэхситтэ. Олох кытаанах киирсии буолбута. Онно то бу үһүс миэстэ атаххыбыт Радомир Григорьевы миэҕэрдэлээн биһиэххэйин Бүлүү уола бэрт сэргэх киирсиилэри көрдөрөн үһүс бочуоттаах миэстэни ылла. Тоҕо 15 киилэҕиттэн эмиэ саха төрүт көрүҥнэрин сэргээн көрөөччүлэр аамай күүппүт киирсиилэрэ буолла. Николай Николаев, Дьулустаан Калачев киирсиилэрэ эмиэ бэрт сытыытык икки өттүттэн тыҥааһыннаахтык ааста. Ньукулай бастаата, Дьулус Калачев иккис. Уонна үһүс миэстэҕэ Александр Алексеев таҕыста Бүлүүттэ. Саха аренаҕа Дьулустаан Калачев Ньукулайы кыайан дэ элбэх киһини соһуттаҕа дьэ. Онно бүгүн эмиэ дьон барыта кэтэспит буолуохтаах. Болҕомто барыта онно ууруллубута. Элбэх киһи аҥааран көрөр дьоннор да хайалара кыайарый диэн ыйытыкка Николай Николаев хоруй биэрдэ. Араас кыайыны иһитиһэн. Нары опрос ыйыппытым. Калачев кыайар дуу, Николай Николаев кыайар дуу диэн хөрүбүппар. 239 голос Калачев кыайар диэбиттэр, 219 голос Николаев кыайар диэбиттэр. Бүгүҥҥү түһүлгэ 95 киилэҕэ бастыҥнара бутаххан тураллар. Николай Николаев, Дьулустан Калачев, Александр Алексеев. Эҕэрдэ буоллун кинилэр чугас дьонноругар, бэйэлэригэр. Оннуттан билигин ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөр бүтүн наҕараадалаан бараммыт аат дархан аатын былдьаһыылар буолуохтара. Ыалдьыппыт Балдан Сажипов. Аат Дархан үс бастыҥнара бу тураллар. Холобура үһүс миэстэ баара буллар Балдан Никитаҕа хабырыттаран баран үһүс миэстэни ылар. Онтон холобура билигин Никита Хабаров, Тимур Васильев тахханнар кыһыл көмүһү Аар Дархан аатын былдьаһыахтара. Да, да. Да, интэриэһинэй киирсии буолара буолуо. Бүгүн Миха олох байанай биэрдэ диэххэ да. Онно билигин аҕыйах мүнүүтэнэ финаллар. Денис Потапов, Гуляев Эльдар киссиэхтэрэ оҕолорго. Отут буолан хаҕалаабыттара дии. Аха. Онтон Хаттуоҥҥа дылы Николаев Тимур, Уппан Хэмэнэп, Антон Васильев Тимур, Хабаров Никита. Буолан киирсиэхтэрэ. Балдан Сыжипов госкомобеспечение турнирыгар эмиэ кыттыыны ылыаҕым диэн эппитэ. Ээ, дьэ. Тэннэ диэн эппит дииллэр. Оттон билигин түгэнинэн туһанан баран интервью ылыам. Оннуктан үлэбин толоруом. Тута эйиэхэ махтал. Кэлэн сылдьыбыккар. Билигин ааттарханнарыттан бары бииргэ көрүөҕүҥ. Да, билигин аҕыйах мүнүүтэнэ саҕаланыа. Кэтэһэн көрөхпүт. Көрөн кэбиһиҥ, Буучугура 115 саһан бэлиэтир төртөн биирис турнир бары чемпионнара, призердара оҕолуун, эр дьоннуун ытыктабыллаах ветеранныын өйдөбүнньүк хааскаҕа. Көрөн кэбиһиҥ уолаттар инники кэккэлэһэн олордубут. Көрөн кэбиһиҥ Буучугурас түөртэн биирис турнирын бары кыайыылаахтара, призердара. Аны ким да ханна да барбат, уолаттар турдубут. Аны бары турдаххытына биир бэттээхэй киһини ыҥырабын. Университет абсолютнай чемпиона Үөһэ Бүлүүттэн Сергей Николаев. Сергей Николаев баһаалыста бу манна остуол иннигэр кэлэргэ көрдөһөбүт. Сергей Николаев Үөһэ Бүлүү университет абсолютнай чемпиона Сергей Николаев кэлэн иһэр бу манна. Кини эһини кытта хапсыста. Бириистээх миэстэ тиксибэтэ. Ол да буоллар, бэттэх хал манна бары көрөллөрүн курдук инники киир Сергей манна. Сергей Николаевка Үөһээ Бүлүү улууһуттан Алмазы Анабара Накыҥҥа үлэлии сылдьары уолаттар эр дьонноруттан ааттарыттан анал бириис туттарыллар Сергей Николаевка көрөн кэбиһиҥ. Хахайрын алмааһынан аатырдар Накыын үлэһиттэрэ Сергей Николаевка анал бириистэрин туттардылар. Сергей Николаев 12 тыһыынча студеннаах университет абсолютнай чемпиона. Дьабары чемпионнар призердар көрө олордохторуна анал бириис Сергей Николаевка туттарылынна. Махтал буолуохтун бары чемпионнар призердар, чемпионнар өссө Эрэбиэт тардарга бэлэмнэниҥ. Дьэрэ саамай тыҥааһыннаах кытаанах хапсыһыыларбыт хааллылар. Барыта республика барыта көрөрүн курдук АКВР-гэ ыытыллыаҕа. Эйдэ гынан дьэ аар дарханаатын былдьаһыы АКВР-гэ буолуоҕа. Аар дарханаатын былдьаһыы. Отут уолтан сиидэлэр таххыбыт уолаттары үүтпэт ыынча оккобай иһини алта мүнүүтэ киисиэхтэрэ. Бал төһө баҕарар. Дьэ доҕоттоор, бу түһүлгэбитин YouTube каналынан Бадба Саха диэҥҥэ Өймөкөөн уолаттара Дыгын Дьээгилэп, Сүргэн Савинов барытын көрдөрө олороллор. Ким халайарый? Түһүлгэни уолаттар хапсыалларын Юрий Дмитриевич Павлов салайар. Түһүлгэ ортотугар Буучугурас бес төгүллээх чемпиона Совет. Дьэ, кэтэһэ түһүн. Оҕолор тахсыахтара алталыы мүнүүтэ диэтилэр. Там канал Көмөлөһөргүт, поддержкалаабыккытын иһин барҕа махтал. Бу икки күнү быһа эһиэхэ төһө кыалларынан баарбытынан-оһохпутунан куораттан кэлэн эһиэхэ бу ардаттыбыт. Дьэ уонна билигин оҕолорго Аар Дархан аатын былдьаһа тахсыахтара. Денис Потапов Денис Потапов, Үөһээ Бүлүү, Гуляев Эльдар, Кэбээйи, Күөх муннуктан. Дьэ уонна алта мүнүүтэни биэрдилэр. Саха многоборьетынан дьарыктанар диэтилэр. Онно многоборье, онно хапсаҕай туоҕун билигин биһи көрө олоробут. Кэтэһэбит. Онтон бириэмэ элбэх, баал төһө баҕар. На Аар Дархан аатын ким ылар эбитий диэн. Дьэ манна олох кытаанах. Трибуна толору бары күүтэн кэтэһэн олороллор. Оннук курдук биһиэхэ билигин 4 киһи прямой эфиры көрө олорор. Потапов илиитэ атаҕа уһуна иккиэн даҕаны олох эрийэ-барыйа таппыт. Денис Потапов Үөһээ Бүлүү Кыһыл муннуктан Эльдар Гуляев Кэбээйи Билигин. Оо, атаҕатталла дьэрэ. Манна билигин көмүскэниэн наада. Посадка. Посадка оҕоруон наада или тэбиэн наада. Дьэ, онно төбөтүн оройуна баран түстэ. Онно Эльдар Гуляев Ардар ханаатын сүктэ. Буучугурас Кытаһынча хүрбөтү чемпиона өйдөөн кэбиһин онно аныгыскыга даҕаны кэнники кэмнэргэ көрүөхпүт. Бу көрөргүт курдук бу туран бу атаҕын олох сөпкө тэбэн иннэ ыксааннар биир өттүгэр тэбэн биһээччилэр Олох грамотно оҥордо. Потапов. Эльдар Гуляев Кэбээйи. Разы тутатына эҕэрдэлээтилэр. Дьэ 20 000 сертификат туттардылар. Эльдар Гуляев Кэбээйи Мастааҕыттан эҕэрдэлээн биэриэххэйин. Дьэ уонна билигин до 75 килограмм киириэхтэрэ. Тимур Николаев. Алталыы мүнүүтэ эмиэ киириэхтэрэ. Браво. Дьэ аҕаланна 6 мүнүүтэ. 8 мүнүүтэ диэтилэр. 8 мүнүүтэ киирсэллэр. Баал төһө баҕар. Дьэ эрэ Тимур Николаев, Уйбаан Сэмэнэп, Кэбээйи Тимур Николаев, Үөһээ Бүлүү. Дьэ эрэ манна биир дойдулаахтара Тимур Николаев ыйааһыннарыгар иккиэн Миэстэлэспиттэрэ Марын киирсибиттэрэ Тимур Николаев Уйбаан Хэмэнэби кыайбыта. Дьанан билигин повтор диэххэ да Сангази Ульзитуевы Хаҥалас хапсаайыгар кыайан биһигини барыбытын үөрдүбүтэ. Дьэ онно билигин 8 мүнүүтэ киирсии саҕаланна. Дьэ, оттон иккиэн бэйэлэрин ыйааһыннарыгар Тимур Николаев бастакы миэстэ буолбута, Урбаан Эмэнэп иккис миэстэ буолла. Бары билин пьедесталга көрдүгүт. Надя билигин баал Тимур Николаевка биэрдилэр. Уже 2 мүнүүтэ ааһа оҕуста. 8 мүнүүтэни быһа билигин киирсиэхтэрэ. Ыта Уйбаан Хэмэнэп абсолюткалары элбэхтэ кыайааччы Тимур да Николаев эмиэ элбэхтэ кыайааччы Сангази Ользитуева Боотурун аата кыайбыта. Оттон Тимур Николаев бу бүтэһик күннэргэ наар атахха элбэхтэ киирэрин көрөр буоллубут. Ааспыкка эмиэ Сангазига киирбитэ. Онно дьэ Тимур Николаев абсолютный чемпион. Дьэ онно бэйэтин дойдулаахтарын, биир дойдулаахтарын үөрдүннэ. Тимур Николаев дьэ Уйбаан Хэмэнэп таҕан биэрэн күүскэ көмүскэнэр буолааччы. Ол эрэн дьэ кини Тимур Николаевка баһыйтара тутта. Оттон Тимур Николаевын тустуу хапсаҕай икки спордун маастара буолар. Дьэ онон Тимур Николаевы бары эҕэрдэлээн биэриэххэ. Тимур Николаев Оо, туох эрэ Там буолааччы. Тимур Николаевка тиритэн итигэр сыста сылдьар Аар Дархан уонна уолга 100 000 сертификаты туттардылар. Дьэ эҕэрдэлээн биэрэххин. Уонна билигин улахан ыйааһыҥҥа Никита Хабаров тахсыаҕа. Ыараххан ыйааһыннаахтар. Аҕыс мүнүүтэ. Оттон эфирбытын түөрт аҥаар тыһыынча киһи бары кэтэһэн көрө олороллор. Ити олох үөрдэр. Оттон бу бары спорду өйүүргүт иһин барҕа махтал. Бу донаткытыгар помощь каналу оҥорор дьоннорго өссө төгүлүн хаста төгүллээн махталбын тиэрдэбин. Итинник гынаҥҥыт иһи биһиэхэ мотивация оҥороҕут. Баал Хабаровка биэрдилэр. Уже биир мүнүүтэ аһа оҕуста. Ок, дэрэ Тамбо Васильевка Васильев бүгүн олох үчүгдүк бэйэтин көрдөрө сылдьар. Дьэрэ, иккиэн ыйааһыннара биир оҕус буолуохтаах. Онтон Никита Хабаров 120 киилэлээх. Онно бүгүҥҥү күрэхтэһии бүтэһик киирсиитэ. Диэххэ Балдан Сыжиповы кыайан онтон элбэх биһиитини барыбытын Үөрдүннэ. Элбэх киһи куттанан, оттон куттанан буолла да долгуйа күүппүппүт. Бурятия бөҕөһө кэлэн кыайан хотон барыа диэн. Но биһиги Никита Хабаровпыт да. кыайан үөрдүннэ диэххэ абсолютнай хайатар даҕаны Саха сиригэр хаалар буолла. Ол иһин бу биһигитин үөрдэр. Никита Хабаровыттан бүтэһик сылларга наар хапсаҕайга барытыгар үксүгэр бастыыр абсолютнай барытын кыайа сылдьар кэнники кэмнэргэ онтон кини биир оо дьэ Никита Хабаров Аар Дархан аатын сүппүтүнэн Момская стена дьэ кыайыыны ситиспитин итии-истин эҕэрдэ Никита Хабаров тутатына пьедесталга. Оттон манан биһиги Никита Хабаровы эҕэрдэлээн биэрэххэйин. Тимур Васильев эмиэ эҕэрдэлиэххэйин. Эмиэ бүгүн үчүгэй хапсыһыылары көрдөрдө. Никита Хабаров Аар Дархан да уонна 100 тыһыынчаны сертификатын туттардыбыт. Блин, абсолютно чемпионнары хаартыскаҕа түһүү буолуоҕа. Хаска түһүү буолла. Никита Хабаров, Николаев Тимур, Эльдар Гуляев бүгүҥҥү Аар Дархан чемпионнара. Тимур Николаев диэн хаһытыллар. Бата. Онтон бу Үөһээ Бүлүүгэ Бучугурас күрэхтэһиитигэр кэлэн бары ыалдьыттаатылар, үчүгэй баҕайытык көрүстүлэр. Бары биһигин кытта бииргэ буолбутугар барҕа махтал уонна билигин лотерея буолар. 500 тыһыынчаны абсолютнай Дьэ, билигин финалистар 500 тыһыынчаны хостуохтара. Кыайбыт дьоннор. Аар Дарханнар эмиэ хостуохтара. Блин, ким 500 тыһыынчаны хостуурун билиэхпит. Блин, аҕыйах мүнүүтэнэн ким бүгүн дьиэтигэр 500 тыһыынчалаах барарый? Дьэ, кыратык кэтэһин. 500 тыһыынча. Оттон манна наар былыр урут-уруккуттан массыына оонньотооччулар, тугу хайааччылар билигин онно дьэ ким 500 тыһыынчаны дьиэтигэр илдьэ барарын билиэхпит. Дьэ ол илдьэ иһэллэр кыратык кэтэһин. Дьэ чемпионнар. Степанов параадын аарыаҕа. Билигин камераны холбуохпут. Ким бүгүҥҥү ким байанайа биэрэрин. Тагены күрэхтэһиибит күннээх күрэхтэһии официальнай чааһа барыта түмүктэннэ. Тагын хаамай күннээх күрэхтэһиибит хаамай супер билиһиннэригитэ ким ыларын айах көтөрүнэн быһаарыахпыт. Тау курдук сирдыытын 11 ыйааһын, бэтэрээннэргэ 5 ыйааһын, эр дьоннорго 6 ыйааһын уонна икки абсолютно кыайыылаах дьоннор, чемпионнар параадка кэлэмҥэ параадтаан киириэхтэрэ. Егор Алексеевич Үөһээ Бүлүү спордун начальнига Блин, Сэрэбий. Чемпионнар, эр дьоннор уонна ветераннар чемпионнар ол истэригэр икки өттөн абсолютно кыайыылаахпыт бааллар. Манна Станислав Павлович Панта, Таатылара парада. Степанов Барыгытар иһиллэрэ боло микрофонунан эппиттэрин. Марын Супербойга Балатын Хабынап кыайбыта Прокопий Петрову умса тардан. Онна Оттон кэлэр нэдиэлэҕэ госкомобеспечение өрөбүл онно понедельник күҥҥэ триумфка буолуоҕа. Барыгытын эмиэ күүтэбит. Наһырдатыахпыт. Бу биһи YouTube каналбытыгар подпискаланын, Telegram каналга эмиэ подпискаланын. Инстаграмҥа эмиэ подпискаланын Борьба Саха Дыгын Дягилев эһигини кытта бииргэ буолабын. Туох баар күрэхтэһиилэри бассаап ситимигэр ссылкалары эмиэ ыытыахпыт. Дьэ Дьэрэ, манан кэлэрэ тутаабыт. Стас. Так, дьэрэ, таһынан билэммин биһэллэр, чөмпүйөннөр. Чөмпүйөннөр хаара лапататаллар. Чөмпүйөн буолбатах олордор, ол иһи турар. Того помощь канала оҥорооччуларга эмиэ барҕа махталбын тиэрдэбин өссө биирдэ хаста төгүллээн бу биһигини мотивируйдуур бу уонна кэлэн эмиэ куораттар. Дэрэ Пантелеймон Үһүс нүөмэр диэтилэр. Ньургун Терентьев тахсар. Алтыс нүөмэр. Аҥырылла Сенков Бескина сүүрбэ бастаабыт Тимур Николаев үөһэбилэр. 12 нүөмэр. 12 нүөмэр Тимур Николаев. 85 киһи чемпиона маастар Афанасий Матвеев Бүлүү. Нера Афанасий Матвеев. Талла. 11 истиэмэ. 11 истиэмэни. Аҕырыллары Бучугурас түөрт чемпиона Николай Николаев 95 Николай Николаев. Ахсыс нүөмэр. Ахсыс нүөмэри. Аҕырыллан бүгүҥҥү күннээххэ үс саханы үөттүбүт Мэхэ Никита Хабаров. 13 нүөмэр. 13 нүөмэр. 13 нүөмэри. Дьэбилигэ хаттыктарый? Ветераннар ытыктабыллаах ветераннар Антон Кирасин спорт маастара Таатта Талыытын Дэрэнтэй Хантаайап Россия чемпиона үрүҥ көмүс призера. Сэттис нүөмэр. Аанын туга акаама дьоллоох импрэһиттэ Дэрэнтэй Хантаайап. Агырыллар Сеткон Кирасин чемпионнабит Үөһэ Бүлүүттэн түрүктээх Сылапчы Дьулуута Айаал Павлов. Айаал Павлов. Таким байанайдаах ол кыайар буоллаады. Кимиха байанайа биэрэр. Төрдүс нүөмэр. Төрдүс нүөмэр Прокоппай. Аҕырыллан турумун кини чемпиона Балатын Саабына икки төгүллээх Атаһынан бэригин ол. Балатын Саабына. Яра. Бүгүҥҥү бүгүн Балатын Саабына. Биэрэлэр нүөмэр. Балатын Саабына Аҕырыллары Өрөспүүбүлүкэ бастаабыт Аҕырыс спорта бочуоттаах маастара Александр Ромин Саха ассоциация сүүрбүт хаалла. Каврияда. Онус нүөмэр. Онус Жарата. Кэбилигин уолаттар. Үһэ бүлүүлэр бэйэлэрин дойдулаахтарыгар ыалдьаллар балыктаахтар истиэнэлэрэ Иккистээн ылла, дьэ Табу иккитэ кыайда, ол иһин иккитэ биэрэллэр. Абсолютная. Абсолютная. Иккис нүөмэр. Иккис нүөмэр. Так, дьэ Бардыбыт. Манна хас үс, алта, тоҕус, 13 кыыс турар. Нера 13 кыыс тураллар хас биирдиилэригэр. Ол иһигэр дьэ 500 тыһыынча биир ырыштыга турдаҕа. Так, дьэ манна бастакы нүөмэр Тохтоо. Аны арыйбаттар диир, бары тэҥҥэлиир. Олохтоохтор даҕыт уонна тураҕыт. Онно Биирдэ аҕыйаҕыт. Аҥараллар маҥнайгы нүөмэрдээх Балатын Саабынап дьаханнык баара кыыстык кэриэҥҥин Музыканы холбуохха гара, дьэрэ. Дьэ Балатыанта холобур ылыҥ, хайдах барар ытыктабыллаах ветеран. Балатыан баран иһэр, баран иһэр. Бастакы бастакы нүөмэр саамай ыарахан буолар. Бу Сибираска кытыгал абсолютнай даабыта быйыл 115 сылга ветерандарга Былыргы чемпионата хасар аллаахха эмиэ тардыбыта уонна аан бастакы нүөмэри тардыбыта. Онно эмиэ дьэ көрөн көрөн баран тардыбыта. Балатын дьэ кыргыттар хырайдарын көрөр. Хаччы килэ хырайдары тутулуга суох. Дьэрэ этиҥ эрэ хаһыс нүөмэргэ барыан нааданы этиҥ эрэ. Аллыбыт. Ыҥырыллар иккис нүөмэр Никита Хабаров. Бүгүҥҥү күҥҥэ үс саханы үөрдүбүт Никита Хабаров кэтэҕин тарбанар. Уол үөрэр да үөрэр. Дьэ кыргыттар Икки чаһыллаах төрүөх 24 саастаах. Оппа, дьэрэ. Алла. Ыҥырыллар үһүс нүөмэрдээх биэһэн сэттэ килэ чемпиона Пантелеймон Николаев үһэ бүлүү. Бузгар историятыгар пион 7 килоҕа Жеребка татыбытар икки төгүл пион 7 килолаах чемпион олбута икки массынаны. Таһынан бердибет Пантелеймоҥҥа. Дьэрэ Пантелеймон талла. Тут тут. Төрдүс нүөмэр Прокопий Петров Хаҥалас Хахая. Эрре. Тарас Хахая. Хада боло барыгата көрөн көрөн турбут. Баран иһэр. Кырраза биир кыз келилди. Сеп кандибит. Бэһис нүөмэр Аял Павлов. Үөдүгэй бочуоттаах Владимира Чурапчы чулуута. Аял Павлов. Бары ол деки баралар dedi. Бу деки мүші бақыр кытта тураллар. Вот. Алтыс Ньургун Терентьев. Дера Ньургун деселер бааллар, ылдын деселер тахарам етібет. Ньургун Терентьев. Барыңатта биир кыһы кыҥаан да кыҥаан турар, дьэ тиийдэ ол. Хахаҕа хаама дьоллоох сыыппара хэттэ, ол иһин сахатылыгар хэттис халлаан хаттыга үөн сэттэ туруйа, хэттэ дьахтар лөтүрүөтэ диэн үөрэтэллэрди. Хэттис диэт нүөмэр Таатта талыыта Тэрэнтэй Халгаайа. Я урукку өттө Тааттапта кэлэниме тардыбыттара Григорий Массаев эгин ол гынан дьэ хомойо иһин кураанах барбытта. Андрусов эмэ кэлэн дьыбыта быһыыта эмиэ кураанах барбытта. Ол дьэ ол харбакты. Ылла. Дьэ сыыстың сыыстың быһылаах, тоҕо бастыгын ылбытыҥ буолар. Аяндан Агырыллар ахсыс нүөмэр төрт төгүллээх чемпион Николай Николаев Бүлүү. Таҕанан биэрэ хайын! Коляҕа дьэ биһи ыаллаһытар улууспут. Вот, дьэрэ. Аҥырылла тохсус нүөмэр Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү. Тимур Николаев ыллын диэччилэр бааллар доо! О, горуобуна барда диннэ. Аҥырыллар Эҥсиэли хочотуттан манна кыргыйга кэлэ сылдьан массыына тардан ылбыт Александр Ромин. Онус нүөмэрин. 11 нүөмэр Бүлүү бүтүрүйбэт мүлчүбэҕэтэ успуорт маастара Афанасий Матвеев. Так, хаһан эрэ хороҕо буолбукка аан бастакы тылыбытыгар Олег Федотов хаамы кытыы турар кыыска тиийбитэ уонна онтон ылан ааспыта. Онтуота Нива массыына булбут этэ. Дьэ бу кыыс олох көтүтэ сылдьаҕа этэ оҕолор. Дьэ икки киһи хаалла. 12 нүөмэр Тимур Николаев иккиһин тардар. Тимур Николаев абсолютный чемпион 12 нүөмэри. Ок, Тимур иккиһин ылла. Ахта тура кыыһылла. Уонна саамай дьоллоох 13 нүөмэрдээх Никита Хабаров бүгүн үс саханы үөһэ билини үйэттэн аҕай биэрдэ. Икки кытыга турар кыргыттар ола умнан ааспыттар уолатта. Дәрі кепсетер кепсетер иин Тимур ола. Дьэ уонна Егор Алексеевич. Да, инниер таххан бердибит уолаттар. Өссө биирдэ успуонсардарбын кэпсиим. 500 тыһыынчаны Үөһэ Бүлүү хапсаҕайга федерациятын салайааччы Уйбаан Дьөгүөрүс Чукулаайап, Буучугурас биир дойдулаахтарын ааттарыттан Бэйик нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Уйбаан Игоревич Яковлев, улуустааҕы социальнай-экономическай сайдыы фондата Василий Васильевич Чернохов туруордулар. Дьэ, эйиэхэ бэриллэр Егор Алексеевич, Биир, хайда хамаандалыыгын? икки, үс, дьарыйдыбыт. Таһынан беттибит музыкабыт ханна баара, дьэрэ долгутабыт. Арыйдыбыт. Хайны китарый. Во-во, дьиэтиҥин тобуктаан олорон арыйааччылар. О, Пантелеймон олох ыксыт Өссө баарда. Хайа тари бакыны. Баара булуну хоту баар дуу диир дуо? Да, итиннэ туох баар буолуохтаах? Туох диний? Поле чудес курдук хаччы дуу, кумааҕы дуу? Спасибо за участие диэн элбэх хоруккашты. Так, хайа тари бакыны. Э, уох диир Коля арыйбат. Хаалбыт миэхэ дии. Хайа бүттүбүт да. Кимиэхэ да уох. О, дьэ накаас. Коляны пока туратыҥ дэ. Дьэ, бары Коляны барабыт. Кинere хаалбыта. Чемпион Николай Николаев Бүлүү дьэккэнэ икки сүүс бэлиэтээбит Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи Пет кэллиэс Акайын сүүрдэй сыллаах чулуу хапсаҕайдьыта. Пантелеймон көрөр да көрөр олох Массыына, э массыына буолта, онно хаччы буолла кити хаалар. Хаччы буолуохтаах кумааҕы дуу? Ate билбэтим туох буттарын, мен олох билбэппин. Тэрийээччилэр бааллар манна дьэ оннан дьарыктана дьоннор. Дьара хайа таһынан беригиде ханна баары хаччыбыт. Тимур Николаев иккистээн көрөн эрэ. Ота киниэл баҕа дэбэрдэтэ хаата. Инна ханнара хаалаабы бу. Таба көрбөккүн буолуну. Элбэх иччен бокумаахыга. Никита ханнара бар быһылаахта. Инен бокпагайды хаата. Дьэ ото тобуктуу түстүлэр олох. Дээрэ манна хаанар эмэ увар Тимофеев эмиэ иккити түбэспитэ уонна толо дьэ бүтэһигэр Дарья манын кураана хаалбыттааҕа да. Хайа хайдаа Саша? Уохта. Дьэ бу мантыбыт репетиция үһү. Уохта. Эс хайдах буҕааны. Араа укпатахтар була. Умнаҥ ааччытын хайаабыттар. Тэрийээччилэр. Ханна баары тэрийээччилэр? Такима деп петтир болла була ол. Я бу үчүгэй баҕайы ыһытара туох эрэ бу. Ити быыһа. Дьара хайа. О хайаан да ханнара бар оҕолор. 500 тыһыынча таханнара саһаатар доо. Сертификаппын аҕалыгар ити хиддер буолар ааманны. Оттай дине туох хурук бар болуктаагайды. Это билбэтим оттон билбэтим билбэтим бил Сертификата бар. Сертификата быһыдьа. Дьара көрүн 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 үчүгдик то. Ода наһаа сэмэй баҕайы онно көбүкэ тоҕотто билимээн оттон дьэ сүүрэ көтө сылдьар дигитте олох. Тугу баҕара хайа тардыах курдуга дигитте. Э хайдах уох буолуой баар буолуо дуо? Арыйыҥ арыйыҥ доҕор. Дьэбэтэр мин көрдөөн баран мин булан ылабын дуо? Миэхэ кэлэр Баар баар ити иһигэр ханнара. Өссө сүрдүгэр иҥити барытын ханна туох кэлэрин. Никита Хабаров көрдөрөрө. Ханна бары туох хоруктааҕый көрдөрүҥ эрэ. Телевизорга устуҥ эрэ буолар. Телевизорга көрдөрөр хаччыта быһыдьар. Дьэ, Никита Хабаров 500 тыһыынчаны ылла, дьэрэ 500 тыһыынчаны. Дьэ, байанай олох бүгүн Никита Хабаров олох күндүлээтэ 500 тыһыынчаны ылла, абсолютная кыайда. Дьэ, онно 600 тыһыынча, 100 тыһыынча абсолютная ылла. Онно бу 500 тыһыынча Детивар. Ким бааттаах, ким байанайдаах. 13 чемпионтан да кини биир хаһан хаһан да кыайан Эҕэрдэлээн биэриэххэ Никита Хабарова өссө төгүл. Да молодец. Оттон биһигитин кытта бииргэ буолбут дьоннорго барыгытыгар барҕа махтал. Биһиэхэ YouTube каналбытыгар подпискаланын. Онно табу донат канал помощка оҕорбут дьоннорго барҕа махтал. Телеграм каналбытыгар эмиэ подпискаланын, Инстаграм каналгытыгар эһигини кытта бииргэ буолла Дыгын Дягилев уонна Сүргэн Саабынап Борьба Саха каналга көрсүөххэ дылы аныгыс күрэхтэһиилэргэ оттон табыллар буоллаҕына апрельга Сунтаарга барыахпыт.